Seia ma'alalala pia no suafa ole e ole mana ole atua le tamama le alofa apea le amanga seia ma'alalala pia no suafa ole e ole mana ole atua le tamama le alofa apea le amanga Osana Hosanna, Hosanna, Alleluia, Tasobi Alesua. Hosanna, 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 Alleluia, Fa'amanatu Yesu. Nga faamanu atu ia Yehova o mea umalava Woi totonu ia te au ia faamanu ilona suafa Lo uanga nga faamanu atu ia Yehova o mea umalava Woi totonu ia te au ia faamanu ilona suafa Osana Hosanna, Hosanna, Alleluia, Tasobi Alesua. Hosanna, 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 Alleluia, Amanu, Atu ia Yehova. O mea umalava Woi totonu ia te au ia faamanu ilona suafa Osana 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 Alleluia Tasobi Alesua Osana Osana Hosanna, Alleluia, Fa'amanatu Yesu. Alleluia, Fa'amanatu Yesu. Alleluia, Fa'amanatu Yesu. Samoa,
o te whatala whatu le tunu le tai au fōu ma lor wholau manuia si whonga lau mua la matalia na tautua na yaso. Aso tofi le nei la so whaal masi no me tausanga i lua whi lua sifuru tolu. O le tatou sanu ngalo tu ola te ia le sunga whawhingainga Reverend Anateria Sau mai le kalesia na Sareta Samoa i wainui mata. Si mai al whawhonga. Mua lava o na tātou whaafitai whaatasi le lofa ma le anga lei o le atua. O na umawhai fo ina maua le awanoa tātou te toi mafuta ai fo ile nei tae ao. Ia whaamalo fo ile wholau manuia langi matafi. Le lofa ma le anga lei o le tātou matai o le langi. Ia le tātou tapua inga whai whaatasi fo ile nei. Saunia ma tāpena i o tātou loto ma nganga. Ia o whenga iei tātou i whi au mangaru wenga o le nei fo i aso fōu. Ua whaapopo mai aso le tātou wola. I le swafo le tamā le alo, ma le nganga pa ia. A mataina aire nei tāpua inga. O lo soifua Iova, ia whaaftaia fo i lo papa. Ma ia vi ia le atua o lo whao le tanga. Lo mātou tamā le langi, mātou te langona whaatasi le nganga o le whaaftai, e tu nātu i o luma, ia whai matau langa le atua, ono lo fa maoni ma lo wanga le lei ai me se lo lo fa si ese mo matou lau pa nau o matou mau ai le aso fo fa popo ya sol matou ola matou te vala uria fa pitoa le tua lau fa unha mana e wale la fio mai lo nganga pa ia e fa pa ia ya te matou uma te tala le matou fa longo ai le ngata le ie te tala o matou loto le ie se pa i mai ai la upu e fa loto tele nai matou talo le yo fo ya tu lo vi inga le tama nei se yo le faavavau lava amene le vi inga le tua le tātou tusi whaitau, o mai le tusi e lua pe telu, lona mtau pe tolu, tau pe sifuru whae whaangata mai sifuru walu. Lua le pe telu, lona mtau pe tolu, lona whai pe sifuru whae whaangata mai sifuru walu. Whaafonga mai e a fionga le tātou wali. O le nei le au pe le, o outou whaatari ia mea, o lea ia o tau fina finau ai lava.
ina ia maua o tau e ia mai le manuia ua le po nā ma le lē mata'u le againa ia o tou manatu o le ona sa'i o le tatou ali'i o le orataga lea pei ona tusi atu ia ia te outou o paulo lo tatou uso pele e tusa ma le poto ua fo'aina atu iā te ia pei ona tusi umalava o lo'o talatalaina ai nei mea o iai fo'i nisi upu fa'amatalagata ua fa'auina eseina e tagata e le'i a'o auina ma ua lē fa'atumauina pei o iai pei o isi tusi fo'i e o'o i le o tatou lava malaia o lenei le au pelē e outou fa'aitete iā te outou ua ua moa'i loa e outou me ita'itai seina outou i le sesē o le i le sesē o e fa'alē taupulea tou te pā'ū atu ai i le mea sa outou tumau ai aia tutupu outou i le alofa tunoa ma le poto o lo tatou ali'i o lo tatou fa'aola lea o Iesu Keriso ia iā te ia le vi'inga i ona po nei ma ia o'o i le faavavau lava amene amalia mai le atua mo le faitauina o nasioga paia mo i tatou i le nei taeao ae o se autū o te manatu e fa'alautele atili ai le tatou mataupu soifua mo lona toe afio mai soifua mo lona toe afio mai leave for his return atonu o se tasi leo mea sa fa'apea ona fa'ailoa manino ma va'aia i le aso sa fa'apea ona poto ai Iesu ma lona auso e ona tatou maua le tusi agaluega ma le molimau mai fo'i o le aufai evangalia i toe taimi mulimuli ina ua toe tu Iesu ma mafuta ai ma lona auso pa mai ona aveina a'e leo Iesu i le lagi ao tutū ai latou ma latou vavai atu ma matamata atu i le aveina a'e o Iesu i le lagi ae fa'apua se'ia loa ona fa'ali mai o agelu e to'alua ia ma fa'apea mai iā tei latou e fa'apei ona tou va'aia e va'aia o tatou mata loutou matamata a'e le aveina a'e o Iesu e fa'apena fo'i lona toe fio mai o lona uiga e va'aia e mata o le tagata ma o inā ua molimau fa'amaoni ma fa'ailoa manino ai e iai le toe fio mai ma e leo se mataupu e faigofie lenei fo'i mataupu e mataupu e lavelave ma e o'o mai le so o lo'o fetotoa'i ai lagona ma manatu fo'i o tele o talitonuga ese ia lea o tatou loa ma le mautinoa lava e iai lona toe fio mai lea ua fa'ali manino e agelu fa'ailoa atu e le auso'o le gata i leo i latou sai ai e iai lona toe fio mai e fio mai o ia e va'aia uma e tagata ma e o le ala fo'i leo le talaina a Iesu i lona auso'o a tou tatalo i o tou tatalo ina ia fa'apeona o'o mai le mālō ua o'o mai a le taimi nei e le'i fa'atuina lona mālō e pei ona valo ia mai fo'i tonu o le afioga paia a le atua ma o le taimi la lea le toe fio mai leo Iesu o lea la fa'atuina ai lona mālō i le lalolagi nei ma nā fo'i o la nofo tupu ai o ia ma ifo i ai tagata ma avea ai o ia ma tupu ma li'i o li'i au te manatu o se mataupu tāua tele ma o i fo'i o lo tui mata'i e lau kerisiano talitonu e lei ase isi mea o lo tātou whānaunau ma tātou mo'o iai ia o le asio mai leo Iesu e pei ona tātou iai ma sani as tātou pesia o tātou e kālesia e whakasā e toe fio mai Iesu e toe fio mai Iesu iao tātou te pese ai ma se pese e whaamanatu ai pēi a te tātou le tā ua o le toe fio mai o Iesu mo i tātou au o whetalai fo i manino Iesu
e le iloa e se tangata le taimi ma le tuaso. Lona winga e mawhai o na fio mai e su le tae ao, po le awa uli, po le afiafi. Lo winga o le taimi e le manatu natu, le tangata o le taimi ua, po ringa mai ua wha sama noa le manatu ma langona o le tangata. E wape nā le taimi le a fio mai a Yesu, wape i ona po noa, e wape nā fo i le tautala le tuspa ia. Ta le aia se manatu sa fai lava le tuna naunga ma fia fianga e peo na iai le lalolangi. Ma iai fai longa o umona te talai manino Yesu e loa ai. E loa ai le taimi lea. Ai le va pea la lo inga le va pea tupu fa po se i lava. Ma fai ona tupu fa po se i lava. Le afio mai o Yesu lea e peo na ta ua. Le la voi leo le ta ua yo le ta pena o le takata. Ma le upu ta ua le nae. So se keri siano o lo whapea o na iai le lalolangi nei. O le upu tā ua le nā mo lo o langa. Whatalitali. Ina ia e tā pena ma ia mautinoa. O na ele i loa le teimi e fio ma iai Yesu. Ai o tātou whaita wina le tusi le to e whamanatu ma iai e pētelu i a te tātou langa i ele teimi e wa e whatau emu e tangata e le to e fio mai o Yesu. O mai e whatau emu tangata o whea fo i le to e fio mai. Yo fea foi mea sa fa pe ona fai lo mai le to e fio mai o Yesu. Fa pe na la ngona o tangata. Ma o ina o le ta pena na o tangata ma le mana tuna. E ono ve ma me fa pe ona so mbuli ai lo wola tau ma fai ma lo wola tu mau i le tua. Ai lo ta u fa po spu ma le fa le ta u o le ola fina final. Au tato fa talitali i lona to e fio mai. E tā ua tele le ola fina final. Le alo fai mai o le nei lau pele i o tau whātaritari lea mea. O lea i o tau fina final wai lava. O aia mea. E on tātou whaai fai upo o lo i runga atu o lo fai mai e whātaritari tātou i le langi fau ma le lalo langi fau. No inga e tātou te whātaritari i le afi o mai o Yesu e whātaunuina. Lona mā lo whātaunuina folanga e peona iai. Ai tā ua i tangata lo na ola fina finau, ma ola whātalitali. E pei ana tau whai atu, e ngai le teimi e le tā pena ali tangata. Pāpea o lea lava o lo lelei, ma solo lelei. E la ale me toi popole ai o lo manuia, o lo maua tau mafa, o lo maua tupe i lea aso, ma lea aso, o lea lava e tāngo lima. Ia mai amata fo i ona le toi fia mafuta ali tangata, ma sa ili pea lo na nganga i le tua, ma tu maua i nā. Ai o tā ua o le ola fina finau. O ina e te sa ili ai pea ma e tau ma fai pea. Langa fai mai ina ia aua nei po nā i tātou pe ma tau leanga ina. O le tā ua le nā o le ola fina finau. Me ia tātou tau ma fai ai pea. Ia whamamā i tātou. Ia avea i tātou ma tangata e le ma tau leanga ina. Ma ia le lei ato toa. Pe ana tau fai atu fo iniso teini. E leo se tā le lei tāte oa i lumo o le atua. Ma ele whapea la ele tā ua, ele tātou wola tau mawhai. Ma ola fina finau ina ia tau mawhai, ia le lei tā ua. Tau mawhai e tāte ui, ma ususta i a fionga le atua. Wha mamai o tā ua o langa. Tanga le upuna ia i nā o le lepo nā. Ia whai tau whapere tānia o le file mu. Lo winga o teimi nei tātou te iai, po nisi nei o teimi e a fio ma iai e suma. Nisi nei o whailongo. Le iai fo se file mu. Ale mo fauna file mula ngona ma manatu o tangata. A tātou mai tauina le tele o FAAMANATU le ngata i lea. E pei foi ona iai tau ona tutupu nei. I o lea ua tuli matai uma e la au kerisiano. Tātou wa ai mafuie le ngata i lea o le tau ngata o le soifuanga. E iai ala utalitonunga e o le a whaasolo pea o na whainga tātei milo tātou iai. Ai tā ua ai lo tātou wola fine finau. Aua nei lusi le tātou wa ai le toe fio mai lea. E peo na iai le tātou autu soifua molona toe fio mai. Soifua la whapei. Soifua e awala i lo wola fine finau. Ma lo wola whaatalitali. Ina ia aua nei po nai tā ua. Pe matau langa ina i se mea. No inga tā ua tele nei ngā ruenga man nei tā whai iau tausi. Ina ia whapea o na whaola ola i pea. Lo tātou tō mana tunga. I lona toe fio mai. Ne ingalo ia te tātou.
me moni ai longa ia sesi o mafau i telo taimi le toe fio mai o Yesu a o tatalo lea ia o mai lo malo tae ao le o uli ma le afiafi ia o mai le malo lea ia fio mai a Yesu a fio mai a langa o mana o mie tangata le lalo langi nei ele loa ia te oe po le aso ulangona nei lalo langi o lo tato iai ele fai ngofie o tato wola le tausio o tato ainga o le tupo pala be lava ele aso ma le aso e ta ua i pea lo tato wola fina finau diligent to show e ta ua lo tato wha moe ina ia vea i tato matangata ele matau le angaina i luma o le atua le ngata i lea ia tato wha i tete ia o onga se lo ia tato manatua pea na iai fai upu na e sfurma le lima e whangata mai sfurma le fitu fa mai ia o tau manatu o le ono sai o le tato wali o le tanga lea whapei o na tusi atu ai ia te o tau paulo lo o tau usu pele tusa male poto ua fo ina atu e le atua o le neile au pele i o tau whaai tete ia te o tau ua moa i loa o tau nei tai ina se ina o tau ile se o e whaale tau pulea tau te pā ua tuai mea sa o tau tu mawai o lo winga e tā ua tele lo tātou mata ala le o tātou whaai tete tātou manatu nato le ua mai e petelu ia te i tātou le whaatai ta inga ele te iti ngā Yesu ele i whai ngofie lo na ono sai ile tāpena ina o le wha o le tanga mo i tātou ki la lava o na whaingatā ma mafatia i sa wanga ma pua ngā al fasili ai sa lava ua ono sai ai pea o ia langa e tā ua le wha o le tanga lea e tā ua le tala le lei lea Yesu ke miso lea ua mai mo i tātou lea la fo ile e tā ua ai lo tātou wha i tete langa e tele lava perfecta se ua iai nei le lalolangi pa mai e o mai la tau i lo ingoa o winga e o mai e whao ngā mai fo i le swafa o Yesu ke miso tātou mai tauina le telo tangata wa lei loa lea mau tangata ma ua fōlinga mai ua muli ai le to'atele ma e lo se mea leanga pe a whai e moni le anganga ma le whamaoni le iai nei e fo isi tali tonunga na o le tupe lava na o le tupe o lo wala au mai ai tangata a ua le aise ta ua o le tapu e o le olanga wha le anganga o le tangata ma ua latou wha ta ua e fōlinga mai ai o le tā ua ia te ilatou o le tupe ma mea uma wha pena e ta pena ai le tino le nei ale au soe e le ise tā ua o nā mea e tā ua le ta pena o tātou o langa ta pena o tātou loto i whale anganga nei wha se ina ai tātou langa o nisi nei o wha i longa i peona iai pa mai e whai mai nisi o la i la ke riso o le i nei ke riso a oe ia e tu mau le mea ua au ina i oe nei wha se ina oe langa o le mea nā la tupu yaso nei o la e ono le pā u ese nisi e te ngata e tō tele e ono solo muri ese nisi ma le whātua ma le whaoletanga ma le talitonunga ai e tu mau lo talitonunga o Yesu ke riso lo wali i lo whaola ina i e whapeona e mausali ai mai talitonu wa nā o ia lava mai pau lea lo tātou au wala tātou te sao whangā tuai i le ola e FAAVAVAU mai pau fo i leo le tātou au wala e mawhai ai ona tātou iai le toe fio mai lea e pe ona mori mau mai ai le a fionga pa ia le atua ma le mea lona tolu discipline to grow pa upa sfuru ma le vali pa mai a ia tutupu o tou le alofa tu noa ma le poto o lo tātou alii lo tātou whaola lea o Yesu Keriso ia te ia le vi ina i ona po nei mai o le FAAVAVAU lava amene ta ua tele lo tātou ola ina ma ia whapeo na tātou tutupu i le alofa tu noa le atua malona poto ia tātou wata mamai tātou malama le alofa tu noa leo le atua o lo whaifua mai ai a te tātou mea ai le aso e umale na alofa tu noa ai ia tātou tutupu ai pea ma ia te tātou le poto ia inisio mea nei lalolangi ua fōringa mai e moni ma wha maoni le tātou vaai ai ia tātou mātala tātou whaai tete
nei avea na mea tātou te fia iai ma whātōsina ai tātou. E ma mea tos e whāpeo na solo muli ai tātou. Wa tēle lava mea I lungo o penga ta whai langi, wa lei loa lea mau mea, ma lea mau mea. Na e ma whai e nā mea o na ave se ina ai lau wha moe moe, ma lau tale tonunga, ma le tau lai o lau wa ai a ke wiso, ma lona to e fio mai. A e tā ua ai lo tātou poto, e tā ua ai lo tātou loa, ma ia whai peo na tātou whai tete, I mea o lo tātou whaia I le aso. Nei mea ane o e fia ai, ma alu ai lo tātou taimi. Ai avea ma mea te toe solo muri ai, ma e pa u e se ai, ma le whaalo tanga, ma le tā ua o le tātou wawa I atu, I lona to e fio mai. Le au soe, te rei lopo la se meo e whātari ai, a o au ia, o lo whātari le mālo le atua. Tātou fio ese ma le nei lalolangi o mawhatianga, le lalolangi o le la vā usu, le la vā whai ngā ruenga, I le whai ngofie, o lo iai le loi mata malingi, o le toto masa, o whaafita auri le aso ma le aso, e o mai ati oe le fia, a tātou tuli matai le toe fio mai, a tātou soifua ai, ma ola ai, I lona toe fio mai, o le a wha malo sia foi oe, e pei o se mea o lo tau lai ai lau va ai, le aso ma le aso, a wā tātou te lei loa le teimea fio mai ai le atua, I o tātou te talo, I a fo I atu pea lo vi inga, le TAMA, le alo, ma le nganga pa ia. Whaatai, to e FAAMANATU fo I lo toe fio mai, a lava ne ngalo le tau longo pea le atua o lau upu, wa mātou te lei loa le teimi le ie, wa mātou iai lava I so steimi le me ane, wa le manatu natu le tangata, ia le teimi na e te fio mai iai le atua, whaatai lo toe FAAMANATU mai, ia le teimi o lo mātou tuli matai pea, ia whaaloto tele ina I mātou, maua I mātou le ono sa, maua I mātou le ia le tau mawhai, a ia māta ala I teimi wa mātou iai, alo le ia ne yaso, mamori atuale a nganga whaatai, I lau pule whasoa I le ola, le malosi, I le ngata I lea, lau wha malolonga, I le tino, a le mawhau ma le nganga, au me alofa wha le nganga o le foa I mai, I le aso ma le aso le atua, au wala le ia, I le wanganga pa ia, a peona fiso soani, a le mana fo I o lo toto le atua, lo wha ma ngalo ia mātou wangasala, ai maise ua fionga pa ia le atua, tausi ai pea lo mātou wola whātua, e au wala I whālongo longo pea ma whaia lo whina ngalo I lau langi nei. Whātai mea malava ua e tāpena, ngālu lue whātasi ia mea mo e alo lo whātu I ato oe, tuina atu le nei aso, ma fuafuanga whai, e lava se meo iai lau whanau le atua, e si la fia mea e leo pongi sao fufonga. Apa mai o awalofa, tausi ai lo mātou wola, vai. Whamamalu o awalofa I lunga ia Samoa, ma iona tai se yo lava se wau pito I titi, mana tua foi la wau whai ngā ruenga stof, ma wai mātou le malosi pēa le ia whale nganga, mātou te fitu la iai le atua, e fola pēa lau tala le lei, o whea lava me mawai le avanoa, o le te talo le ia maia le malosi a te I mātou, anga le lei le atua tu asina I te tono o fale mai o fale foi o lo tausi ai, tangata mātutua, anga le atu mo I lantou le ia, o io wha noa, o I le atua mawhatia I mawhatianga o le mawhau, ma la au le mana o lo suafa Jesu Keriso, wha sao loto ai le ia, le aise mea le mawhaia le mana o lo sa taulo le ia, ai a tali tonu mwhatua tua le tangata le atua, siri le malosi o le lo tonu I ate I mātou, na I leo lo whea lua lua I le lalolangi. A manuia o I se au mga ruenga tau a mata si uponga le lau mua, le li pule ma le au whai ngā ruenga, wa I ai le malosi, I e whapeo na whatuputele nei au aunanga, a wā le fola ina o lau tala le lei, a maise le manuia lau tele na I o mātou tangata. A manuia ne mātou whanau le ala usu le atua I a o onga, tono whale a onga I lungo a wala so se mea le atua I ai lātou marutia mapu, ma iai o ao lofa e tausi ai lātou, mātou talo le ia whamangalo mai so mātou le atoa, ma so mātou whale tonu, whaia lau māsani, o le lofa whai fua lea, le whapeona whai mai se mea ua le tā ua le nei te talo, ai aua nei ate I mātou le ia se mana onga ua so ona o le vale atuai lau whanau. Tu mau mai, lo manuia, tu mau mai lo lava lo fatu noa, a le mafutanga whai pēa ma lo lava nganga pa ia, nei se o le FAAVAVAU lava, a mene
Mameni. O le nā ua whaafonga le tunu uru tātou sauniga lotu o le tāu nei na taita ia lea e le sunga i le whawhengainga Reverend Anetewea Sau mai le kāleisia na saweta i Wainui Mata mo le 12 whaftai tele lava. Ma lo tā pena mo le tātou sauniga lotu i angale rei atu le tua le sunga mo le whalitua no whaalo le ngate leo le kāleisia me luia tele whiau ngā renga o le awhenga iai. Wa lua su fitu minute o te ene le fitu ia awhar fitu o le tātou polokalame le ata o le tai hao. Samoa, is anti-TALA here. Instead of Fifi Falo, ile ata ole tayao. Laugh of the morning. Ama te mele apple feet to the vaaiga, su fongalo mua, ata ole tayao.
Ia tato polokalame le ata o le tae au, ne vo tato te whilo i ne yaso le lofa malanga leo le tua. Ia o te whatalofa atu el pa ia mani mamalu le tato. Tunu o maa lor fola umanuia, le o toi lusu fitu minute o le tae lea. Ia o le hiva, o le valu tato te fau. Ia le fu tae au fau tato whilo i o whalofa atu ai ma whamaloa toi le tunu o. Whia lava e mafuta mai ai. Ia o la fo ili awala o lo e mau mai fasa launga i le tato Facebook or YouTube or tato frequency. Ia follow fatu polokalame FAAMANATU atu ni tae fo. Afido ia tu sunga fa finga inga mafaletua na te leo tupu mai o le tunu o lo tato au fa fonga le malo so le tunu. Ma dia fo tape na ngal fa na ia onga o le yaso. So se vaaiga fo lo langi mo mel tu alu fatu polokalame. Ia le stofi le tato dia o le tautua mata si fonga le mo talo fa lava.
se me whafonga le tala o le tau mo le tai au pe on whaalia lo fiso le vai tau. O le aso le nei e timu, le aso le nei o le aso a tai au, e ina i timu e vai le mato le laini si o taimi whapea fo i le aso tau nai. O le aso sama le aso ngafua e langi le lei tau Wellington e. O le aso lua ma le aso lulu o le aso fau le valo ia, wha malu malu e fo ina i timu. O le maurano le fua le malu lu e aso le lei sumare ono, e a mawhanwhana si fulu walu o la ngona lava le mawhanwhana e tātou. Whapea mail official vai tau, e ngoto ifo le lai le so lufu fitu minute te e lima i le fiafia nā nei. Tala o le tai Wellington ia sua le tai le te au le tolu nei le vaveau, ia o na pele o le tai lata i le afo le iwa, tai o nei, ia o na toe sua leo le tai i le toe se fulu tasi minute i le whai le fiafi, toe pele o le tai nā nei le se fulu. O polilua, ia na pele tai nei i le te o le tolu le vaveau, sua le tai te o le iwa le tai o nei, toi pele tai le lata i le afo le tolu i le awa uli, toi sua leo le tai nā nei le toi luasu tasi minute i le se fulu, ia o le vaingana le tūlanga le tau, masi o le tala o le tai.
O le ula tupe tasi tala New Zealand mo tupe fiti e tala 5 tala 35 sene e o le tupe Australia iva tasi sene o le tupe Samoa le so tasi tala New Zealand mo le tupe Samoa e tala 12 sene o le tupe Amerika e ono tasi sene e mo le tupe Australia e iva tasi sene pe o le whaero atu. Tasi tala New Zealand mo le pa angatonga tasi tesi ma le tolu lima pa angatonga i le so. Tala Samoa le tala ono sfulu sene i le aso nei. Ya ma lo foi le lofa le ulaf tupe. Ya la tatu se e mai na vano whaamarianga wa soifua. Moluia tele lo wa soifua pa whapeonelo wa sfanau lo tu mo pere tatu emaili na mo wa sfanau. Aso whanau at samocapitalradio.co.nz o neile aso wha o le masina o me. Ia maluia tele lo wa soifua. Ia o le tusi whaitau lea mo o e le aso. Lo maua le tusi e Filipi mo muafa upes furtasi. Ia tutumu o tau i fua o le amiotonu mai a Yesu Kiriso. Ia vi ia ai mawhaane ele ina ili atua. Ia tutumu o tau i fua o le amiotonu mai a Yesu Kiriso. Ina ia vi ia mawhaane ele ina ili atua. Ia e maua le vi inga o le atua le yaso. Pe a fua mai tātou i fua o le amiotonu o pe ona. Whalia le tusi e Filipi. Tusi e Paulo e Filipi mo mua. Aolo na whai upes furtasi. Ia. Maua le vi inga o le atua le yaso i lauso i fua. Pese le nei mo oe. Happy birthday to you all, dear Manuia. No wasafana unene wa e auni. Atato fa afetai, ole atu alava ia via. There to I fa'afetai lo alofa winga kwa e foa i mai ai nei a soatele. Alofa angalo ai ngalo a sosoifu. Ai au ngalo mola no ai na ai mai sele atua. So to e Akiepikopo Ola fia nato Wale ngata Ilo ua sofana Lene ua unia mai Faamanuia me atua ilo ua sofana nisi societe le alofa anga mo ole ele umayo ai na pele there to
ai whaafetai o alofa winga se wa e foa i mai ai nei a sote alofa ngalo ai ngalo atu soi fu ai au ngalo bola lu ai ngai mai se le tua Fatala fatula tunu si mayel fa fonga va vai foi le tala fa so pito lo lang le yaso tantu yai ile aso fa me le solto sanga tasi fitu tasi lima ole tangata falani ele ono mia lo swafa o ia le na fa la ulo ina to nga fa malu vole fa moe ele utato lo fa na u fa malu se longa la vetimu pe la foi fa to a te e fa malu ya fa malu fa moe ole sol tangata fauina ya ni me fofo no le falani ya o ia na fala ulo tau sanga tasi fitu tasi lima o le sol tau sanga tasi iva o fa na mata ile fausia ina ya o le vaanga le ui iva ai tono no le Panama na fausia le malo Amerika ta o le Panama Canal le sol tau sanga tasi iva tasi o na faavai ai ia le fuava o le sami po le Royal Canadian Navy ia po le malo si anga o le fitafita o le sami le malo o kanata. O le aso nei le tausanga e tasi iwa luono o le solo te e tele lava na whaia i tutonu o le malo Petania na mata i le aso tolu o le masina leo me e o le aso sifuru lua me e pe ufa mawina i le aso fao me ia na tusana fao fao mai le aso tolu ala aso fao loa ia na alu lo le solo te e tangata. Ia ele imanuia le tamufai nei tangata ia ngā lulue i maina eli kuale ma eli ai ia o loa i lalo le palapala. E fesoasoani atu le malo ia i latou. Ia pea ma le tasi ma le 2 miliona tangata ngā lulue i maina eli ai le o loa mai le palapala. Nā whaina latou ngā luenga i le so ia po le vaitau le na mafua ina alu ai le solo te tele lea. Na tauina o le tasi iwa luono General Strike in the United Kingdom. O le solta usanga e tasi iwa whalua na whaieli taua Amerika ma Japani tono le Pasifika nuulea o Solomona. E ta o le Battle of the Coral Sea. Ina ua tawhanatu e le vatau Amerika ia na mea tau ia Japani. Ia ai o le aso i lumatu na tura wile ele faamalosi e fita Japani tono le nuule o Tulangi Island i le motu o Solomona. Ia ono i le asone nei le aso wha ia fitau ia i loa malone i lua i le utato i loa le taunuunga ia na matua to ila le popo lava ia Japani le tau ono na lua ma la fua ia na upenga o le taua. O le sol tausanga e tasi iwa 5 ma le iwa na ulua i whai ia le tufanga whailonga le ta o le Grammy Awards whapitoa lava le malo Amerika i e manatua ma amana ia ila tau e fatuina me ne o pese tangata pe pese vai ina i vaenga ese e to inga pese ese o le so i tau sanga tasi iwa 5 iwa na ulua i whai ai lea tufanga whailonga. O le aso nei tau sanga tasi iwa fitu iwa na filifili ai mo le taimi mua se tamaitai ia vea ma palemia o le malo Peletania o lona suafa o Margaret Thatcher. Ia o le sola na tusia le tala whaasolopito o ia le taitai le Conservative Party o avea fo o ia ma palemia. Na ia launga ina i upu nei lana launga mua lava na ia si ia mai le fuai tau o le tangata suafa ia Saint Francis of Assisi. Where there is discord, may we bring harmony. Where there is error, may we bring truth. Where there is doubt, may we bring faith. Where there is despair, may we bring hope. Lana launga mua na ia whaongaina i upuna i le sorta usanga e tasi iwa fitus fulmleiva. O le sorta usanga e tasi iwa wha na sainia i le malienga le vao Israel Palestina i le vā
Ia o le taitai o Palestina o Yasser Arafat, whapea fo'i, ma le tangata lea o le palemia o Israelu o Yitzhak Rabin. Ia o le winga o lea saini ngā whiangainga ina ia nofu le lei eitu e lua le vaaiga o Custer Street, whapea fo'i ma Jericho. O le sol tausanga e lua afe, o le imeli na whipāsia i solo i kompyuta lalangi ta ua o le I love you, na matua whaaleanga ina i le tele o kompyuta si lalangi. Pea ma le 2 piliona tāla le tau o mena whaaleanga ina i lalangi. Ono le virus nei o le tau le I love you, na sau le taimi na i le asufao me tausanga i luafe. Tausanga fo i luafe, na whiwhiri ai mo le taimi mua se pule nuu o le nuu leo lona tona, o lona suafa o Ken Livingston, o ia le urua i pule nuu o lona tona. Toi maua tātou tala le taimi masani whaftai lava. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Se fule manu a o e tele i ai
O te whiawhia whataal whantu e se isi whaopoponga le neo tātu telefou mei Samoa se mai ele whaafonga. E le ngalo i le whaanapopitonga le whuimu o Samoa, le aso whaamanatu le nea laulangi whaamanatu i nai, le tāua o le ngāruenga whaafuimu, e le lawe ina leo na soi fō tangata lau tele, pe antula i mai se malaia po se awhi whaatama ia e se whale, on ta vale mai whaalawe lawe te tupulunga la tele, e mai se whaalawe swinga o ngonga le tau. Na poto mtanga luenga lua leo leo fantasi e maleu fuimo, e whaata ua le nei aso mo i lantou, e awea i le whaamamafa i le saonga le mo, lawea ina o le soifua o tangata lau tele, e mai se o le tautua o foinatu, e amana tua pea, e le whaamalu si awal te fono, al whaalapo tonga le tine mua Samoa. Whakatau kongu e ni whaamanu moi. Ia o le ngaruenga whaafui mu. O le ngaruenga e le se occupation fau. A kongu a maka mea whenenga kuai o le whenenga fau mo le kako kaimi o le lawe whai. Ma le kaimi o mu ia so whama makamora ia kongu a ini whangaka fui mu le ngā kaimi. Ia a kongo le kai mo susuga ai e sa masongi le whakoanga i ngā e awhisi a kongo fo e ngai ni fui mu ma aku whai se ngā luenga lofa i le whakoanga ngā whakia ngā vai kau. O le ngai occupation whai asina lewa kere. A ofo ia le kai miwa le uminga kea le alas wha ngau ma kako whaola. O le fo inga i leo tai ngā au mai loma. Whai le ngā luenga. Whapikoa o le ngaruenga whakuimu. O le nginga luenga, e le mo o mia ngi ka ngaka whewe wawale i whaiara ngā luenga ni. E mga o mia ngi ka ngaka e kukoa, e mawhainga e olo, o ngā e le whai mo whia ngā luenga. O kelengi soi fua mai mau, mai whainga kā kele le ngā luenga, e kāronga ngā kura. O le a esere kā ua ni ngā luenga. O kele e soifua o whaasauinga. O kele mo lea ko kingo o whaasauinga fo. A leo whale, o ka avale, o whangua, o whakoanga, lea maleo ngango isi a seka. E whaasau o ni ngā luenga. O ni Samoa, ia kele ia maawe o le ngā luenga o ngafa malkaka o whanga luenga. E le ngaka o le kapeo le mu. Ia a whalawelawe whaposei. Ia e onga e ke le longa la makia o i la kou. O le ngeila asu, e le whapea whamangakua i ngā o ali i makamaikai, o lo whengai ka kou, ka ngā luenga i ngai ka kou whale, e ngeia o ngama. A o li makamaikai fo i ua o wholau i langi i soifua. I le ngakai, i le onga o mākukua, ia a o le ngā luenga fo. Mai mau ia soifua o ngā luenga. Ia ungisi fo i ua retire. Ia mai ua hapena. Ia o kangaka o mangei, o kamari, kamakai ngei. Ia o mā fuan kaka kasi ngei aso. I kako si pia i runga.
Ave ele whakakai, ma ave ele ka ko whaamalo si au. O wale ngā luenga whankalo te ngai malakou. E le whaamanatu i nei la le whaalaputonga le whesa i Samoa le whaataua o le nei aso i le lorangi. Wa whiliwhili e maniso i lantou e ave i ele whaaloalo, e si itia mai i tūlanga tofi o loo iai, e whaase atu i tūlanga tofi maua le lunga. O le aswa nafi na amatali el ta amlusanga la kapia au mai atunu e wha, wa wha ingoina o le World Rugby Pacific Challenge luafe luasefulu tolu. Tadu mai le tausanga luafe luasefulu, ma whato ato e tali maa loa ilo sa moe lea ta amlusanga, ile mawai o le sefulu tolu tausanga watu nai. O ia au e wha e au fiai Samoa fiti tonga mai a pane. E le ua i ta alonga i le aso ne nafi i le malai ta alo au tu i le Apia Park. Na ta alo ele au le tunu u le manuma. Ma le au malo si mai tonga. Ona se fulma le iwa ai na manu malo ele au le manuma. E le fitu ai na maua le au tonga. E tolu aso le ta amilisanga pe o na amata le aso ne nafi. Fa moe moe o le aso valu ma le aso se fulma le todo le masina nei. Isi ta alonga o lo fua. E le ta alonga fiti mai Japani. Na manu malo i fiti ai e fitu se fulma le lua, e le se fulma le lima le au i Japani. E le wha iwi nai o le ta'alonga le aso na nafi na wha te ia ele au mai mo e le whale matamata le o ngā totonu. E na wato tuli le li Samoa le au le manuma e le sa peta lo fipo. Ma uina lo na lima le mama matu ina atu le fesili la na wota mai tai, pe fia wha ai puipo i a te ia. Na pati i lato umal whale mai mo ina walue le au le ata mai tai, masulu le mama ilo na tamata mai lima, e ta lia i nai le amatanga o le whaamau whaailonga, o le tāpenanga, anga i le whaai poiponga. E leo malo lontanga luenga o whaatu anga mwhainga whaiva, leo na ia leo tātou tangata e tūlanga o whainga whaiva, whaatu anga malinga o sialo me tu lima, o se tāpenanga lea sa moe tale tuailu tau te tele o mwhea ngai ne malelonlangi, e lea whianga e le ngata o le tamau ainga, ai whapea fwoi tau singa wha a wau le soifua o tātou tangata, iaso whaisoo i le lava leo le tau mawha. O le whai unga le vaiaso, na patipatia i le tu malo palota ngā e maunga numere lua, la lātou fwoi ulua i selenga, e whaali e fwoi a lātou velvelengo lātou whanua, o le whaasao mai leo ngā tei whale whapea ai mameto lima. O le isi tu le leile wai loa i le malo, leo lāti na o tātou tangata ma le fina finau, wa whaiti tia le whaalangrang watu i o loa ma me tau mawha a wina mai whafo. O le wha moe sa mōli ma wina e whaipule o le tumalo. Le whionga le minsta lango lango mtanga luengo tinamata maa itai a tina o nu maanga whasotai i a seo muli whasitoma. Le whionga le minsta o whaato anga mwhainga whaiva ma le sui minsta o matanga luenga le whionga maiava fui mo no tito a safo. Wha pēr foi maniso minsta o ka peneta fai pula le palemene, fa pia malpa ia o a fio anga o le tumalo. O tatu telefouia sa isio na whao poponga, whaafonga e le tulai iwa. Tala whalawa o tala whau mai le si ufofonga le lau mua, mo le nei tae ao le aso whao me lua a whelua tolu. Na tapunia whaamalo sile kolisi mawalunga a Albany hai i au kilani le aso na nafi, o na o se tamaititia o ngā ua whaamaonia i le misela, i se ripoti mai le te whatu ora i le pōna pō, sa i lea onga le ua a fia mai le aso tofi taluai, ma ua whautua ina le ainga mai e sa latalata i ai, ina ia whaanofo e sea, na whaasila sila i lunga o pengata whailangi, le tapuni ai o le aonga i le aso ma le aso atae au, ai se i whaau au su e suenga, ma whaia siaki mō tamaiti aonga ma whaia onga na latalata i le na afia. Na whaalia e le whaululunga o le ofiso fe malanga inga i le aso na nafi, o le aia sainia umamata upu mo le lumanai, whaatatau i tangata ia e lokaina ma toi whaafo i lato atunuu.
ona o le ova o aso e nonofo ai i New Zealand, o le aso lua i le mai ai o nisi o suenga na whaailo ai, e to o se fuluiwa tangata na ave sea whaamalosi mai o la tau fale i vaveao po o Dawn Raids, mai le masino i ulai le tausanga taluai, anga i mai a perila le tausanga nei, e ui i le whato e senga na whaatino ina i le whainga māloa New Zealand i le lua whelua tasi, na tā ua i le leto e whaia o nei whainga i tangata Pasifika. Mai le toa se fuluiva na ave se whaamalosi mai o la tau fale, e au fia i le toa se fulu o tangata Saina, toa wha initia, toa lua mai Tonga, ma tangata tai toa tasi mai Samoa, Malaysia, ma Indonesia. O lo ofa au au so e suenga le mālo, i le mata upuna tula i mai au kilani le vai aso taluai, lea na ave e sea whaamalosi ai se tama Tonga mai lona ai ngai au kilani sauti, i le itula i li mai le vaveao. Na whaalawi loa mai e le taitai o le National Christopher Luxton, e iai le whaamoe o le vaenga whaupu whai, la tau te tau fia i le whaonganga o vapes po o sika leti e le tisi, pe a whai ai manu malo i le whainga palo tau lumana i nei, na whai asana saunoanga i lunga le polokalame o le breakfast. I le mai ai o le folasanga le malo Australia i le asolua o le awha atapula a matau fia i le whaataunga o vapes, i le tele o fale o loa i le atunuu. Na saunoa Luxton, e te tau ona muli ta ia i New Zealand, le whaata ita inga le lei ua whaia e Australia, ma e taua le whaia loa o se whai unga le taimi nei, na i lo le whaatali i le isi tolu se furu tausanga o iluma. Ona o se whaafita au li tele lea ua awhiai leo langa o auina o tamaiti i totonua onga, na talo sanga fo ele asosio pulea onga i New Zealand, ua tatauna whaia se fuafuanga le whainga malo, e peo le fuafuanga Australia, ona ua waaia tamaiti ta iono tausanga, ua o atu ia onga masika leti e le tise. O le asoana na fina tula ia i luma le whaamasinonga i au kilani, le tina leana mōlia i lona wha o maliu i lana whanau, leana mawatino maliu i totono ato pa au seitulou, i le masinau au kuso le tausanga taluai. Peitai, na te ena i le tina o na molianga, mana wala au i le whaamasino, e na tele i whaia lea solitu la fono, ma ole atau mawhai e sa ilia whaamaoninga, e whaamaonia ai o lo o mama mai i molianga. I le mamawhai o ti munga i aso o atua nai, i le tele o pitonu i le motu i mātū, na whaailoa mai ai e le pulenga nua Pay of Plenty, ua si itia mua lunga le fua o le suavai i le vai o whakatane, talo mai le lua fesifuruiva, o le pōna te tele ai ti munga i le pitonu, ma le tele o isi nuu i le motu i mātū, ma o lo whaailoa i le ofisa tali mai whaalave whaale natura, o lo nga fatia le ofisa mata upu e whaau o atu whaatatau ini lo longa e a awhiai le a ai. O Wellington i horo whenua, Taranaki, Northland, Marlborough, Manelesone, o lo o iai i le lapata inga mū mō timu ngā mamafa. E o mai le tai au nei ua iai so longa ele i le tele o pitonuu. Whapea le tele o ainga ua motusia le ele tise, ma ave e sea whaamalosi mai o latau fale i le a ai o whakatane. E lua tausanga talo na maua le tina ia Louise English mai i Canterbury, i le ngase o le MAFUTAGA po o le dementia, o le metotia o lo o ia whaonga ina e whaanga io iailo na MAFUTAGA, o le lalanga ina lea o pūlau mawhanawhana po o Beanies, na ia lalanga ina pūlau mawhanawhana mo tamaitia onga i se tasio a onga i Canterbury. O English ua avea ni ma ame pasa mo younger onset dementia, o se whaala putupotonga e fesosoani i tangata fōu, ua mawailenga ngase o le MAFUTAGA, ma whaasoa i ailo na tomai, whaapea metotia e mawhaiona whai e whaanga io iai le MAFUTAGA, o ananga luenga fesosoani ma le maanga whangafa, na ia manumalo ai i le whailonga o le Good as Gold, mai le whale tupea le ASP i le vai aso nei. Na whaasila e le palemia Chris Hipkins, le toi whaupopo lea o le langolango le malo New Zealand mo Ukraine, ina ua ia sia le au nanga mo puipuinga lautelea New Zealand, lea e tāpe nai fita mo Ukraine, maolo o whaamautu i lone tona i Peretania, o le fesosoani fōu, e au fia i le whaalauteleina lea o le fesosoania fita, se ia oi le aso tolu se fulo iuni le tausanga fōu, a toa ai ma le toi whaupopo ai o ni tangata whainga ruenga se to alua, e whaatautai a o ngā mō polokalame, mō fita po o le au tau a Ukraine,
lea olo o whaamautu I pōlani, se ia o oile aso tolu se fulo iuni I le lua a whelua wha. Talafou ia mai le siufofongo le laumua mo le nei vaenga o le tae ao. Whafonga le tunu I telefou tu e maula mino e whafonga I tau ni lama tau ni iwa. Pese wha ala tātou whalono kono pese inisi o tātou tautua e whalauloa ngā te le inisi o tātou whasilisila. O le whasisilanga tā ua,
E whaamanatu atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiva valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau i lunga le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polokalame whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo au fia ai vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whaise whaasea, o ai tu ainga polokalame mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mua whaftai. E loas fulu afe TALA le tupi o tapena ele Digicel mo whailonga o le satina i New Zealand ma Australia mo le nei tausanga. Na o le lafo lava sau tapap loas fulu TALA pe sile atu i numera Digicel i Samoa. Ma isi atunu o le Pasifika mo sau avanoa i le sei i asforele taitasi. E tanga vaafo i le sei pia e whaangaina tautua le ClickX Pacific e lafo ai se leni telefoni Digicel i Samoa. E tolu whailonga ta ilima se lau TALA cash e sei ina mo New Zealand. E tolu fo i whailonga ta ilima se lau TALA cash e sei ina mo Australia. La fonei loa so top up loas fu TALA pe sile atu. Mo sau avanoa e te manu malo ai. E seki lava le Digicel. Ma lo faftai inisi o tātou whaasisilanga e whaupea po whaasalunga whalawitele. O le whaasisilanga le mafutanga whaifiau so whaatasi Wellington e Polidua Manhattan Valley. I lava tele ma le whaaloalo e whalawatuai il pa ia ma le mamalu le mafutanga whaifiau so whaatasi Wellington e Polidua Manhattan Valley. O le awhātou nuina le tātou whanutanga i le asolua o le vai aso fau le aso iwa o me i le kālesia e whakasa Kenneth Creek Polidua. O le taimi o le whono o le sefulu le tai au, te tala fo ila wanoa i so swawhiangainga fia mafuta mai ai ma le whalo lava whaftai sa inia le laulau a whono. Nisi o tātou whaasitiranga, ia mtoi o whalofa toi tātou polokalame whamanui atu le yaso le tātou tunu, fia lava ki mai lau le tio whalonglongo. Tele atu whamanui atu le tai au, malo lava le soifua. O le vahenga le ta te fia whaasoa tua i le tai au le nei u tele lopo o wangalo i le tātou tunu. Ia le mta upule sa tata longo toi fo le tātou le tio i nei tausanga o mawai. E le ngase leo le fever rheumatica po le rheumatic fever. Ia, vai e la vai telefone vai yaso stasi o tātou ainga iau kilani. Ia o le ainga lea o alofa na watu iai i talusia o mawusef sosoani le taimi. Ia ona e toa tele ta maiti toa tele le ainga e nofo tono le fale lea. E mana tua o tala anga o le whaamai lea po o le whaamai lea. O le tele o tangata e nofo tono fale ma se potu. O le telefo na le avanoa e ono afia i tangata i tono ma se tamaiti. O le safanga solo le polokalame le malo ni usila e ala man soifua malo no ina. E whaalau loa. O le talala le fifa i atu. A whai wangalo ia oe. Awa ia iuru ngā li i la iti. Ia ai longa o malamalama i le vangane. Ia malamalama i mātua o mātua. E ti ngalo le wha i o le atali i po le afine. Ma se tamaiti la iti. Tau atu i le. Whai anga o tu sifuru walu tau sanga ma tua mai la vai la iti tau. Awe le vai fo mai. O le rheumatic fever ele o se mai voi le e ta tauna mau ai se si. O nei pe a mata mai le fa iti nga. Na ve le vai fo mai. O le vai fo la vai le ta te fa longo e vatu il fa tuanga le. E mai antibiotics. Ia, pe se furu aso inu el tamatiti. Ona umalo lea. Vai le fai ngofie. A fa peti ngalfa i o loa fine po loa tali. Ia e nofo al fale le se me fai. O lona o langa atoa o le a faina no na fatu. A faina no na fatu. O le mela lea. Ia, nao e fa fonga mai. Ia le la anga i tatou tau malulu. Au lava nofo ai. E a faina loa peti ngalfa i o loa tali. Ma loa fine. Ave loa vai fo mai. Ale o tatou i loa fo ele vai fo. Tala noa fo ele ali fo mai fai ai. O le saule le iti o. O le antibiotics a mai e inu ai le tama iti ti. A waa pe o le au maa le au lai ti. A mai le antibiotics fo ele o le vai. Pe e lanu moli le. I o na fua le iale o le faa inu o le tama iti ti. O le sifau tuanga le a mai fo mai.
ai whaapea ua langona le tamaititi ua te alti ngā lona whai. Ai ri a tole se fulu taimi pe se fulu aso e whai ni ole vai. E le o sa onga na tu sapo ua mai a le te ngā po uma le te ngā le whai olo walu. Whai nu pea ia uma le se fulu aso o whai. Ia o le whamanatu na alu whatu lava i stasi o ainga Samoa iau kilani na e mawhatia mai. E il tantonunga wa lua tamaiti o le ainga le lau mawhatia le mai. O le rheumatic fever. Talusia e le saola utala wa leono mai atu. O yeisi teine le o le TV tasi o mala taulingo Papa Driver. Na alu ye le ainga li poti mai le aso mua maana po. A le tala wha no foila. Ia o nai le fale mai il tamao ni tamati. Wala vele pul whana i stamita la vovo iau kilani. Ia na ta whana stama loa na i latu a inga na ala vele na ulu ia mawe sea umu mai a inga na po o nafi. Ia a o tau maua se tala isi a inga le iau kilani ia mahana ia le whai tu istoa ngalwe ngā lofa o tolo i nā. Ia masi lava e tato e kare sia keo isi ano ia o lava noa na e whai ila ilu a o mafola ma e fso soni atu ia o mafutia. Si a inga na iau kilani. O te lelo tonu po feo au kilani iai. Ia ua alo fatua iai mafatia si a inga le fale o lo nofo ai. A whaina tamaiti rheumatic fever. Toi la vele ulo lata mai le pulu whana. Ai si tamaiti tata asaunona ina iau kilani. Ia al FAAMANATU na le tai au. O le tala fia le ua toi whafuisia ia ngā luenga na foafi Wellingtone. Le sa tau fia o na o ngā luenga sa whaia. Tele ia le fia o tangata na niwa yaso. Le ile o toi fo ia il tūranga maa sani. Ai fi faso mai rheumatic fever ia le le maria telefo. O ngalo ia oe pele ngalo ia mai leo sautala le tonu vanu lima no fatasi tātou tala no hai. O le tai au nei le afore iwa. Ua wala uria le tātou polokalame stasi o le imisionari. O lo ngalue i Afrika i saute. Ia o wawa ai atua ngā luenga le tātou tangata i Afrika i saute. Wapea. Oka se mamao le me o ye o tātou tangata ngā lue. So se SAMOA la nofo po fe nofo ai po Amerika i saute, Afrika i saute o Amerika. A maua la va no fe na fatalta no tau te no fo ia. E tu langa o ye le tu le langi ma me tupu ai ma o langa o i tangata. Le la mo la va no fa so tu le tau nei. Ma le sunga ya Matthew Paulo le aforiva. A wala te misia fatalta no ngana. O le sunga le ni fai fia o te ia ni missionary o ngā nui i tonu o South Africa. Tasi o nuu mati tiva i le vaenga o le laulangi o lo ngā nui. Tato wha longo foi. I ni tala mai le tu o le laulangi. Ia wae, o nisi o taimi e sa i male fia tato i whai ngā malo, ma le tu o le laulangi o tato ia. E le lopo o nae, si li ma mau tato isi tangata la fia aisonu. Ia ele o maua la tau le ola whaiti o la maua le ola whaitai. So apena tu nal tai au le la watu le tātou pese o lua sifuru vanu minute o te aine le vanu. Tene o le ula whala ma le whawhiwhianga. If I
talofa si ufofonga o le laumua. O le whawhama tautua si ufonga le laumua le ua toe luas fulvana minute i le iwa. O le nalatu ni tatu talfou folfolanga le taitai o le national. A tula i mai o le aieilo na fufuanga le whainga malo national pe a pale mai. O ke topa le so fulfa. Tau sanga neil tatou palota. O le ala tau whaia ni tapu e whaasai i el to ingata paa lea whaneo na po e tau le vape. Salo whawhonga mai mātua i e whapea tatou i ele o tango i ele whanau ia ai tūlanga nao lo i ai. Toi a le intamiti i ele o whango fie unan mele o le vape. Ia na longo at whapea na whaitou sauninga o le fiafi lo tu whale a inga ia matuwane e tonu o tau tala noanga. Ia wa ole lava ole sile fio matua i mei tupu ia ele iro e tamiti po feme ia i wala maua matua a le lava lo tatou ilo e alua i numa whainga tamiti tau te le ilo tuane o tau whasoa o le fiafi tono lotu whale a inga Australia le wala tau whalfola o le anga i el tūlang lea mai tau wina lava o tamiti ta iono tau zanga wala tau ula ina le tapaa lea wai whautala i tatou Ale la vatu i tātou tala i lista noanga i lisi vai teimi. E iei la tau o maari liu e te paa lea. Mole le malo lo vole le ula. Ia, na fesili fo i tamaiti o le ale me ta o le veip. Ia le ue mau atu le tala i ne o le veip. O le toi ngata paa na e whaatau mo le whaloloa. E tele i loo se ta paa whapea o io se me whao ngai lea o ngā. Ia e ua le lima i te i al mimiti sau le aso i whafo. Ia. Tua mulinga le solta avale le felo ai awal. O leisi tala le lo mia ile taiau nei. O lo ngā lulu e whaatasi pēr malo mo la langi e mese leo la vei New Zealand, Australia, Kanata, Amerika, o le atu Europa. Ine ia natou sa ilia i la tō o whaia fe whaatau inga i mene o le aisa. Leo tatou iloa o le aisa o le tasi leo whaafitau li nume le tasi SAMOA le teimi nei. Ia e le o to e lilo i lalo ma tau tia le anu le aisa i SAMOA te mele. Ia longo tu fo i ma FAAMANATU o ia o se matai o e whaafong mai SAMOA, ia. Whai ni whono lau tau nuu, wha tala noa im ta upu i tono le whono nuu. Ia ma matau na whaatatia le o tau whaasalanga o ia le tangata e mauai, o ia ngausia, o ia maua ula ina mwhaatau atu, tau na in whaasalanga whapena. O te leo whaatonua le pule malua, in whai pule, ai le leifo na avatu whaamu. Pena ia o tō whaafonga mai e po le te saufu e te whao o e le matai SAMOA. O le aisa ia mahane e fo i le avatu o le matanga renga o leo wala unia se leo e vatu te whono o le tonu. Ia le whaamutala leo le whono o le tonu. Po le hale me o le aisa. Vatu ni whaamau na fie la tō mori ai, manisi mea o ngā ualu ai. Ina ia lava ili si le fio matai. O nuu tai tasi o SAMOA, ia na fua i leo tūlanga na e o lea nga i tuile ngā tupulanga le tau te iai vahenga na. O le tala lele amai. E le tolu se lau la tau o loka ina i Amerika ma isi atunu o laulangi. I ono so o tanga nei ia o Amerika ma Europa. Ma na tua o na ngā rurue whaatasi ia tangata ese o nuuia. Le na tatou i loa le whaatitainga. E whawhewhea nao o maile aisa i New Zealand. Ia na e iai lea o le wali ia sa ta loka fo iau kilani. Tangata fo ia ngā lulu e lau ato i tono waalele. Me vai au wala whai tamai. E mawhai o na iei se la tau tangata i e lau ato. E sao i o. Alu nal waalele le whata i ngā lu SAMOA. La fo i le la tau tamala ngā lu e lau ngā ato i SAMOA po la whenga lunga mla waalele o tala whata i ta. Ia o ia fo ina te evesea mai loa le lano le ato me umafa pena. O wala whai e le fili e matua i... Ai o iel ma susuru iel ma mlama ma wai aso. Valus 5 miliona TALA Amerika le tupe mo fai ona faale o ngaina ma le tele o isi vaenga o mau so so ngale le o langi au fi Amerika ma Europa. Tolu se lau tangata le wolokai. Ole taimi le ia utala no atu o laena ta fia le o mano SAMOA. Stasio va ai malanga tutuila. O atu le vaale o ngā sami o SAMOA e le ise pe mita. O le fesili foi le te fesili. O le halme o otu e le vaale tātou atunu. Ia, e ta tau ana iei masalo. O ina i lopo o la tu e vatu ni aisa. Tau na fai le iso e ngai.
ina ia maua lele ia au o le talamonia a whaapefia miliona le anu Samoa i le aisa. O le fesili, o fiasa te tauna alu ili tupele, o le tupele o mau ili tu ina naulea, sa tauna alu e whaatau e mea ai, tonga i pili o tau maiti, tonga i pili o le vai o le moli, a le walu uma i whaamali ili tu ina naulea. Mena tato umalo i le pule o mātua, o matai o nuu, ia o tato umalava o tato ngā runga whaiwhatasi. E se le mtulanga wa tupu le lalulangi o tato i nei. I le anga ia tu i le tele o awa o ona, whala o ona, ma mea ia i whaalanga ina ia tō tonga o tupulanga talavou. Ai i wala i whale mai. Ia ona tupu waile o le tele o ngā luenga fō mai. Ma tele ai le paketi ala soifua malolo ina alua. I tau fofo waila le mele. O aila e afia i tangata le afia i mauna mātua, mauna inga, mafatia o mātua i matatou. Na i whamanatu nā le tai au, ai mālo lava. Nei na minute o nā whaatalanoa leo lau pepe, tā le iwa o tātou le fau, ma i statou whaatalanoa tā ua nei fo iaso. Tātou fia i loa fo i poane meo tupu i le atonu leo Afrika i saute. Ia ala i le polokalame, stasi o le imisionari o ngā lua i tono le atonu. Ia la vai foi le favifianga, tonu va lima no fatasi pe afita no mai. Le mai le rheumatic fever. Ele anga tele ma ona I mau esta mai dit Samoa. Tele nei ta mai ti o mau ai ai ave ia le tau longo. Ia fa muta I ina ia I loa tātou ti ngā lor fa I o la tari ma le fine ave lo vai fo mai. Ai ave ai fo mai o tātou I loa. E te tau na mai antibiotics. E se fulu aso inuai. Tu sa lava pe ua te alti ngā fa I o le tari ma le fine fa au pe mo se fulu aso. O na ele I pele le si ama. Ya fa manatu na tai au. Ko li se le fifi fa fianga le o toi lo su tas minute le va.
ole si fonga la mo le fa fonga mai fa fianga o le taia o le ua to e 45 minute le iva o le fa tauto ina o le tupu o peletania o sa le sa le tolu e fa tauto i le sto na nei le so ono o le masina o me na a mata mai fa fianga i le fiafi ya te lo le fa tauto o le sapeta e longa to tele nisi o fa fonga mai sa te lo to tele ya so i fuol na taimi mai mo i ta tele lo foi pena watu i TV na taimi samo PLA o se fata utonga la le o se tupu o peletania o le la tatou vaavaai umai le nga tupulanga nei ta tele lo pola umio no fo inga a salesa ya ai o le la fata uto le vaso nei la ua tu mutumu foi peletania e le ngata o malo se siatu o tangata o le si me mau fai o si tangata lo amata no for pito i luma vo ile o le pa ale o le aso no e fata uto le tupu a nei le aso fa sole ma tau tia for nau o tangata ri e fia pito i luma ya ai onna o le o fa mau monga o le tala fa solo pito a peletania malalangi e fa pe ya o a usa o yai taimi sa o pito i luma i fia o isi tangata lau fola mai la amata o ya nei tae au no fo ya ina ia ma faatali tali le taimi e faatauto le tupu ia saule solo lau pito i luma ma tautia fo ia li e se tasi o li i olo o faia sana faalau loa i tonu o se fale mataanga i to tonu o kore i saute ia o le isi la faalau loa le tangata lea e faapea o le faipula la e faapipi i lunga o le wall po le pui o le fale le faipula la lea tu sai e faatolu una sui e tolu lo aso pe lo aso sui vo fai pula fa pipi il tape e te lo nga yo inga le tangata le na ia fa pipi ia le fai pula il tape so nga fa ali tu le kema pe manino mai i lo to si la ma na fa pipi ile ia na o to le mai mo mai o le tau atoa o le fai pula na fa pipi il tape na ile wo e se lau luas furu afeta la le tau se lau luas furu afeta la le tau o lo te lo tupe ale tupe ni silo tupe Amerika ya e fa lau loa la se yo o ile aso furu no o le masina o Julai ana mata mai te sema luafes furu ivan fa yer fa lau loa ala lau taulia isi o loa fa lau loa le al tangata le ai o lo ia pe ala fa pula le fa pi le tape i lungo le wo se yo o le so fulu no you like to sanga le umale me la utup o la tua lista mai titi o le universite le o tonu o seu le tonu o Koreas out e lo atua me fa pula ai no via to fa pi el pa fa i lungo le wo e le fa sala ina la le ile ya a ta ma fa ya ile tupea se lau luas fulu afeta la no le ya fa pula fa pi i lungo le pui o le fa o tato i loa nei vai temi. Pe anga i luma le poto i stangata anga i tuol vai i stangata. Se vai a sole i fai pula ai fa se lau lua sfuru afe sole le tau sole. E iei le tala le maasani antal noa tua ia savelina ma afa masanga. I le poto fa ne ona po lea e mawhai ona tusia i sau la unga. E me se la toa onga universite o sau EC o sau tala. O le tama loa le ta o le godfather o le AI po le artificial intelligence. O tangata swa faya Jeffrey Hinton. O le whenga o tangata le Google. Pei o ia le ana tau la mua i le tele o mea faule i la langi temine. I le tū langa o le wha teknolosi. O le mele o mai tau ina. O le uwha maa vai le tama loa lea. O fitus fulu lima tau sanga o le soi fuol to ina le. O le walu ese mai la ngaluenga. Ai te lola ni tau tia nonga le fai. Wasala mo la ngaluenga sa fai. Wasala mo la ngaluenga sa fai. O lana mau. O le la nga i tau au i na popoto atu masini na ilo tangata. O le whaata i tainga. A whaaleanga o e sesi e whaangai le AI. Artificial Intelligence. E pei a se mea mo i whaata i tainga. A whapea o le ngā oi le was wha ia le whale le ai tango tangata e whaaleanga oi.
e fai uma le tangata le poto e fai tu o yo fōlinga i le ata ma mea uma mau. E uma e o e po una ngau i al fale le maua uma wata. Le ai ma se mese se. E te whiu ala te whaafiti. Ua sui uma i le masini o oe apo o una ngau i al fale le. Ma le anga i lo ma lau tangata ma wha mau maunga o lau tangata e le ma whaine tue malanga ma mea uma lava. O le winga nā le mele man manu e le ta maa lore. Ua sala mō na ngā le wenga sa whai. Ia o le waru ese uwha maa vai mai tono le kuko. Ia a le la whia ngai tātou ma le tue ngā lalangi lea. Ma na tua lava le isi tala le na mai. O tono Trump e le na mai whono nā tala e. Toso e leo leo vo e le whal pui pui. Ma tua mea mō ia. Ai le mō i. E le o se mea mō. Toi ngā mea la wha pēnā. E la tātou wā ngā i e tu iai. Ma ngā i e tu leo ngā tupulanga le e ma whai. O na wha le lei ai se mea. Whai fwoi na wha le ngai e wha te inga sau nei. Peila o le wali i ai. E le uma le wha misi longa o le si fō ma i le na sau. Alu whai ta o tonga o istanga te au kilani. E na maualo na tu spasi wha fō ma i alu avele. O kilani e. Pulenga wha whale ma i au kilani. So e me wha pēnā. Whai e le tangata lo na degree, PhD. Whai uma. Ia ta uma le universite sa wenso watu e sao le lei. Ai le sao. O le tu ngā lalo langina le la tatu wanga i ona ua tupu tele tu ngā poto mawa e lea. Tangata la leo Jeffrey Hinton. Ia le ua wha maa vai mai nei. O lana ta utino ngā ua matua te amal salamo i lana ngā ruenga sa whai. A tu sal ta maa loa le na wha avi i vi uma tangata ona ona poto. Ia le uta utino masita maa lo mtua salamoa. Ya, sa ora tu se Akiepikopo, il poto a mama o le poto mai lunga, mama le poto na mai le atua. E le ingi tonga fiti e fai ai. E na te fai ale mea sa o mane mea Hamilton. Ya, tato nau le poto na. So se fulu minute o na tāle o le iwa. Uma toe watu le pese na stemi le wenungo tato le ina le fionga la pepetele tala ilene fa ulungo titi sa le sile nei so fo mnu la fionga la pepe talo fa lava ma talo fatu la pepe ma lo so fu fa talo fatu ko pa la tato ka me le tayo ya mo faisi lo wa sa ya ma to lu ne ya na salo na ko parolo me faisi na ma lo so vedi background thing. Ia malo, ia le me tau ina nae, a sui fo ina se si vanga te koleni e wale, o timu faf, malo alfa malo si faf taile li na menu ia la sunga, o maile o nanga le vai tau. Ia o tūlanga le na, papea i o lo tātou o le wa, te a tui tūlanga le. Re lo wa le tau pe sa ia la mtanga tau tanga le tangi ia ai. E loa ai o soronga le tātou Wellington ia por na fo tu maulangi mtangi la lo se vidi malo sina. Ia o le timu ai le fo le wa mapu fo nei taimi ai le timu telefon. A le valo ia tu amata voto e langi le tau taimi o le fa ingo le vayaso. Ia a to no le ai. Tau ia na timu me ama de malanga mai le. Malanga to to au i fit. Ia la langi le fit pa linga mai o to. Ia o le awal me uni tu pu menen tu sai da se la to fit pa no fo se mato au le pu ia.
Mana e koe ko le ninga ia na watu e whaifiti. A te lo e o ata e lo vai atu tu whanga o tanga mea tō au fiti. Ya, ai. Tapi tausia le tampanga tō au pate ano. Na tu tōnu e te minita. Ia, misalo ta tele o no to ye so le le va va ye tu. Isi me ta watu. Sa na tu tonu. Lai FAAMANATU tau ala valita tu foi ya. Ta tu se ida so ta ya. Mantu e tau na. Pa tau se pa duas pulu. Tolu skulu pe lima skulu mai steri o se supermarket o la tan. Ya, ina ia mau so wa noa. Il tatu se ia tau e pati me la kuina. Ina ia mau tu ia tu rangan na. Supaya ka pa pe ta ngai na tatu tu online. Ya, mau lo wa no to no le on tatu se ia ta ngai na foto tu click X. Ela foi se le nia mai te potisa. Ya, wa no uman na. Payon mo lo wa no tatu se ila so ta. Tu mo tatu pa donga ta di mo se la la se ina. Ya. Talo sulu po na ni tu ko ya ta ta ina lo tatu entusi o le patua ali. Ya lo la parte mi ya sina o entusi tas. Ya atolo le solo wa no na ni la pe te ta mani na se lim se la tala. Ya so so ali foi. Pa ta no na lo ko la satina. Ya mo la to o manna o pe na lo festepon ya mo lo kinai SAMOA ya na mo na ya ngai bunga ta tu al Pacific 40 man la tu ta fa ka ya na mo na la ko le voucher ya ngai de tiki saudi APIA o sale longa ya o na pa ngai na le e lo ai ne pa ta wele la tu te fon ya pa na foi pe man na e fa isme lo fa mai isi ta tu paloloa o no pa ngai na ta lo pa voucher ya uga o te le voucher la foi ya Benito Rabas CCK Paris Shop Weekend Small e por New Pharmacy ya o falo lo mana e bawai e pulo o la o atu se tai ya e pai e foi ya e ungal pina ya sa ya tu mole FAAMANATU ina o la to wasa ya lang tau me ai ya ela sa ala voucher ngai de FAAMANATU nisi ya martelo falo lo to mo poluma sabai payon pai fata mo me ai ya ai mana foi ave tinai esina na tamatanga se hotel ya po se fala ainda fo ya lo mpefel fa ngai le tu tu ta fa voucher ai de tele fala ainda mo ta se to SAMOA ma lo va tele pepe te mo mau te ta o telefone tu al tato company pero tele o vai ngana te u polu e mutua sa le lo tato so ta inga tele lo isi tu SAMOA me na la FAAMANATU le tunu o SAMOA fa ngata tato tu te jisa ai tu o la va le wa masaro wa fa no ko fa to mo lang SAMOA to no sundu masina ya ma ro e ngai na la tu ya mai lo ye se pa le to i tu lang of so inga le tu sai ko ma pa no internet ya al to la me ku fa ya Silia tu ana le tu al pa tu sa ya ma le dei ya ma to pandos min pa nga fu me la venisila ya ele ye se tu lang o le tu fa ya wa lo ma tu ta pandos pe le ele ta pandos puta la na ya uma lava le lua todo para ya lava mato e faunga mo au so tainga ya e nga mo ta to lo sami malanga al fonteli madua ya mo wala no pe ona se mai ta to ofisa in mangele il mo ko sa mol melo yelo ofisa consuma ya pe ma to so ya ofisa silka ya te malanga mo isa mo ya ale mo ofisa no ya na matala ta to loi Leolo teni umala vai tanu to el vadele ya pai ona patino ai nala u sika ya wala mai le tatu telefoni masan le o tasi li maolo to fa o tasi li maolo to fa ya mo se so ani pe na mia malo va taile pepe ya fa taile tfole ngo se itaya o le lo fole le tunu boilo mo non limu se la tala
Ya, ole tulangan na, dela o tu sungai tu pui ya ta misal so ta tu se. Ya, ona tu apong hoile ya. Ya, koi ola tam ni la so ta el. Man tele ya la sing on meyas. Aftai ya manuia folne yaso ya lofte la tu mona sunga mala ainga mesele. Nga ruenga ya soifua mona tai. Ya, aftai soifua. Soifua. Yo, tele pe ona tal no mai aftai ya tu ile tunu. La to lo fanga ina tu tu ne. Pe yole ai malanga sa mo stempu pu. Pe ya fa ngai afa pe to lima to o malanga lima sim cards. Ya. Umila to tele to malanga no minga la mal mau sim card wa to avelista ngata. Eu te lo ele a fa ina la voltage sa. Ola ta ia la fa manatu. Afa pe to tele to o malanga ai ala van to sim card se lua. Ya, ta ino ina o se manatu. Ai to fata wina la bundles ia data ia onos fulu ki kapai tel digital. Ia na koneti uma le o telefone to o malanga. E o atu ai le lima le ono aso la to whangai. Ia, ele tau o to e mase router fo ele ale wifi e whaonga. Koneti el telefoni, ia ona whaonga uma le o to. Ia ngata e whaasau e fo le tupe, ia e le ia tu nana e lo to whaonga ole. O lau numela ni usila por numela Australia. Ia wai tau matatu so nei Rome. Ia o vatu la tau matatu sau nei ia e totongi le pili o lau telefoni. Ia e whaonga telefoni SAMOA, koneti ai lau telefoni o maupu. Ia le la whafonga mai tatou tala mai tatou o tunu. O lea ua tatonu le iwa. Ia o le afa le iwa i tatou whataltanoanga pe o no whai no atu tenu sola. Ia le lei o nausi mai al whafonga. Toi whaatalo whatu i se isi le nei whaopoponga tātu tala mai SAMOA mō le nei foia so tofi. Ua whautua ina le whaamasino o le whaamasinonga maliu lilo le matanga ruenga o leo leo. E na ia whaatino se su enga i se tasi o pepe o se masanga na maliu ina ua mahe a whai o la tui malo na uso. Whamau ni mai asu i komisilo matanga ruenga o leo leo e a papali i Mona Lisa tia keti telefou. O le mata opule nei, na avatu ai pepe nei to lua e whai o la tui e le i wha i lua maia, po le ali to e ngā tui sa wha o ngā. Ai ile mai ai, na maita wina i le tinaina ua fo i le whale, wa iei swinga i le tasi o le masanga, wa tata le manava mawhiva se i tulou, e le o whaapea le tasi pepe o le masanga, na toe FAAVAVAU ane le whale mai matao fiai, se i o ina maliwai. O le anga il matanga luengo leo leo e whaia se tau tonga whaapitoa i pepe ua maliu, e ilo hai le mafuanga. E le mo se hawa noa le ofisa silo le matanga luengo le se fua mano luina, e tali mai ei telefou i le navala watu. E le ngalo i le whaanapo pitonga le fuimu o SAMOA, le aso FAAMANATU le nea le langi FAAMANATU i nai, le tāua o le ngā ruenga whaafuimu, e le lawe ina leo na soi fu tangata lau tele, pe antula i mai se malaia po se a whewha tāma ia e se whale, o ta vale mai whaalawe lawe te tupulunga la tele, e mai se whaalawe swinga o ngonga le tau. Na poto mtanga ruenga lua leo leo fantasi e maleu fuimu, e whaata ua le ne yaso mo i lantou, e awea i le whaamamafa i le saunga le mo, lawe ina o le soifua o tangata lau tele, e mai se o le tautua o foinatu, e amana tua pēa. E le whaamalu si awal te whono, al whaalapo tonga le tine mua SAMOA. Whaataukou e ni whaamanu moi. Ia, o le ngaruenga whaafui mu. O le ngaruenga e le se occupation fou. A kongu a maka mea whenenga kuai o le whenenga fou, o le kako kaimi o le lawe whai. Ma le kaimi o mu ya so konga makamora ya konga ini whangaka fui mu le ngā kaimi. Ya a konga le kaimi mo susuga ai e sa masongi le whakoanga i ngā i office kia. A konga fo i ngā ini fui mu ma aku whai se ngā lue ngā lofa i le whakoanga ngā whakia ngā vai kau. O le ngai occupation whai asinga lewa kere. A ofo ia le kaimi wa le kuminga kea le aswha ngau kako whaola. O leo inga i leo tai ngā au mai loma. Whai le ngā luenga.
whapikoa o le ngaluenga whakuimu. O le nginga luenga, e le mo o mia ni ka ngaka fefe vavale i whaiara ngaluenga ni. E mga o mia ni ka ngaka e kukoa, e mawhainga e olo, onga e le whaimo fia ngaluenga. O kele ni soi fua mai mau, mai whainga ka kele le ngaluenga, en kālonga ngā kura. O le ai esere ka ua ni ngaluenga. O kele e soi fua o whaasauinga. O kele mo lea ko kingo o whaasauinga fo. A leo fale, o ka avale, o whangua, o whakoanga, lea leo ngango isi a seka. E whaasau o ni ngaluenga. O nisa mo, ia kele ia maave o le ngaluenga o ngafa malakaka o whangaluenga. E le ngaka o le kapeo le mu. Ia a whalawelawi whaposei. Ia e onga e ke le longa la makia o i lātou. O le ngeila asu, e le whapea whamangakua inga o alii mka maikai, o lo whengai kātou, whangaluenga i ngai kākou whale, e ngai a o ngama. A o li mka maikai fo iwa o wholau i langi e soifua. I le ngaka i le onga o mākukua, ia a o le ngaluenga fo. Mai mau ia soifua o le ngaluenga. Ia o ngisi fo iwa retire. Ia mai ua hapena. Ia o kangaka o mangei o kamari i kamakai ngei. Ia o mafuen kakasi ngei aso. I kako si pia i lunga. Maawe i ele whatikai. Maawe i ele kako whaamalosi au. O wale ngaluenga whankalo whengai malakou. E le whaamanatu i nei lai le whaalapu tonga le whesa i Samoa le whaataa ua o le nei aso i le lorangi. Wa filifili e maniso i lantou e ave i ele whaaloalo e si itia mai i tūlanga tofi o lo iai e whaase atu i tūlanga tofi maua le lunga. O le aswa nafi na amatali el ta amlesanga la kapia au mai atu nu e wha wa wha ingoina o le World Rugby Pacific Challenge lua fe lua se fulmal tolu. Tadu mai le tausanga e lua fe lua se fulu ma whato ato e tali maa loa ilo sa moe lea ta amlesanga i le mawai o le se fulu tolu tausanga watu nai. O ia au e wha e au fiai Samoa fiti tonga mai Japani. E le ua i ta alonga i le aso ne nafi i le malai ta alo au tu i le Apia Park. Na ta alo ele au le tunu o le manuma. Ma le au malo si mai tonga. Ona se fulma le iwa ai na manu malo ele au le manuma. E le fitu ai na maua le au tonga. E tolu aso le ta amilisanga pe o na amata le aso ne nafi. Fa moe o le aso valu ma le aso se fulma le todo le masina nei. Isi ta longa lo fua. E le ta alonga fiti ma Japani. Na manu malo i fiti ai e fitu se fulma le lua. E le se fulma le lima le au i Japani. E le wha iwi nai o le ta alonga le aso ne nafi le wha te ia ele au mai moe le fale matamata le o ngā totonu. E na wato tuli le li Samoa le au le manuma e le sapeta lo fipo. Ma uina lo na lima le mama matu ina atu le fesili la na wota mai tai. Pe fia wha ai puipo ia te ia. Na pati i lato umal fale mai mo ina walue le au le ata mai tai. Ma sulu le mama ilo na tamata mai lima. E ta lia i nai le amtanga o le wha mau wha ai longa. O le tāpenanga anga i le wha ai puiponga. E leo malo lontanga luenga o whātu anga mwhainga whaiva. Leo na ia leo tātou tangata e tūlanga o whainga whaiva. Whātu anga malinga o sialo me tu lima. O se tāpenanga lea Samoa e tale tuailu tau te tele o lua whea ngai ne malelonlangi. E lea whianga e le ngata o le tamau ainga. Ai whapea fwel tau singa wha wau le soifua o tātou tangata. Iaso whaisoo i le lava leo le tau mawha. O le whai unga le vaiaso na patipatia i le tu malo palota ngā e maunga numere lua. La lātou fwoi ulua i selenga. E whaali e fwoi a lātou velvelengo lātou whanua. O le whaasao mai leo le ngātai whale whapea ai mameto lima. O le isi tū le leile wai loa i le malo. Leo lāti na o tātou tangata ma le fina finau. Wa whai ti tia le whaalangrang atu i o loa mameto mawha a wina mai whafo. O le whamoe sa mōli mawina e whaipule o le tu malo. Le whionga le minista lango le mtanga luengo tina matama i tai a tina o nu maanga fisotai. Se wa muli fasitoma. Le whionga le minista o whaatu anga mwhainga whaiva. Ma le sui minista o le matanga luenga. Le whionga maiava fui mono tito a safo.
Whaapea foi maniso minister o ka peneta, whai pule le palimene, whaapea imalpa ia o awhio anga o le tūmalo. O tala i o le neiaso manuia o tātu tunuu, tiu te whiau mga ruenga o whianga iai, whaasoi foia. Tala falawa o tala fōma li siufofongo le lau mua mo le nei tae ao le aso whao me lua whelua tolu. Na tapunia whaamalo sile kolisi mawalunga a Albany hai i aukilani le aso na nafi. O na o se tamaititia o ngā ua whaamaonia i le misela. I se ripoti mai le te whatu ora i le pōna pō. Sa i lea onga le ua awhia mai le aso tofi taluai. Ma ua whautua ina le ainga mai e sa latalata i ai ina ia whaanofo e sea. Na whaasila sila i lunga o penga ta whailangi. Le tapuni ai o lea onga i lea so ma lea so atae ao, ai se i whaau au so e suenga, ma whaia siaki mō tamaitia onga ma whaia onga na latalata i le na afia. Na whaalia e le whaululunga o le ofiso fe malanga inga i lea so na nafi, o le aia sainia umamata upu mo le lumanai. Whaatatau i tangata ia e lokaina ma toi whaafo i lato atunuu. O na o le ova o aso e nonofo ai i New Zealand, o le aso lua i le mai ai o nisi o sue suenga, na whaailo ai, e toa se fulu iwa tangata na avesea whaamalo si mai o latou fale i vaveao po o Dawn Raids, mai le masino i ulai le tausanga taluai, anga i mai a perila le tausanga nei, e ui i le whato e senga na whaatino ina i le whainga māloa New Zealand i le lua whelua tasi, na tā ua i le leto e whaia o nei whainga i tangata Pasifika. Mai le toa se fulu iwa na ave se whaamalo si mai o latou fale, e au fia i le toa se fulu o tangata Saina, toa wha initia, toa lua mai Tonga, ma tangata tai toa tasi mai Samoa, Malaysia, ma Indonesia. O lo ofa au au so e suenga le malo, i le mata upuna tula i mai au kilani le vai aso taluai. Lea na ave se a whaamalo si ai se tama Tonga mai lona ai ngai au kilani sauti, i le itula i li mai le vaveao. Na whaalawi loa mai e le taitai o le National Christopher Luxton, e iai le whaamoe moe o le vaenga whaupu whai, la tau te tau fia i le whaonganga o vapes po o sika leti e le tise, pe a whai ai manu malo i le whainga pālo tau lumana i nei. Na whai asana saunoanga i lunga le polokalame o le breakfast, i le mai ai o le fulasanga le malo Australia i le asolua o le a whaatapula a matau fia i le whaataunga o vapes, i le tele o fale o loa i le atunuu. Na saunoa Luxton, e te tauona muli ta ia i New Zealand, le whaataita inga le lei ua whaia e Australia, ma e tāua le whaia loa o se whaai unga le taimi nei, na i lo le whaatali i le isi tolu se fulu tausanga o iluma. Ona o se whaafita au li tele lea ua awhiai le olanga o auina o tamaiti i totonua onga, na talo sanga fo ele asosio pulea onga i New Zealand, ua tatauna whaia se fuafuanga le whainga malo, e peo le fuafuanga Australia, ona ua waaia tamaiti ta iono tausanga, ua o atu ia onga masika leti e le tise. O le asoana na fina tula ia i luma le whaamasino i au kilani. Le tina, leana mō lia i lona whaao o maliu i lana whanau, leana mawatino maliu i totono ato paau seitu lou, i le masino au kuso le tausanga taluai. Peitai, na te ena i le tina o na molianga, mana wala au i le whaamasino, e na tele i whaia lea solitu la fono, ma ole atau mawhai e sa ilia whaamaoninga, e whaamaoni ai o lo o mama mai i molianga. I le mamawhai o timunga i aso o atua nai, i le tele o pitonu i le motu i mātū. Na whaailoa mai ai e le pulenga nua Pay of Plenty, ua si itia mawalunga le fua o le suavai i le vai o whakatane, talo mai le lua fesifuruiva. O le pōna te tele ai timunga i le pitonu, ma le tele o isi nuu i le motu i mātū. Ma o whaailoa i le ofisa tali mai whaalave whaale nātura. O lo nga fatia i le ofisa mata upu e whaau o atu whaatatau i nilo longa e a awhiai le a ai. O Wellington i horo whenua, Taranaki, Northland, Marlborough, Manelesone, o lo iai i le lapata inga mūmu, mō timunga mamafa. E o mai le tai au nei ua iai solonga ele i le tele o pitonuu. Whapea le tele o ainga ua motusia le ele tise,
ma ave e sea whaamalosi mai o latou fale i le ai o whakatane. E lua tausanga talua na maua le tina ia Louise English mai i Canterbury i le ngase o le mafau po o le dementia, o le metotia o lo o ia whaongaina e whaangaio ia ilo na mafau o le lalangaina lea o pūlau mawhanawhana po o Beanies, na ia lalangaina pūlau mawhanawhana mo tamaitia onga i se tasio a onga i Canterbury. O English ua avea ni maame pasa mo younger onset dementia o se whaala potopotonga e fesosoani i tangata fōu ua mawailinga sengasi o le mafau ma whaasoa i ailo na tomai, whaapea metotia e mawhaiona whai e whaanga i o iai le mafau o ananga luenga fesosoani ma le maanga whangafa na ia manumalo ai i le whailonga o le Good as Gold mai le whale tupea le ASP i le vai aso nei. Na whasilasila e le palemia Chris Hipkins, le toi whaupopo lea o le langolango le malo New Zealand mo Ukraine, ina ua ia sia le au nanga mo puipuinga lautelea New Zealand, lea e tāpe nai fita mo Ukraine, maolo o whaamautu i lone tona i Peretania, o le fesosoani fōu e au fiai le whaalauteleina lea o le fesosoania fita, se ia oi le aso tolu se fulo iuni le tausanga fōu, a toa ai ma le toi whaupopo ai o ni tangata whainga luenga se toa lua, e whaatautai a onga mo polokalame, mo fita po o le au tau a Ukraine, lea olo o whaamautu i Polani, se ia o oi le aso tolu se fulo iuni i le lua whelua wha. Tala fōia mai le siufofongo le laumua mo le nei vaenga o le tae ao. Telefoni, ville mai få i. Le fale mole fa toppe. Awa ete popolo te ai ina. E fui le to fale le to bye bye. Wole fui mu. That's my name. Wole fui mu. That's my name. Oh to the eye of my home now. Feeling mile and numero in 911. Beama now me so one and one. Wall if we move, that's my name. Well, out valley, Elanumu. Don't too long or feel the vibe and I'll be with you. Il leo te le olanda sailing. Oh, I will be fire, Oka sell me, oh, I will for you. That's my name. I will for you. That's my name. Oh, to the eye of my home now, and I'll say. Feeling mile and numero in 911. Beama now, me so one and one, oh, I will for you. That's my name. Take it away.
o se me le malolo e alule au fa pe foi le po au ole fui mu. That's my name. Ole fui mu. That's my name. Oh, to the eye of my home, so now, now you take. Feeling mighty new mirror, only 911. Bama now, me so one and one. Oh, ole fui mu. That's my name. Ole fui mu. That's my name. Oh, to the eye of my home, so now, now you take. Feeling mighty new mirror, only 911. Bama now, me so one and one. Oh, ole fui mu. That's my name. E whaafonga mai le tautua si whafonga le na ua na i whaafifianga o tai au. Ia tahalo whalawa mtoi whaamanuia atu ni yaso. Ia na minuti o na whaafonga lo le tatou whaataritanonga. O se tasi o le emisionari o lo onga lue i Afrika i saute. Sunga le whiwhi au, Pastor Matthew Paulo. Ia o le moulawa noa tatou whaalongonongo fo i tala o le atu no Afrika i saute. E misena inu umao tua fo i mātitiva tangata. O le afo le o langa o le atu no. Ia misena ngā luenga lo whia ngai mene i tatou walung whanau Samoa. O lo ua ngā lulue i nei to tonu Afrika i saute. O lo pola mana umia la tau lau te talo. Ia ai te ua ngalo na emisionari Samoa lo iso se tua lau langi lau te talo. E lo pea o ngata noanga tayo nei o la e mana tua i la tau. Ia o le pesenan tātu. Mana tua i fo ngā luenga le li imtama tai fo i mu. La tau lo ngā lulue pe fo na mai. Whātau waina la tau tau tua. Ia e ki mai pēlau li te o, whalongonongo mai mo mai na minute. Ia o na latu lolo tātou whātatana o na whāwhtai. Lalang ko kalapay. Sir, falay pi. Sige ay. Ini ko kaya ngayon mga falay pi ang mga ngayon falay pines. Pipiyay makaloki, magkamako, wala niyang isaya. Ya ada yang manonore, so sisi. Ya, kaya ko lang.
Ia, o te fia lava e whaatalo whātu ma whailoa tu le tunu nei tai au. Ua maua lava noa tātou te tala noa i le sunga le li whaifi au. I le sunga le whawhengainga ia Pastor Matthew Sepi Paulo. O lo onga lue o se misionare misiona whaletua ma nisi o alum whanau Samoa i tonu o Afrika. Saute, se tātou whalonga fo istala o lea tunu ua misionga ngā luenga lo whengai malatou. Ia, o te whaatalo whātu nei tai au lau sunga le li misionare. Ia polo sunga fo le whawhengainga Pastor Matthew Sepi Paulo ma aloso i fua. Matthew, o le la afu, le la toi tasi na pese lea. Ia ona toi seki leo lau Mike. Ia o le o mau atu lo si ufonga na lo wata mtua manino mana lo wata toi o le Mike le manino mai. Ia toi wha awa le o tatu tanonga si mamoi pela utapo inga sa mofa mulmole. Ia malo fa tai lela ua mau so tainga ma le sunga le lifa sunga le missionary ia Pastor Matthew Sepi Paulo. So i fo manuia la sunga le missionary ia la sunga fo le fiao le sunga le fafenga Matthew malo so i fo le ta fo. Ia fa felo ia tu fo ile so fo Yesu Kristo la sunga tu fo e misolo lo sa se lo fa fonga mau fo ia se tatou tu no fe la vol nelo mau me le polokalame ia fa talofa mau fo fa Ia malo na fa tai fo le li o tatou felo ai nei taimi. Te lona fia mau sa no felo ai toi sa mo la sa pisi. Ia o fe tonu le o e ia il taimi nei pasta la sunga missionary. Ia le sononga lo sunga le o New Zealand ta pena fo ile toi malanga tui Africa so tele wa yeso fo le so lua pe a o le lo fo le li malanga fa lo malo fa tai Matthew au le ia lu lo ta fa ta longa ma nei fo ia va tu le va no fa ilo ni o fio anga me se fio anga so fa le tu ai si le fio fo le tu no ia au le ia mta ta fa ta no ia va tai o se o tō lue malanga mai le nule o sa tele I whale alili ma whale ula. Ia a o a ue na i o a inga I sale lolonga, ia o sale I moa. Ia whale a se la ia masangone. Pe fo iwa I loa ma vai tele I whale ata. Ia ma le aganga whaalo. Malo, tu fui. Malo whaftai. Matthew, ole soi fuanga lo te mana tua sa ta onga foi sa moa ya o fai lo atu vanga lea wai. E le ina fa fai ngofien fai ta tala e tawa e se maunga pe ofisiri atu I lau sunga. Na e si le fia il taimi mamao e a onga I lea so e ve oen fai fiau. Ya, ofisiri lau sunga tu fue le ai, e le se la ngona
A me whape i se taimi o le awea i ma whaife au ia ma vefo i ma missionary i se atunu ese mai Samoa. E le se la ngona whapena, paula vale me le sai na so ia o mana tona fo ia so pe fo i ona tato ia fo i ia o ngama tulanga me whape. Malo. Ole tala fo le o te ilona na o ina fo ile o nga sa ia o ngai. Ole to o tatu tangata ile o se mea fo o le moleva. Ino wala ua tia ni vili amu o mai ni tangata mo e tala i tala le i Pasifika. Matua i to tele o tangata no mai. Mo vai atu la le vai tau. Le wo o le vai tau ni sen tuli lufu tasi le o tau pale mai. O fea sa lua i ai le taimi na wala wina i o lua ngā luenga le wha missionary. Pesa au fo ina fo ilo lua so i fua e te lua ngā lua i wha missionary. Ia whaftai, o au sa ua o ngā wha missionary le lua afe ma le tolu ina ua whaola ina fo ile anganga ia ma avele o la mole li. Na ua o ngare le au ngā wha missionary le worship center lea o lo o wha atino ina nei i uponu. Ia sa whauina o na malanga mai le i New Zealand nei ia o na whaiele o le ainga i New Zealand nei ia matia e fo le ainga. So maua mai la le wala au mai Afrika i saukte ala ta ile sunga le tama apostole William. I olo o manga lua i le ekalesia le Hallelujah Worship Center i New Zealand nei au kilani. Ia o inale sa manga lua i masi o to lua ia o na mamawhainga luenga matia e fo i ainga. Ia e peita iwa o taimi ua wala au mai e ua mana o mia maa ua i malanga i Afrika i saukte ia na malanga i lole i Samoa mo le lua vai aso ia ta pena i lole malanga i Afrika i saukte ma le ngang whaalo alu tufui. Na whai ngō fie na lua talia le wala au. Pesa talia ngō fie fo i lua ainga ma le tua o le urua ngā lua o whai le ainga. Whai ngā luenga tausi ainga ma le kalesi. Na whai ngō fie o na tu ua uma ia mea ma talia lo tō ainga o le alua o i whai ngā luenga wha misiona. Ia whaftai, i le tūlanga i nei o mātou ainga e sa le whai ngō fie o se o tō lua i matua lawa i le whanaunga nei o na mātua se tūlo fultai au. Ia sa le whaingo fia ona pe o ia sa pe e vaavai fo ia ina i ona mātua. Ia pe tai o aulava ia me se fo el termina ma whaipoipo ai na mātaltal noa la venga luenga wha missionary. Ona pe o se mea a mata ona pele i loto ia wha missionary. Ia ona ole mea sa ta tilo fo ima o ina i fo. Ia pe tai ia na maua mai lole wala au mai Afrika. Ia sa whaingofia ona mao ia ae sa pese le whaingofia na yo maaing. Ia me se foi isia ma tama sa i Australia le na malanga mai New Zealand. Ia mātono no foi ia pe o le sina mea sa tau whaafingata ai. Ia e ona o le ngaluenga wha missionary. Ia e pele lava i le loto le ngaluenga wha missionary. Ia wawa aifo i le history o le tātou atunuu na i o tātou TAMA sa malanga i Pasifika. Ia ai o tātou o lātou whanau le uanga i lalolangi. Ia pei o le tūlanga na sa vea ma whaamalosi au fo ia te au ia me se fo ia se o tōlua. Ia le talia o le wala au e anga i wha missionary. Ia ui lawa le whaingatai tūlanga i a inga ia mangaluenga fo. Ia ai talitonu e le isi wala au sili na i lo le whaonga o le ola mo le lia o maua le malosi. Sao le leia malo. Pastor Matthew, o le ala le tausanga na lua malanga i loa ma amatan tō ngā lua i Afrika i saute. O le matou timu o mua sa malanga ia o le lua fesuma le lima. Ia o ma ua lea sa malanga atu le tim lea nganga i le lua fesuma le ono. Ia o le lua fesuma le lima lava na matou tu vai ai o ni alo matama whana o Samoa. Ia wha pena o nga le lua wha missionary Afrika i te malanga whaaloa. Ai se a lava Afrika i saute. O le alma fuanga o tō sopolo atua isi vasa e tele a matou o South Afrika i saute. Ia o le matou e kālesia le worship center sa whaatūlanga le mea ta o le mission 2020. Ia o Samoa la e te tauona o i le continental o Afrika e te tauona o i whaatutu ai e kālesia manu malo ina nganga mo le li. Ia o le mafu angala na la lai ona mātou o anga i Afrika ona o le mission 2020 lea le mātou e kālesia e te tauona o ia le kālesia Samoa anga i Afrika i saute.
anga i Afrika. Ia ai ofo isi e kalesia mātou pe o Europa, anga i Europa, ia o Brazil, matulanga whapena. Peila ma fo angana le wala i ona mātou anga i na i le tūle i Afrika. Ia ona o le mea o le sa wala awina i le kalesia Samoa anga i whatutua i kalesia. Ia le laua whatutua i kalesia ia e lua le worship center i Afrika i sauti. Ia aolo whaanga soro lava ia le ngaluanga wha missionary i isi pito Afrika i le ngata i Afrika i sauti. Ia e pe o le mafu angana wanga i Afrika i sauti. Ia ona o le mea o le sa whata oto. Ia se o mātou tai fo i anga i whatutua i kalesia. Ia pe o le mafu anga lea ma le angang whaloa. O ia le lau mo tu sala o se kalesia i whafoi to fua ma vaaiga o Samoa lava ia o ngai kontinenta le Afrika. O ila se se na tau wha mautu wai le taimi mua na tu ila umalanga lua fisulima. O le whaife au o le tamalo na amataina ia le ekalesia le New Beginning Community Church i ngai Boxburg, Johannesburg. Ia o ia na sa whapena o na mawale wano e malanga tu i Samoa. Ia ma speaker fo i le mātou conference le sa whai. Ia ma maua ele sota i ngai whapena o na mātou wanga ia e whai whapa anga malato ina ia mawale wano mātou te malanga i Afrika. Ia peila o le kalesia na lea sa mātou ngā rurue ai le tamile na mātou malanga tuai. Ia se ia ola wal temi whapena o na mātou wanga ia se ia mātou ngā rurue lava i lalo le kalesia le worship center pe o na mātou ia i le tamile nei. Ai o si whaifi au na o Pastor Stephen Duplessis. Ia o ia na sa whapena o na atanga fo ele li e te tala le avanoa mātou te anga ia tuai. Ia mātou mafuta e malato mo le tolu sang. Se ia ola veina mātou anga ia se ma amataina lo le kalesia pe o na il te mil nei ma le ngang whaloa. O ngā whia tonu na o Afrika le tau te iai, e to o fia o tau o ngā lue wha misionari le te mile. O le province o i ka o Gauteng. Ia o le Johannesburg, ia o le community le mo ki ngā lue le te mile o Boxburg North. Ia e to o lua suma lima misionari na mātou amataina mai o hule ngā luenga. Ia ua toi fo i mai leisi vaenga maliliu ia missionary to lua. Ia e toi mātou i to asfurmal tolu laulo o whaawa wina ia le ngaluenga i Afrika i saute ma le ngang whaaloalu. E wha moe toi watu fo inisi missionary le taimi o leli. Ia e mo le taimi nei to asfurmal tolu i mātou laulo o ngalulua le taimi nei. Ia o le si vaenga le wanga i mai whaatutu i se ka le si i Alaska ia mai nei New Zealand. O le sito o lua missionary ia ua whailangi le la fola mai i Afrika ia o lo tanu ia foi o lo ta o toi foi o latino i Afrika i sauti. O te toi fia pai atu ai nei missionary i umaliu i Afrika le ua lango mau ai. Ai la o le si fesili Matthew. O le ngang whanga e tia foi le ono le loto toa o tātou tangata pe o le ua yelo sunga ma to tele o tou tua inga ma le mafutanga ma me uma ai o e whainga luenga le tua. I lau tau nuu atu la wautou e se au tau e whaile tala inga o le tala le lei wha misionari. O atali tonu ngā o ia tangata i lewa i panoa wautou, o ia tali tonu iai. E ini e kale sia o whaia i lea teni. Ia waftai lava mo le fasili o tangata e to tele tangata e tali tonu i lea tua o te tapua e. Ia o le taimi lava nai e tali tonu fo i lato i o lato le ancestors tangata fo i o mali liu lato mātua. O la fo i tali tonu lato i lato mātua o lato watua. Ia ele ngata i lea e ia mo meo o nganga fo i e tali tonu tangata i nofo le vai. Ia pei o i nae anga ia i tusala e o mai tangata le lotu keusiamo. To e o i le lotu o lato mātua. Lea ifo ai matapua i mātua i o feoti. To e o fo i o i mei o nganga leanga i no fo le vai le tal tonu i la tau. Ia so le mea la tau whai e ina i whapena ona tau i ai le tala le leia Jesu Keriso. Ia ona e whe momo wai e tele fo i tal tonunga i ai o le atunu o lo whapena ona ngā ruru e ai. E le tasi se mea tali tonu i tangata. O se tali tonu tangata i le atua soifua i e tali tonu i o lato mātua e au mai e fo le malosi i lato e ai fo ia mo nganga leanga ngofo le vai. Ia e ofo i la ko ngofo i mo kapua i ai. Ele o se taua whai ngofie, le taua le sa tau. Ia pe o tūlanga na o e tele i o tali tonu ngā tangata. Malo. Na whai ngofie la na talia tangata
maliuliu o le ala se tala te nei pe afua lua fe sulima le uru a fe lua tonu. Wa ila se suinga o tangata ia wala tau ave e sea la ia ala tau tau nunga tuai ia ai li liu i le atua moni le ia tau tapo ia. Ia whaftai tu fui, ia ole vi inga lava e whafo i le li. O tangata ia ua mato ngā lulu e taimine i tonu o le ka le sia. O tangata sa mato o atu tau mawhai e tau iai, ia le tala le leia Iesu Keriso, ia matau mawhai e ina ia liu liu mai la tau, so o mato ti a kono umalava, o tangata sa maua le tūlanga le nā o le ifo i tupua i le vai, ia le ua o alava la tau le tala le lei ma le upo le atua, ia le ua avea mati a kono a le kalesia, ia ma ua matua i te le fo i lava le o lātou suinga mai le taimina mātou tau nu o tuai e o mai le taimina nei whaftai ai le atua wa ele mwhai e se tangata ona sui se tangata ia o leanga lei o le li iu mwhai ona sui lātou o nisi o tangata o lo uwha o ngā ina nei mātou sauniga ia ma ua tau tino fo i lātou le te le o le mea o whai e le atua e o lātou soifua mano lātou ola o leisi o tamaita i te a kono ia na au mai le pepa i te tonu o le mefo i lea lea o ia se fulua i mataulanga. Sa ua i ma le fasi pepa si mafine lea o le a pule le ola. Ia na maanga i ma se o to lua se tu lou lava le tae au ia ma talatala noa ma fautua ma tatalo ia i te lese taimi ua a pena ona faalu i si mafine lea. Ia, taimi nei ua avea le nā mawhine matangata matautia e lau ngaina le upu le atua i ona lava tangata. Ia ona o le ngaluenga sa whaatino ina i ai ala sosoani fo i o leli. Ia ai tele tangata o sa matou atu matou whawhanga ina i whafore awal tele. Ua matou whaonga ina tono le e kalesia o te akono umalava ia o tangata o ola vele atunu, maliangang whaaloa. Ia. Mai tau atu le tunu e whaisi mativa te leo tangata ma vai le tama o ainga pe a fua ia tātou i nei whai tua lalulangi. Whena whaisau mo le mau leo langa o le tangata ma o lato o ainga o ani a lato fuanga o le aso o na ofisili atu ai nei o tau tāpenanga fo i le vai aso. Ia, o te loa ina o le tele o tangata le mātou te whawhanga ina tu fue mai whaafonga anga fo e si o tātou tunu. Pauare o le taimi e maua le mea aina o le taimi o lea e anga i mai ai. I le taimi le mau te whanga ina i lātou. Ia ona fo ila i o lātou a inga, ia toi a anga i mai le si tai au. Ona o le tūlanga fo ilea e le tango lima tangata. A whaatusa fo i Samoa ma le iai New Zealand ia e whai lava si wāwanga mau. O le olanga i o, ia, ma le olanga fo i nei, a misi o Samoa. To tele o le tangata no fo lava i lunga le awal tele. Tele fo i o tangata ua mali liu ai lava i lunga le awal tele. Ia su e atu ia o le lea i o se mea ai, po le lea i fo se vai. Ia ai o nisi o tangata ua whau lava o lato whale i mo meo cardboard, ia mo me mau atu lava le awal tele. Ia e tau lava ina malu ai, manu nofo ai. Ia ai o le to tele o tangata. Ia e le tū lava le mātou te iai. O le ala na o le mātou kuka ina o mea ai, ia ma whawhanga lātou ia so uma. Ina ia maua se so ani fo i lea mo lātou. Ia ai te le lava le so ani o lo o mana o mia e nei tangata i o ia pe o le ala lea o le. Alo, pasta. Tau mawhaila wa ina ia, wane i nei misi le kuka ina o mea ai. Ia ona o le tele o tangata o lo wha moi mai i mea ai e kuka ina e ai ai le aso ma le aso ia o le toi fo i mai fo i le lisi aso ma le nganga wha alo. Ma alo whaftai. Tuza leo wha mauni i tala Akiepikopo. Whatu tangata i alu. Te tauna whaatino le mea ai, whaatino avele ofu me umfa pena. Whaile tino o tau whaatu atua. Le ngata o tau tala i tala leia o tau whawhanga fo i tangata. Le mau e lau saunoanga. O tangata nei, na le pau alal te me mau ele me aina le aso i o mai tau te whangaina. O isi aso uma, ino nofu la ura tele. O le matua tele o i tau e whengai mana i tangata. A le ofo la tau o langa. O ala tau polokalame o le vai aso. Fiso soani e o langa o le i tangata. Ia o le aso ngofua lava ia o le aso na e malolo ai misionari. Ma tau umalava ia ana amata leo le aso lua e whaia le open air e la unga tangata le upo le atua. Ia mawhawhanga fo i tangata i aso le aso lua. Ia malu mātou tala inga. Le aso lua, aso lulu. Ia e whapena fo i ona whawhanga nei tangata. Ia ma whai
ia mātou cell groups fo ile i no fuanga ia wa wha poto ia i tangata o i whai cell groups. Ia o mātou cell groups fo ile i whai ai whate, o whai ai whafo i le la ia pia ona o le mea maua i inga i tangata. Ia tele ala o aso o le tala inga lava ma le whawhanga ina o tangata. Ia me sure tu whaina ia la tau o ni mea la tau te mana o mia pe o lava se tu lou se e vai ia o whasimoli o ia afu o me whapena e maua mai donations. Ia ona tu whale ia la tau le vai aso a toa lava mai ala i le aso lua i tau le aso sa. Tu sa o aso na e whawhanga ina i la tau ia ma ave ele upo le atua ia ma whaile counseling ia me se fo o mafutanga ia sa groups mātou te o ele ngate le aso sa e mātou te o ia i mea no nofo ia atia e pero la tau o la whaale nganga ia ma ave lava ia le supo ia po o alava mea mātou te maua e sosoani ia i la tau tu le tino. Whanga ina i la tau, ma le nganga whaaloalo. O whea o maua i se ele ni nei sosoani lau tau ngā ruenga wai, tau te leo tau te whai ngā ruenga. Ia, ma tau te le whai ngā ruenga e full time lava le ngā ruenga wha missionary. O whai fo i mātou recycles, mātou te ofa aput cardboards, mātou te ofa aputu tingi apa, se i tūlou lava tai au, ia mātou te ofo i le whaatau mo fusi whawhie, e whapena ona sosoani ai fo i le ngā ruenga wha missionary. Ia olo o maua tu fo i le sosoani atu le Kalesia Worship Center Worldwide, e whapena ona sosoani ai whaatino ina o le ngā ruenga wha missionary i Afrika i saute. Ia manisi fo i lava o tangata o lava ia, o si uso la e sapala ia atua ia maukeni mapakeka ia o si uso e lotu le lotu mosalemi ia o si uso la e sapala ia kua supo ia e loku le loku fo ile hindu ia o ngai kangakanga ia mangisi le uso mangisi lava kangaka e wakua ia se e vai ma kulanga o me whapenga ia o ngamaku ka ngofi lea kuka mea ai ia makiriwa fo ngai kangaka mea e mau aku ia ai o se lengi lava e mau mato e Kalesia ia lea le Worldwide Worship Center ia malama tau lava ia ngā lulue o e whaaputu le recycle ma whaifafie ia matulanga o me whapena ma ngā whaaloa. Ai fuala i lea Hindu ma lea Musalemi. Whawhian tau so tai, Ketiano, Hindu, Musalemi, a leo mai whangā lulue whaatase e whainga lue ngā lofa. Whaine whamatala maa lea. O le siuso Musalemi le whaipisinisi o e te le lava ia le lana pisinisi. Na lua e lesi aso la e mātou te whanga ina tangata ia e alua la whai maila na tala ua pa ia ilona loto ia le ngaluenga le mātou te whaia. O nei le oi mātou o tangata Afrika, o mātou o tangata mai lesi atunu. Ia le vai mai mātou te nau e whaile ngaluenga alofa i tangata o le atunu. Ia le na alua le sautara noa mai o le a ia au mai le sosoani. Ia le la pe ona mātou ngalue ia masi uso Mosalemi lea. Ia o ia sapala ia maia ia loli e au maia ia pakeka ia ma tūlanga me whapena. Ia mi se foila o si ta māloa Hindu lea o le tūlanga foila nasa iai na e fōu atu lana pisinisi le no fuanga lea. Mātou te iai. Ia eva ai pēwa atunga luenga lo whai ia. Lala ua ofa atu ia e whapena ona ia a watu supo, tanga supo e whawhanga inai tangata ia so uma lava matai uma. Ia lea ua lu ese ma o le mere mātou te iai, a olo o ngā lue mai a e sapalai ma kiri vatu le supo. E le kanga supo e whangai nei tangata ia ma le whaaloalo fui. Sawa, e te tauna mi noi mo mo le tangata o nana ai o iai leo le tu. A whatalitari tātou, whamalo lau Matthew Mana ia te le tala. O le tūlanga la le wei te mi nei le tōnga lunga missionary, wa iai se tau whale te talo, po se whale sā, po se whale o tō mapu iai nei te mi, wa i le whengu fiena o tōnga lunga. Ia ua umauna whaatau ina le Kalesia Worship Center Worldwide le whale sā. Ia mare whanua, ia la fo ia i mare whale fitu potu moe. Ia la ua mātou ngā lulue ai ia e au mai ai tangata e whapena ona TALA ia i le lofo le li ima au mai e lotu ai le Kalesia. Ia a ua umauna whaatau ina le Kalesia le whale sā e o vātu mare awhese lau tangata e ofi ai tono le whale sā lea. Ia mare whale o la ua umauna whaatau e nonofo ia missionary ma le ngang whaaloa. Ma lo whaftai. O iei ne Kalesia Kerisiano i te tono Afrika, manisi e Kalesia o tō ngā lue whaatasi. Pe o Wellington e tele i e Kalesia SS, ale ngā lue whaatasi.
E se me va pena tupu vai aile tu te ye. Ia, sa o lei lava tu fue, o mātou te ngalurue whaatasi mai si e kāle si a maua te tele lava i o, i Afrika i saute. Ia ona e mana o mia lava le tūlanga lea o le ngalurue whaatasi ma e kāle si a lava Afrika i saute. Are e kāle si a keo si anu. So e lava la le taimi e whapena ona mātou mafuta i fo i o i le tūwhatasinga o e kāle si a. Ia mwhapena ona whelosipi e ia mamala malama i fo i na isi tangata o le a inga Kirusiano i Afrika i saute. Ia e le ngata i leo o tā pena fo i le mātou lava ia ne o e kālesia. Ia pe ato i fo i atu ina i whapena ona tia e ia le tūlanga leo le whelosipi o e kālesia whaatasi. Ai yes, o lo mātou iai ki tono le li o leo e kālesia Kirusiano. Ia mafuta i fo i manisi o e kālesia fo i Afrika i saute le i tūlanga le mātou te iai. Le ngā whaloa. Mana ia le wamana ia autou. E ni tangata i to tonu Afrika mai luafe sfuri, ma luafe suono no luofi ngā lunga wha misionari. E o mai le so, e ni tangata i to tonu Afrika, lau te iloa le anu o Samoa. Ia, whaftai, o ele to te len tangata i loa le me tu o Samoa, ai lau te iloa Samoa i lakapi. E loa tangata Samoa i lakapi, o no le atunu, e tele o le atunu, e fie le tārongo le soka. E fesili me ala po fia Samoa a fasino tu ia e la tu tele ilo se iva na lava o ta o tu o se Talia ia o Amerika ia New Zealand e on fa penale ona tau mala malama ia nei tangata ile tule i Samoa ai o taimi nei a mato sa vali atu ia vala au me mato ela tu Samoa ia ma ua le lei fa mato mafutanga mana tangata ua ve fo ila tau whaamanu ianga le mato ia i o ia i le tūlanga o le mato mafutanga. Ia ai to telo tangata ia i lau te ilo fo ia si tamari i fo ile o tara. Ia pe ia ka o tara. Ia wa ilo fo ila waringa e faisi kingo ke kele o kanka Samoa. Wala gang whaaloa lo langa. Malo whaftai e sel mana ia whalongolongo atu. E ei nisi misionare tamai taipia li iwa maupaolo atu i tangata Afrika. Tanu na amata ngā ruenga. Ia, tasi si uso a misionare la ufai fe au mātou yo nonofo male Afrika i sauti. O le tu ainga le o le au kalat e ka ua la ko o le kalat o longo winga e afare uruli afare pae se i tulo. Ia le ala fo la ua fai poi potu e le sunga misionare le mai lotu anu uma a ele. Ia o la fo mauane na yo la alo, ia la fo unga ruru e tono le kalesia ma le ngaluenga fa misionare. Mana ia. O le ale ngā ngana e whao ngā e tangata ni wai tele ngā ngana i nui Afrika. Ale ngā ngana e whaingo fientou tala noa. Mana malama la tau, mana malama autou. Ia, mātou tau nu atua tau mawhai lava e tau pue le ngana fo ile le sutu. Le ngana ngai kere ngā soka i lava Afrika i saute. Ia ai tele ngana i ova atu mar se furu ngana i tono Afrika i saute. Ia ai o le taimi volu nei mātou ngā rua i oe mana o mia al tangata fo ile ngā ke whaali liuina ia ngana ingilisi ia ngā ile ngana sutu. Ina ia whapena ona whaingo fiona mātou sota i mana i tangata. Ia ona o le saitu o ile mātou te ia maua lalo fo ia le pasene ona i tangata e malama ia i le ngana whaperetania. Ia ai mātou te whaungaina la tangata ia lātou e whaaliliuina le mātou tala noa ngā ia lātou le ngana sutu. Ia au isi wha o lātou i malama le ngana peretania. Ia o le ngana ingilisi la lai mātou te sota ia lai tau mwhaila waina ia o ina fo ima le ngana le atunu. Ina ia whaingo fiona mātou sota i sa ola vai le ngana Afrika la vai ia i o lātou tangata ma le ngang whalualo. E ila tangata o le kālesia tangata iwa liu le iwa lātou whaungaina ni upu Samoa pa ua utou walatou suina fo i tātou pese Samoa. Se i te saunoa mai atu fo i whaamanu. Ole tātou ngana Samoa. O i tangata ia o nuu ia le tu nuu le walatou wa o ina ni upu Samoa ma ni tātou pese Samoa. I oi, o le mato e kālesia ia ngai fo ia i lungo le peita le mato e kālesia. Ia e usu lava pese Samoa. E usu fo ia pese Afrika i saute ia ma ai wa oina fo ia nei tangata ia upu pe o le talofa ia o le whaafetai
ia o le whaamalo, ia ma le whaatofa. Tofa. Ia i upuna wa mata, ia ai, ia o lava pese Samoa i tono lotu, ia ma pepese ia malato, ia o la fo ta pena le sautina, ia o la fo ia o i fo ila to pese Samoa i usu. Ia ma to usu whaatasi uma tu ai lava, ma le ngang whaaloa. Ua fia la e ka le sia tātou Samoa o whaatutu i tonu Afrika i saute, tanu a matanga runga wha misionari. Ia la ua lua ia e ka le sia le worship center la ua ia i o mātou malisi e ka le sia le sa whaatu i le tausanga tiono tua. Ia aolo i e wha moe moe tele nisi e ka le sia o le anga ia te whaatutu ia ona o le tūlanga le sai le COVID. Ia sa tele la wana poloka ia le anga inga o le whaatutu ina e ka le sia. Ia ai lua e ka le sia la ua whaatutu ina i Afrika i sauta. Ia ma le naunauta inga i le lumana i o le anga i whaatutu nisi e ka le sia e tele mo le inga o le li. Malo, o anilu i tau o ngā runga wha misionari tu tono le atunu. Ia o te iloa o le lui tau lava o le tūlanga fo i le tau mawhaina ia a chast fo inga le ia lo mako ia i o anga i le culture le akungu. Ia e le ngaka fo ia o lako mea ai ma kulanga o me whapenga awa e o ia ke le lava o kaimi e wha o ngā lava lima se i tūlo e whai eile e whai ei mea ai. Ia o fo ia e whainga kā ia o ngaka lia e tangata fo i o le tala le leipe. A wha apea e le mawhaionga e aruaku i le kulanga la iei la kou. Ia so o le alava le kulanga misionale ma kulanga whaifi au whabangi e le li. Ia e le mawhaionga mako ngongofo ia i positions ia ma titles ia. Ka ulava ngo mako e minko whakasi mga i kangaka. Ia mwhapenga o mako iei whakasi le level la iei la kou. Ia o le situlanga ia pe o le tau ia ona le sa o la lava i Samoa ma ia o e fo e malulu. E fai fo si malulu o le tau. Ia le ngata i leo le saunga le mu, e fai lava si mau alunga le crime i Afrika i sautu. Ia pe o le tūlanga na e tālo le ono, ia le mwhai ono to e anga i se sio i mātou i whafo le awala. Ia ona o le tūlanga i le mau alunga o le crime i le atunu u le taimil nei. Ia pe o nisi na olu i tau, ia ma nisi fo i o mea o lo o mana o mia fo ia e le ainga missionary. Ia wala vale anga ina pea o le tala ingo le fina ngalo le tua i le fo ia tunu ua wala au ina i mātou. Mana nganga whaaloalo tufu. O le ale wha moe moe o le ngā runga wha misionari a tātou Samoa i Afrika. E se teimi e se iau tau atu ulo i tangata Afrika la tau te wa ia o la tau tangata. Ia o te iloa o le tūlanga laval na o lo tilo i ai o le mafuanga fole na o le mātou ngā lulu e whaatasi ma tangata locals lava ia. Ina ia whapena ona pu e mai e la tau le mission ia me se fo le visiona le kalesia. Ia o le taimi wa pena ona ngā rurua i ala tau ia wala tau malama i tūlanga ia. Ia ona e le ngata i Afrika i saute ia le whamoe moe o le misiona. O le anga i Kenya, ia o Malawi, ia o Zimbabwe, Mozambique. Ia o i o whapena ona anga i le whatutuina e kalesia. Ia e pe o le mafuanga na o le mātou ngā rurua ma tia e la tau ia. Ma tamu whaina ia o ina i la tau taimil nei. Ia ono le lumanai o le hawa pena ona ngā lulue i lawa i la tau ia ma whaatino ina ia le ngā luenga wha missionary mai ka le sia. Ia i le mea lawa olo o ia ia le tangata Afrika. Ngā whaaloa. I lau mai tau o ele o se au fo i o le vaenga missionary al tatu o tunu u fo i Samoa le i to tonu Afrika sauti. O le asau mai tau i o langa whaale nganga o tangata. Ua tupu o la tō langa whaale nganga. O le asau mai tau, e ni mea lofa whaale nganga o e tau wa ai atu i o langa o ni tangata. Ia whaafitai, o te ilo ina e whaisi tele o mea lofa o te tilo lava ui e i tangata lo mātou ngā lulu i tonu o le kalesia. O le ala whalina o le tuua ia i o le awanoa e whapena o nā tia e i mea lofa ia e ta te wawa ai e i o lātou soifua ma o lātou wola. E tupu fo ilo lātou nau le whaolatanga ma le ngaluenga le ali. Ia pe a iei awanoa e tuku ia lātou whapena ona au mai ei mea o wha mea lo whaina le atu o lo ia i lātou. O le atu nuu fo i o le matua i tele lawa tangata pepese. E a maliliu tangata i pepese. A fia e pepese. O le alawa le tu enga mea ui e tangata Afrika. O le lātou lava lea upenga
e whaapena ona sosoani whaamawhanawhana ia i lātou o le pese. So o tangata fo ila mātou te ngā lulu ia o tangata e le leite lea lātou si ufonga. Ia mai se fo o tangata e vivi o tangata e vivi i le li i mai a o le taimo vi inga e te sila fo ia i lungo le mātou page. Ia e matua e fia la o tangata e vivi i le li. Ia ai o le tūlanga i o lātou o langa whaaleanganga. Ia olo o mātou ngā lulu e i le tū lea. Ia mwhapena o na fsoswani fo ia i lātou i lātou o langa whaaleanganga. Ia ala lea i le avi e i o le upo lea tua. Ia maa o ina fo i lātou i mea o lo whapena. O na whaamea alo whaina i mātou e le li i e tūwhatu. Ia i lātou malanga whaaloan. O le mana ia le whaalonga o le whaafonga le tunu. Tu so le tō te memori le tala le lei, ma whaatino le tala le ia le whawhanga o tangata, ma fōa iai, se vai o mea mo o mia ofu. O ali winga o tangata nei, i o tātou winga tuai, e taitu tu, e ini mai ngai taitu sa i o langa o tangata, ia mo o langa o tangata Samoa. Ia, o pe ona o tā ua tu fue o tangata lava ia mātou te whangaina. O tangata fo inga e o mai koe, ia, se tūlo e mai koe ka se iu o mea o mako pā, ai ave whakauri me sai. Ia, o tangata fo ia mātou te whangaina, o tangata lavana e toe ngau ia nisi o mea o le mātou loto a, ia po o le tūlanga. Ai, o le tūlanga fo ilea e le mawhai, ona a vea o lātou vaivainga. Ma mea mātou te tilo ina o le tūle nā. Ia ai mātou te le tilo i le tu e pita sili o na tāua o le ati ai. E au ngā fo i o lātou vaivainga, mātou te ngā lulu e ia ngā i le mea lai, mātou te ilo lai vaivai e i lātou. Ia ai o lātou winga. Ia e i winga o tangata o e taipei lava o winga fo i o tangata Samoa. Ia alanga la o Samoa e ua whaisi malolosi o mo tangata i malamalama fo i ai le o langa i aso whaiso. Ia e le pei o e whapena ona mana o mia lava ia le tala noa pei ai lea taimi o lea taimi o lea aso ma lea aso. Ina ia awane i motu ia le mafutanga vāvala lata lea a mātou ma lātou ina ia tia e pēa ma ia o lātou o langa whaaleanganga tūfue. Ai o lātou winga e whapena ona tutusa le leila ma winga foi o nai tātou tangata ia maleanganga whaaloalo. E tai tu sa voile man ma voile la to wa ya sa langa ya fa sa tau le li la to fu ya sa tau tu le te mina la to le i tonu o sa nai le no ta vita le vio mai ai me fiu no lu temi fa na ta to e pa ia ina yuso ia walango mau tonu Afrika sa te mama le liu nga wenga ela tau fa mani no le va nga le o nai tama ia nga le u mali liu nga wenga o le ngo o toa malanga le i mas fu fuanga to fo isi ai nga pe la fina ngano le tua le tonga. Ia, o le tūlanga na o iai le ngalwenga wha missionare saunonga fo i tūfu. E le ise me ta o se alu toi fo i mai. O le tūlanga lava na saunonga fo ise mātou tai le tūlanga lea. Ia, o na iuso la ia, o si iuso lea na maliu mua sa mātou ngā lulu e le aso atoa fai fo le mātou tālonga. Ia, ai whafua se i lava ona a miolo na ola e le li watu fo il fale mai o le stonga fitinga i mawhai ona whai ai. A o siuso la lena mani watu muli atu ia na la vea i le COVID se i tu lou lava. Lena mani wa i le COVID. Ia le ala ua lango maua ia o la tino i o i le tunga maui o i Afrika i saute. Ia ai o le tūlanga na tu fue e le ise manatu whapeto e fo i mai ma wa ola va i lenga ngā missionary ia o le alava le mea e tupu i o ia o le mea alava na o whapena ona ave fo i le ola e whaonga mo le li ia pe fo le tūlanga sa fo le pui ia au i o se tūlau o tā o le tūlanga lea ia na pau le mea ona o le sa ia se si tū ia wa tau na toi fo i mai wa e le se si na alu i o a mea mana o fi fa pui ia e pita e uma mai le nā taimi ia ua sau fo i tua marwhai pui ia ua langona i lisi malo si whawhauina. Ia au na pēr mo le li e ui lava o amea e tutupu i lungo le ngaluenga wha missionary. Ia e pele lava ngaluenga wha missionary i le loto maleanganga whaalo. Te lofi sili uma le tunu ai se anwha pui e lau songa. Ia na whaile matou open air sa la unga whai ale upo le atua i o ia pita e
te ilo ele masani ai nei tangata I o ile awa whatutu mai lunga si pika ma le sound system ia malaunga le upo le ali. Te ilo tangata ua fou ia la tau le whaalongo ia mea ia. Lena la tau vilina ilo leo mai leo ia ave mato ia avatu I o le ofisa leo ia. Whai mai leo e toi o mai umale a inga missionary. Ia e la aloka lole la tu teitai. Ia le la sa o mai lo missionary le whane te talo atu. Ia e loka I lole o au ia ave foi tonu o le whaamasinonga e whaatino e. E pei tai ia o le mana lawa o tau sangana solo fua e whaamasinonga e le ia se whaamasinonga sa whaia ona e ia o tū le se sori tū la whono sa ia sa la unga lava le upo le atua ia pei tai o nisi o tangata o la tō le ipotia ma le ngang whaalolo. Malo. O le ua i taimi tau te mai mo mai tatu le tio si fonga la mo. O se awana le whaate el tau tui fio I Samoa. Ioi, o le te lei o le tau o le au nanga le tatu le tio le Samoa Capital Radio. Ma tau te mata mai lava mwhanongolongo mai taimi fo I umainga luenga ma uma polokalame le aso. Ia na mātou whalongolongo mai na ia muli mai whiao mātou lo whaanga. Nisi fo taimi e tau atu lava lai mau te whalongolongo mai Afrika so te ia ai o le tūlanga na e fia lava e whalongolongo mai. Mana ia fo I mara mata ina o polokalame whaanga solo. Ia mai se fo I o le tātou lava ngana o lo whaatino ai. Ia e whapena ona whai fo I ma whaamalo si au fo ia I mātou. Ia o whapena ona au maua I atunu ese ona le wala awina mai le ligi ma le ngā whaaloa. Malo, e le isia nganga o polokalame o te tango I whaalau loa au mai sau tupe ave ma misionari Afrika sauti. A o le fesili tu sa o lau sunga mefi. O a se vaenga o tō mana o mia e lau tō ngā luanga I o pe a matou whaalongo atu. Tū te le whainga luenga na whainga whina ngā le tua. O lu ita wina fo I o le polokalame le tai aru nei. Ia, le la sau noa tu sunga le whawhenga inga po le ani vaenga o e manami. Le no pena o lau te talo Matthew. Whaini whaisau sau noa ngā le tunu o le mai mon whaafonga mai. Ia, whaaftai lava mo le awa noa. Ia, o te ilonga o le mana onga lava e le uso missionary o le lau te talo e whapena ona manatua ia mātou fo I olo au mau ia tunu ui ona o le whina ngā lole atua. Ia a maua lava o mātou ingoa ia mai se foi o I mātou I lau te talo. Ia o te ilo le me pitu sili le ona tāua I lo mātou ia tunu. Ia a whai fo I te mana o te tō sau whatu I le ngaluenga wha missionary I se mea wa tu ele atu e lo loto. Ia o se whaamanu ianga na mai o se me pitu sili fo I le ona tāua mai mātou te mana o ia fo I le sosoani le tūlanga o lo o ia I le ngaluenga wha missionary. Ia ona o le seileni e maua ia whapena ona whaatauina ia mea e whapena ona kuka ina ia ma ave ina I tangata e whawhanga ina I tangata. Ia I fo ina I tamaiti e wale o le aonga ia ona o le lava whaasona I la tomatua. Ia e pei o I e mātou te vaaiga ngai e wha o onga na I tamaiti wale mawhai ona o le aonga. Ia me se whaona I tamaiti Ua nofo ilunga le awala ia ona ua le aina ia lātou mātua ia pei o le alawa le sosani e mau atu. Mātou te whaonga ina te tau lava ia ua alawa le mana onga ona I tangata o lo o ngā luluenga ia. Ia ma mori whaatasi atu ia I ma le tala le leia Yesu Keriso. Ia ma le nganga whaaloalo lava sunga tu fue. Matthew, o taluna e soi fua I le lalolangi ni. E whaina e whaamau ni lau tala. Whatoa e wa aia e le tangata pira siri na māti tiva I lalolangi. Tangata I tō te ngā lue. Sa o le leila wala sunga tu fue. Ia ona I tangata e te sila fo ia o lātou lava e masa e sai. Ia o lātou se e vai fo ia masa e sai. Ia o lisi o lātou e le mawhai ona o le vai se tu lou lava. E whapena ona maua sevano e whai lava si maua lunga o le tūlanga le Afrika. O le tangata fo ia e maua le ia afu ia o na ia afu e pulu ia pēha o le malulu e whai maofu. Ia o moenga e o momi e whapena ona ia e o ma ave solo. Te wa ai atu ala e whiwa I ma amo solo me mo moe ai o whiale me pongi sa o iai. Ia e mo moe ai ane tangata. Ngala ngā whaloa. Wa e tanua se si ona ue kare si a tangata iwa tata Afrika iwa. Wa se si wa e tanua o whaisona maliu. Ia, ia tangata ua o tanuina I Afrika I saute. Nā whaeolo o ilunga lava le mātou peitia le whaatinoina o maliu ia
o nei tangata ia o tanuina tangata sai mai whaafasili tu fue me se fo ia na uso missionary ia o wa ulava sa whaatinoina tūlanga ia o le tanuina o ilato. Ia o nisi fo ia o na uso sa tanuina ia na tawhanga e tangata I lungo le awal tele. Ia lea sa o atu ma whaatinoina o lato maniu. Ia pe o le tūlanga na. O le fizili muni. O le a sau tali e te tali ai pe a lui o e se Samoa. Po o stangata e laulangi whaapena na lui. O le a le me ua utou o mamao e Afrika. Ala tu putele le ami o le anga I Samoa e le whaatale le ina umane atunu. Le a sau tali. Ia, aftai lava mo le fesili. Ia o te longa ia wa wala awina lava tātou e le atua I nofuanga ese. Te lo fo I o lo mātou wala awina ia o le avea ma missionary ia tunu ese. Ia o te lo fo I Samoa ia o lo tele lava o tangata o lo lātou la ngaina le upu I Samoa. Te lo fo I Samoa wa malama fo I le tala le lei. Na paulava le o le tūlanga ia o le I whaatinoina le lei o le mea o lo whapena. Ona la ngaina I le tala le lei Samoa. Ia ai la uia tali tu fue ia ua wala au ina la vai mātou e le tuaringa luenga wha missionary nu ese. Ia ua mātou si tai ai fo I manga ia tu le mea ua wala au ina mātou e le tua. Tali tonu fo I ana wala au fo I mātou e le tua mo Samoa. Ia o te tali tonu lava ia mātou te le mawhai au na o ese ma Samoa. Ia ai ono mātou tali tonunga ia o lo ia ie ua wala au e le tua mo Samoa. Ia o I mātou fo I ua wha manu ia ina le tua e ala I le anga I ese e Samoa wa ala wala ntale lei. Ia maleanga anga whaaloalo. Malo, wala wina o toinu ese, malo. Matthew, e whai ngō fie na avatu e tu pese account o tau ia Afrika. Ia, o ia ile account o missionary o I whapena ona so soni fo I latonga luenga lo whaatinoina. Ia o le account lava na o lo whapena ona ave ia I lato o so soni atu fo. Ia matoto atu ala tau whatu I ringa luenga wha missionary Afrika. Ia o lo ia lava le account malenga whaaloalo lava tu fui. Ia a umana o mai lea, o te iloa ia nisi o le tato tunu ule whafonga mai mo mai afsiri mai se si au. O le a ua vea iai. A le reference le la whaonga la whaingoa tuale I ngoa o tangata. Se si ua mulo na loto e fio so soni ngā luenga wha missionary o tala ingo tala lei. Ia, o te iloa ala tu le tama I tupeni usila oka se tele o ia o tau a. Ia a whape patita ina se lau tala ni usila ia e mawai le afe se lau pe afe lo se lau ran. Ia wa o le ran I whaonga ina iu. Ia wa aftai o tele fo ilena se le ni so soni le ngā luenga wha missionary. Malenga whaaloalo. Ia, maftai tele lava lau sunga le whawhenga, Pastor Matthew, whaftai mono tai, matango fiel, whanongonongo na tunu, le fwoi whaftai mai la tōle o mai mo mai. Ala vanone, sia mai sau soani, o te no fua mo o mawhau whau, le tele o taimi, e sa I ma le fia, ma whai tio. Ai a wha tusa leo langa leo lai tātou I nei mana I tangata I Afrika le mativa. E le ise langona whai tio, ma sa, o le mea lavo o maua le aso, ma navar e fau whaftai, maua se fasi mea ai mai au tau whaftai. Mai sau wha maaro si mona isi o tātou tangata o lo whafonga mai mo atu. O tātou whātou whai le mona le aso. O a whia le toi fo I elau malanga, I Afrika. Ia o le pe au le fole li le aso lua le vai aso fau ia o na toi ta liu le o le whainga malanga I Afrika. O le ngā whaaloalo. Ia, mai sau wha maaro si mona tātou tino o yon tātou whātou whai lea. Ia, whaaftai langa. Ia, le seisi mea sili atu ona tā ua nai lo le anganga whaaftai le atua I mea ua tātou maua. Whaatusa fo I le atu no umātou te ngarulu e ai. Ia o lātou mana o mia ia le toenga o langa o lo tātou ola I le ngata I New Zealand nei o Samoa fo. E le o se mativa le mele o te tātou te iei Samoa, e le o se mativa le mele I New Zealand. Ia tau silsila fo I le atu no. Ia a maua se fasi mea ai ma se mea e ofu ai. Ia te wawa ai atu lawa I fo linga talisa paia ma fo linga fia. Ia ona e se asea maua mea o lo o lātou mana o mia I lo lātou ola ia so faiso. I taimi uma ma so uma. Ia ai te au ia o le ase me ufa ia ai o ele atua. Ia talia ma le ngā whaafetai. Awa e te le oiloa o le whaamanuianga o lo o e maua.
o lo mo ia ile si tangata o lo fa pena ona mana o mir so swani ia te uia ia tatou atu no Samoa ele ia se o langa pitu sili ona taua ia na ilo le ola au ona mo le atua o mo le ola ma le malosi pei fo i ona fo ina ia o matou ola fa tau va ai nga luenga fa missionary ia tali tono le mana onga fo ile o le atua mo tangata Samoa ona tangata Samoa tangata o wala awina ile nga luenga fa missionary me le a o e mo le ola ma le malosi ia la me le fa nga ile ia no e te fa pe tu ile tu fa nga lo ola o ma lo malosi ina ia ma wai ku ngai sona viinga ia ai whaafetai mō lautou te talo, whaafetai mō mea malawa mai se whole nei tae au, whaatal loanga lau sunga tūfui. Ia fo e rawa levi inga ma whaafetai le li ima ngang whaaloalo. Malo. Ia, Matthew whaafetai tele lava o la mana tua te peo tau te talo le tunu, manuia u tau whaiva u tau mamana, ia au le tua mautou, tātou so taipea, ia walela e malanga i Afrika, e nisi tala, i tātou tau tala nofo, ia alofa tele atu mo oe, me soli whale tua whaamuni mai male ausu. Ia tātou whaasoifua mo ni tai au. Ia tātou whaasoifua, ia tātou whaia lea whaasoifua. Whaasoifua, le sunga le misionare. Ia Matthew, ia pe o nā tala noa mai au kilani. Ia o lo ia ili te milei o te tāpena, toi fo ia tu i Afrika saute. Ile mai ai o lan malanga tua i Samoa. Ile maliu fo i o le te itai o si o lato e kāre sia. Te milei la vai fo i tātou pese. Ia o nā asona toi le isi vanga o tātou polokalame. E whaafitai tele lava. Ole tau no
Ia, fifi fo i nei vai ngola so mātou te toi whatalofa ma whawhelo i tuai i le mamalu umala u whafonga. Ia, a moise fo i o le mamalu o paanga masani e le nei polokalame o le lalo langi o aso nei. O to inai fo inai me tupu i rei tu, ma lei tu o le lalo langi. Ia, walawa le silfia, mamalu o lau mātua ma lantou fo i fifi e whafonga mai iai. Me lea, ia, o te fifi fo i e whaatalofa atu sunga ia tasi tui tolo waa leo ma to rufo i nei au auri ia wale tu inatu le tātou polokalame le nei ma lo lava le so i fōmuia au sua tasi ia so i fōlau lei fo i lau whionga la wano nga wha lo le wha tā lofa tuai ma lo le so i fōmanuia ia tau fo i wha ma lo ia ai pe ia ona silofia ia o le nei avanoa ia e wha fonga mai ai sina tu wha te singa ho i o nai me te tupu maali mai ia tonu e o ngā fo i le tātou i lo le mea ia walawa ia le silfia ia ai o le a whanga soro le tātou polokalame i le nei fo i vai aso o le tala mua o le ua toe taliu mai i New Zealand nei i le nei vai aso ia se au malanga o li i matamata i fo mai o New Zealand sa malanga atu i le tunuu o Vanuatu mo le whaatau nui na ai ni au nanga wha le soifua malonoina i nisi o motu tau mamao o le foi atu nuu i le Vasa Pasifika. O le au malanga le nei na alu o fo mai i li imta mai tai o sui awai o le vaenga Feso Swani a le whaalavo tonga o fo mai Pasifika i le tono New Zealand. Lea e wha aingoina o le Pacific Medical Association. Sa ngā rurue wha tasi ai la tau i Vanuatu, ma le vaenga o fō mai Feso Swani a lea fōi mā lo, i ni ngā ruenga Feso Swani sa whaia i le motu o Futuna, ia e wha pe fōi le motu e ngoa o Aniwa, i le tu mā lo Vanuatu e tā ua o tā whea, po o tā whea. O nei ngā ruenga Feso Swani, e le ngata i au nanga masani wha le soifua maloloina lo tele, ai sa hauwhi ai ma au nanga wha apitoa, mo mia le Feso Swani ma ta upu tau i le maho whau, ia mo se fo i au nanga wha fo mai nifo, ma le tonga fitinga o mai, e au whi ai i a whaina o talinga, o isu ma wha i se i tulou, o tangata o atu motu ia nā whea e lea au malanga. E whapea o se wha apitoa mō Feso Swani wha mai na malanga i la tau nei i atu motu pei ona ta ua. O se au nanga sa langolangoina e le whalapo tonga wha le wao malo i ngoa o le Respond Global. O le taitai o le au malanga le nei o mai le whalapo tonga mai Pasifika i New Zealand nei. O le li fo mai e ngo ia Greg Sione Tuato. Sa ia whailo mai e whapea o se whaalongona ese na o la tau whenga iai i le whaatinoina o nei au nanga mō tangata sa mawhai na la tau wheila ai i ia vaenga o le tunuu o Vanuatu. Sa ia ta ua le matua tele o tūlanga mawainga no la tau mōri mawinai ia le matautia o le whamalosi lea na la vea ai ia atu motu i le taimi na tau nuu ai la tau i Futuna whapea ai ma aniwa ea mai matua te o tele tangata na o la tau wheila ai sa mo o mia e la tau au nanga mo whaafita au li tau le soifua maloloi na fia ai. Na ta ufo e le li taitai o le whainga malanga mai New Zealand nei, o lato ngā ruru ai whaatasi ma fō mai o Vanuatu, sa mawhai o na mawai le Feso Swani, mo lea fo inga e lua se lau ma le fitu o tangata i Futuna, ma leisi se lau ono se full fitu o tangata i Aniwa. Whaalia fo e le li nei o Craig Sione Tuato, o le nita mawhainga, o se au nanga sa so whaatasi, na ngā lue ai i le asosi le nei o fō mai Pasifika i New Zealand, ma le whaalapo tonga o fō mai o Vanuatu, a tonga i fō i ma le langolong sua mai o whaalapo tonga wha le vāo mā lō, e pei o le Respond Global.
Na ia tā ufo i le te lia le leio la tau e tangata o Vanuatu na maua le avanoa e o ne ai ia ma wha ngā la tau au nanga sa wha tino ina ai. Wha ilo mai fo i le wha aurulunga o le Societe a Fo Mai Pasifika i New Zealand nei o Debbie Sorensen. O tele tausanga o ngā rurue wāwāna lata i la tau ma Fo Mai o Vanuatu. Sa wha pe nā fo i o na tāpā mai se la tau fiso swani i le tausanga i lua afe se furu mo le 5 ina ua la vea Vanuatu i le whamalosi e ngō Pamela mai sa awina atu ho i aise au malanga o Fo Mai Pasifika mai New Zealand nei. O le au malanga Pasifika mai New Zealand le o to e taliu mai sa i Vanuatu na lango ina malosi i ale latou whainga malanga e le matanga luengo le vai fafo le malo New Zealand po le Ministry of Foreign Affairs and Trade po le AMFET e pei ona lausi le fia ai lona ingoa pu. E ai usi mai pele fa fonga. Vela i pea le taua a Lucia ma Ukraine, ai o le ua whaailoa mai se li poti whaalilolilo, ua whaasalaloina i lungo ve sota inga tele vavave i nai vai aso ua mawai atu nei e whapea. Na whana e fita Lucia, ia se waalele fōile nei e ta ua o le drone ale malo a Amerika, ai e le i mawhai o na whaaleanga i nai. O waa nei, e ta ua o drones, e le eisi e malanga ai e whaatonu mamau atu i awala whaatekonolosi, ia e mwhai na whaonga ai na e ta pue ai ata, ia ma whaonga ai na fo i lau ai mea tau mo ni o sa fo inga whaapitoa. O le neili poti e whaapena liki mai i tua i whaamau maunga whaalilo whaafita ale malo a Amerika, mai sa ta ua ai e whaapea. O sa waalele drone a Amerika, o le tu ainga o le MQ-9 Reaper. Le ingoa lea o le masini lea po le waalele lea e ta ua o le drone. Na whana e fita Lucia a o lele ai lunga o le atunu o Sulia i le masina o Novema o le tausanga na te nei. Pei taila e pei o na ta ua mai e le i la vea e masa le i mawhai o na whaaleanga i nai le drone le nei po o le waalele lea e leise tangata e aluai i lea o sa whainga a Lucia. O se lipoti sa whaasalawina le vaenga whaasalalau, whaingoina o le The Drive, na whaamaunia mai ai e le taitainga o le vaenga auturu tonu a Amerika, e whape moni na tupu lea mea. Mai ua sa soo ia le lipoti, maisi fo i lipoti mua atu, ia na taawai e whapea, e talu mai le tausanga e lua afe lua sfultasi, ua lata i le valu se fulu la whae o nioso fo inga, ua whaia e le malo Iran, e whaasanga i fita mawaenga au ale United States o Amerika. O seisi fo i lipoti sa lo mie le newspaper ho apitoa o mata opu tau i fuava alele al malo Amerika, le Air and Space Forces magazine na taawai e whape o le aso lua se fulu a perila, na haliani mai ai le whaamalo sia lea o winga whaapa i tau o le fita Lucia a ngai i vaenga au ale malo a Amerika i te tonu o le atunuu o Suria. Lea au fi ai lo latu sopo ia o waalele tau e o latu waalele tau o no whanga o lo o whaamautu i ai le fita Amerika i te tonu o Suria. Ai a tonu o le lipoti au pito matu ia e winga lea i le whaonga ina o se mea tau whaatonu o le malo Lucia e whana ina i se waalele drone a Amerika
I le masino novema o le tausanga na te nei. Na whaari ai le nei lipoti ia se manatu o le litai au Amerika, Lieutenant General Alexis Grantkiewicz. E whapea o nei whaalavelave, sa awhi ai ia ni sasi a toa mani mea se i le fuafuaina o ia ngai uinga. O le taitai au le nei e ulu i ai le vaenga lo naiva o le fuava lele po le Air Force a Amerika le whaamautu i South Carolina. Ma e ulu fo ia te ia ma le vaenga tu whatasi o le fuava lele a Amerika tu de tonu whapea ma Asia Sauti Sifo. O le li tai au le nei, e whea ngai tonu lava mo le whainga o ni fuafuanga e maise o le whaatulanga ina o ni osu whainga e au ai ni atu nuu se luas futasi le tūlangi o Amerika tu tonu whapea foi ma Asia Sauti Sifo. O le whaamtalanga la tu sa o le ripoti a le The Drive, sa manino mai ai e whapea na whaonga ina e whita Lucia ia se mea tau o le tu ainga o le Panzer S1 o le ngoa lea o le pulu ia po le mea tau lea na whanai ia se drone o le tu ainga o le MQ-9 Reaper a le malo a Amerika a o lele lea drone ilunga e o le tu langi sa sae o le tunu o Suria e a mai pei o na manino mai e le i manuia mai le i la vea ia le drone na Amerika i le os whainga le nei a le malo o Lucia. Nā tau ai fo i le lipoti ua uma o na whaamao nia mai e le taitainga o le vainga au a Amerika i le mata upu le nei. Pei tai sa le i whaai loi na mai whaalaua i tele mua. Se i vanga nā ai la lipoti nei na liki mai tua ma maua ai e le to tele i le tu langa i lunga o fiso tainga tele vavave whaate kono losi. O se lipoti foi sa lo mia i le newspaper o le Washington Post na ta ua mai ai ia le lava mata upu le foi na whaadi ai e le newspaper tele a Amerika na o lato maua mai i le nei tala i na ua liki tua maalu i whaasa launga i lunga o fiso inga tele vavave ia lipoti. O le oso foi ai e fita Lucia o se drone na malo a Amerika o se mata upu e tūlanga ese e le masaniai taluai ona ele o se me masaniai le o se foia lea e fita Lucia o vainga aua le United States of America o loo i te tonu o Lucia o Suria e le ilo foi pe o se teimi mumole nei o whape ai ona whaia e fita Lucia ia se o se whainga whape nei e whaasanga ia Amerika pele ai. O fita ma vai ngā au ala malo Lucia o lo i te tonu o Suria. O lo ngā lue i vaenga ma aia o lo i lalo le pūlenga ale malo Suria. Ai o le osa whainga ina ua maea e le osa whainga ale tunu o Turkey po o Tāke i tūlangi i mātū o le tunu o Suria i le whaeunga o le tausanga e lua hafes fuiwa. O ina lana whapea i lono tu umuri e se mai le fita ma vaenga au a le malo a Amerika sa iai i ia vaenga. Ua vea lana ngā yo inga le nei a Amerika ma mea ua se e tu ai i le fita a Lucia whapea le fita a le malo Suria ma o lātou no foia ai mo pūlea no fuanga o loo i le vā o fita ia a Amerika ma le leina tua oi o Suria ma le tunu o Tāke po Turkey. Tā ua mai fo e whapea o le sone fo i lea o lo whaamautu ma ngā rurue ai le vaenga au o lo tau mo se sa o lo tonga o Suria. O le vaenga au tu a le ISIS lea o lo ngā rurue whelangolango mai ai ma le United States i te tonu o le malo o Suria. Ia ai usi mai pēle whaafonga. O le stofi,
lea na whaailoa mai ai ele mitanga luenga o le vai whafo a le malo Rusia. Ia no lātou te ena leo se tālo sanga, mai le ofisa o le ampasa o le malo Amerika I le tonu o Moscow, na tālo sanga na i se whaatangana e a sia tuai se sui o le ofisa e wheiloai ma talanoa I le litu stala mai Amerika lea o lo tāwhia e le malo Rusia I le teimi nei. O le litu stala Amerika le nei o lo tāwhia e ngo ia Evan Kekovich o se tangata tu stala I le newspaper ta ua fo le nei ngo o le Wall Street Journal. Na tu ina atu le mana o le official ampasa o Amerika I le official vai fafo Lucia mo le fia whaia o se whailo inga wa le nei tangata I le mea o lo tāwhia ai I le aso se fulmalitasi o le masina fo o me. Whaero mai lai le mtanga luenga le vai fafo a le malo Lucia. O lana whaai unga te ena ai le tālo sanga mai le ofisa o le ampasa o le malo Amerika. O le lātou taliane lea I le te ena fo I e lea ofisa o le whaia o ni visa e malanga ne ai I le United States I ni sui o le autu stala a Lucia. O le li tu stala le nei o lo tāwhia o Keskovich na tāwhia le masina taluai ma tu o I ai e le malo Rusia I lona whaia leo ni ngaio inga wha asipai. Pei tai o lo te ena malo si e Keskovich I e ia tu o inga ma ua ia wha ali ai o le a wha ali fo I ele malo Amerika o le tāwhia o le nei tu stala o se tūlanga e le ai se whawai ia mai le aini mafua anga tāua e tawai wha le tūla whono ona tāwhia o ia e pei ona iai nei I le tonu o le malo o Lucia. Ia ai wapea o le tātou tala ia pe ato e te liu mai. Ea I le toi whaawawina o le tātou tala. Nā whailo mai le so lulu e le malo o Peleseuma po Belgium e whapea e leo au fia I se fuafuanga e whaavesu iaini pāngo tā I le wā o malo e lua ea se sui o le malo Iran lea o lo whapea o lo whale pui pui ai I le tonu o Peleseuma I le taiminei mo le lua se fulu teusanga. O lea tulanga, e holinga mai ua whete e na iai, ia ma se whaalinga aloa ia mai I le ofisa o whaamasi nonga a le malo Iran. O le masina o mati lea na whaamau ni ai e le whaamasi nonga wha le whaavae a le malo Peleseuma, le iai lea o se mulienga aloa ia ma whaiaio na whesu iai ia pāngo tā I le wā ma le malo Iran. Ma sa iai la le manatu whapea o le malienga o le aono whesu iai ia le tangata ingoa ia Asadollah Azadi o Iran ma se tangata whainga luenga I polokalame viso swani ale malo Peleseuma ingoa ia Olivier Van de Castile. Sa whailo mai hapea e se suisi nia o le ofisa o whaamisnonga ale malo Iran. Na whaatalo sangaina ele malo Peleseuma ia se whesuia inga o pāngo tā mai o le mana o Iran ia te tala tuai e Peleseuma I le nei whesuia inga ia le li le nei o Asadollah Azadi o se suialo ia o le malo Iran o lo whale pui pui ai nei le tonu o Peleseuma. Pei taila o se ripoti mai le ofisa o le minister o whaamasnonga le malo Peleseuma na ia ta'wai e le ai se whesuia inga whaapea ua whaia I le wā o malo e lua. Sa whaamaunia le tūlanga I se sauruanga le minister le nei swa whaia Vincent Van Quickenburn
e se whaasara launga alo ia I la leo o le VTM a le malo pe le seuma. Lea sa I ta uai o se whaalinga le sao ma tau whaase sele nei ua whaia le malo Iran. Sa I o whaamatala nai ia le malo Iran e whapea o se malo e matua tō mai tele le whainga ni whaasara launga le sao ma le moni. Na ta uai fo ia le li minsta o pe le seuma o ia ngai o inga ale malo Iran o se vaenga o tau mwhainga ina ia sanga whaase se ai langona. O le li o lo a fia nei mata opu whapea malona au a inga. Na te ena malosi fo ia le minsta o pe le seuma le ono whaia leo se whaafesuia inga o ni pāngota I le wā o lona malo ma le malo o Iran. O le vai aso taruai, na whaatalo sanga I nāia le malo pe le seuma, le te tau lea o na toe whaafo I atu I lo lato o tunuu, o le tangata pe le seuma lea o Vanti Castile, e tu sa o aia inga o le morienga e fesui a iai pāngota I le vāo tunuu e rua. O le lii o Azadi o Iran, o le tausanga I lua fe luas fultasi, na whale pui pui ai mo tausanga I luas e fulu I le tonu o pe le seuma, ona o se tau pulepulenga e whaapaina se pomu I le ai o pale I whalani ina I a whaina I sui se vaenga o tangata te tee I le malo o Iran. O Vanti Castile o pele seuma, sa tau fia leo I le taimi na sia nei o ia I Iran I le masino Februari o le tausanga terwai lua fe luas furulua. Mai o le masino I Januari o le tausanga le nei, lea na whai airo na whaasalanga. E wha se furu tausanga I le whare pui pui, wha a popo I ai mo le fitus furu whao tā po sasa, e sasa I nai o ia, ona o molianga au fi ailo na whaia o ni ngai o inga whaasipai I te tonu o Iran. Ua tele taimi ua whailo mai ai ele malo pe seuma, e le aini mafua anga te tau na tau fi ai fua maloka leo Iran ia le tangata pele seuma le nei o Vanti Castile. E mausa li fo I le manatu o le malo pele seuma o morianga na whaia whaasanga ia te ia o ni morianga whaatupu ona o le fia o Iran I le whaai unga I whale pui pui le lātou TAMA o Azadi mo le lua se fulu tau sanga. O le manatu alo ia lao Iran e tusa o tuua inga I whaasanga ia Azadi na ta ua mai e whapea o se tau mwhainga le saa ua whaia e le whaalapau tonga lea ua whaaunu ua mai Iran e whaingoina o le National Council of Resistance of Iran. O se vaenga o tangata te tee e whaasanga I le malo Iran ia ua whaingoina e le malo Iran o ni terorisi mani tangata whaatupu whaalame lave. E leisi vaenga o le tātou tala. O le sātaruai na tāo fiai I le malai waalele Sydney I Australia, ia se te maitai mai a Amerika, ina ua maua I le tonu o lana ato taitai, ia se whana utuono e lanu auro. Whalia wa pepe tusa o le lua se fulu wha karata, carrots, o le fua leo le auro, I le nei whana e pei ona lipo tia mai e whaasara launga a le ABC. E luas fulu walu tau sanga le matua o le nei mawhine e whaapea na taunu wane I Sydney I le aso sā, luas fulu tolu a Perila. E mai na tāo fia o ia e le vaenga o le pui puinga o tua oio Australia ina ua iloa e le ai e se pe mita po se whaatangana
e nā te whauru whale i nā i se whana i le tonu o Australia. O Australia, o stasi nei o tunuu e matua marolosi ana tu la fono e a fia i le umia le stasi o se whana po se aupenga malosi e mai e matua sa lawa le tu la fono le malo o na whaulu whale nā atu e se tangata mai whafo se aupenga malosi i le tonu o le tunuu. O le whaasalanga mo so stasi wha maonia lona so lia o le tu la fono Australia e mawhai o na whale pui pui ai mo le umi e se fulu tausanga. E le i whaailoi na mai le lipoti a le vaenga o pui pui ngā Australia, le ABF, ia le ingoa o le tama tai na mawai le whana i le na ato. Ai o le songfua le vaea so nei lua fulfao a perila na tu la iai o iei lumo le whaamsnonga ona o le nei mata upu. Mai na whaalia whapea o le a whaalangolango lona iei pei le tono Australia i lona visa o lo o iai e ma se whaupunga mai i le whaamsnonga. Ai na whaalia le ABF e ono mawhai o na tipoti ese le mawhine mai le tunuu. O Australia e masani o na whai ma whaatita inga i tu la fono e pule ai ia le umia wa penga ma losi ma la tu taumu whainga ina pui puia ma whaai ti tia la whai tangata e maali liu ona o ni whaalawe lave e a whiai ia ni whana. Na amata o na whaamamafa tu la fono a Australia i le umia o tangata o ni whana taluai le whaalawe lave le na tupu i le ai o Port Arthur i le motu leo tase mania i le tusanga e awhi se lau i waono lea sa maari li waitangata e tors furu lima la whaai ina ua tawhana i se tangata e to tasi. A mata mai e lea teimi o na whaasaina e Australia ia whana hoi nei tau o whana laifa po rifles e tele pulu e whaau ngā ai ato ai ma whana laiti po whana utuono ma wha malo sia ia tu la fono mo le lai seneina o tangata e umia ni whana. A toa ai foi ma le lesi talaina wa penga malosi umai le tonu le tunuu ina ia i longo fia i tangata o loo umia. Ma whaatangaina wha le tu la fono e whai nia la tau whana. E pei ona sila fia o le United States o Amerika ua oa ai i se tu langa matautia ia le tele ma le onga o whaalawe lave ua maari liu ma whano ai le soifu o tangata ona o a penga ma losi. Mai o wha mao nia foi ona pau leo le tunu i le laulangi a toa e siri atu ona tele whana o loo iai na i lo le whaitawa whai o ona tangata. Ai o Australia pe tusa o le sefuru wha le a whai o whana a tangata mai le a whai e ta i se lau o tangata uma o le tunu. E whaatusa lea i le se lau lua sefuru o whana mō tangata te ito se lau uma i le tonu o le United States o Amerika. E tu sai o wha maunga, mai le wha la tonga le wha ingoina o le ASA, Small Arms Survey, lea e wha mautu i le tunuu o suwise lani. O Amerika foi o le tunuu e o pito to tele o na tangata e mari liu, ma whanoro lato soifua, ona o wha lave wha au ngai na ai whana, na ilo seisi lava tunuu mau o loa ma le leilo nāti nae i le lalo langi a toa. E whaavaluina i a taimi e mau o lunga ai a Amerika na i loka nata i la o whai o tangata e mari liu o na whana. Ai luas fulua taimi e mau o lunga ai na i lo tunuu o le Unio malo Europa. Ai whaaluas ful tolu i a taimi e mau o lunga ai na i lo Australia. E pei ona whaai lo mai wha mau maunga, ale whaalabu tonga e ingoa o le Institute for Health Metrics and Evaluation po o le IHME. Ia ai usi mai pēr le whaafonga.
Ile toe fo mai ai la le tātou whaasaralaunga ma le tātou polokalame le nei o le lalolangi o aso nei. O se lipoti mai le Vatikano i Roma na ta ua mai ai o le asforeile e malanga ai i le atunu o Hungary le tupusā ia pope falanisisi mo sanasi singa o lo wha moe moe. E feilo ai matangata mai le atunu o Ukraine ia na suru whaia na ai i Hungary ona o le osfa i ngā Lucia, lea na mafua i le taua e pei o na vevesi ai nei i le vā o Lucia ma Ukraine. O le havanoa le leifo i lea o le awhelo i ai le teitai o le Ekalesia Katoliko i le lalolangi atoa, ma le teitai o le malole nei o Hungary, o le lii e ngoa ia Viktor Orban, o se teitai e sea o na la ua whelo ai. O pope falanisisi, ua valus furuono nei tau sanga o lona soi fua. Mai o le masina na te nei, e tolu aso o tā fia o ia i le wharamai, o na sa a fia i le mai fwili nei e ta ua o le bronchitis, e matula i mai ai mani atunga lunga i le tūlanga o lona soi fua mānono ina. Pei taila o lea ua liboti o mai le sauni o ia malangatu i le atunu ule nei o Hungary, i le o ngā tonu o Europa, ma ua whaelo mai e whapea o le amalanga o ia malana fo mai whaapitoa, a o iai i le nasi singa i le ai o Budapest. Ia, mai ua whapea fo i o na whaia fuafuanga ma whaatulanga le lei, i le nei asi singa, e na ia whitau i malona whaonga ina o se no foa whaata vale po o se wheelchair, ona o le whaale tonu o lona tuli vai. E masalumia o le ama fuli i le taua i Ukraine i talanoanga i le taimi o le neia se singa le tupusā i Hungary o se tunu i Europa tu tonu le tu sama le torus furuiva pasene o lona whaitawa whai o tangata e lotu katoliko o whamaumonga ia e pe o na whai lo mai mo le tausanga talumaile tausanga i lua afe se furu maltasi. E silia i le miliona lao whai o tangata mai Ukraine o la tau sopo ia le laina tua oi ma sulu whai ana i Hungary talu ia leo se whai ngā Lucia ia Februari o le tausanga te luai lua afe luas fululua. Mai o le tolus fululima afe o la tau ia ua la tau whaatalu sangaina se pui puinga le tu mau e tusa o wha mau maunga a malo au whaatasi. E se whelo inga i le Vatikano i le vā o pope falanisisi ma le taitai o Hungary o Orban i le tausanga te luai na sau noa whaafetai ai o ia i taitai o le malo Hungary i lona talia lea o tangata suru whai o le taua i te tonu o lo lātou o te nuu. Pei tai, o ni la fonga la tau mai nei a le li taitai le nei o Orban whaasanga i tangata whe malangai ma tau whainga ina ia puipuia marua tunu o Kerisiano o Europa. E whete nai ma saunoanga whalaua i tele a pope falanisisi lea olo o ia tauana winai ma lo i Europa ina ia o lātou talia le lei tangata o lo sulu whai atu i ai o na o taua ma whe vai inga a toa maisi o lo fia maua se maapusanga mai le tūlanga motiva ma le tango lima i o lātou atu no umoni. O le whaalua i le nei o na malanga siasi le tūpusā i a pope falanisisi i Budapest. Sa i a mua i a whea, mo se teimi pupu i a le ai le nei po le lo mua le nei o Hungary i le masino se tema, luafe lua tasi, mo se sauniga whaale lotu whaale wao ma lo. Na whaelo mai e le tūpusā i le songa fua na te nei, o la nasia singa le nei i Hungary, o le aluai o ia o stangata malanga o le whaatutua, mai o se wo, mo se uso, mo tangata uma. Sa ia whaamatalaina o la malanga le nei o se asia singa i le o ngāre tonu o Europa, i le tūlangi o loo whesoa ina i le angi malosi ai o le matangi aisa malulu o taua ma whewaiwai inga. Lea ua tuli e se ai tangata i to tele mai o lātou nu moni ma ainga, ma tūlai mai ai le mau whaavesili e le tau na maua whaanati nati i ai se tali
i le tulanga o le soifuanga ma mana o ngā wha le tangata o le 4 miliona o la tau wa whaina ai le nei taua. O Pope Francis e pe ona sila fia o stangata nuu mai le atu nuu o Argentina. O tele taimi wa ia whaari ai whala wa i tele o da tau na maua vave se file mu mo Ukraine mo na tangata e ui ina e o maia i le taimi nei e le imanuia ni tau mwhainga sui o le Vatikano i le tau sa i dia leo se awala e wha uma ai le nei taua ma wha file mu le nei vevesi i le va o Ukraine malusia e pei ona tātou mōli mau ina pēr. O le taitai o loo iei nei o le malole o Hungary o le a malanga i aile tup sa le leitele ma vāvāra lata lo la ua vāwhealoa ai ma le Pelestene Lucia o Vladimir Putin a o le itula i mai i le taua. Mai o tele ina whai tio ina o ia e isi sui o le Unio Malo Europa ona olona musu e au ina atu ni mea tau e fesoa soani ai i a Ukraine ma ia te e na malosi foi le whaia lea o ni sā mani tapu tau i le tamau ainga e whaasanga i le malo ma tangata o Rusia. Pei taila o se whaasara longa alo ia mai lona malo i le vai asol nei na lato whaadia mai ai e talia le lei ma le fia le asia singa a le tupsa ia ma lato whaamatala nai o ia o se ampasa o le file mu. Whailo mai fo ia le ampasa o le malo Hungary de tonu o le Vatikano o le lii ngoa ia Edward Hatzberg e whapea e tahali tutusa lava le fina ngalo o le Vatikano ma le mea o loo iai le whanau o lona malo Hungary o le tau fia vave lea o le pāpāu whana i le taua a Lucia ma Ukraine ai amata ona whaanga solo ni talanoanga mo se file mu. E sana whaalinga na lipotia mo iai le vaenga whaasara lau le AFP na ta wai le ampasa o Hungary e taru mai lava i le amatanga o le neive vesi i le vaa o Lucia mo Ukraine o le whaanau naunga lava o lona malo o le tau mwhai le sa ili le file mu. Mai sa whapefo i na whai tio ina malo si Hungary i le malo Lucia mana ngā yo inga fia pule e pei ona mafua ai i le taua ma Ukraine. E le ngata i lea na ta ua fo i le li ampasa o lo lātou talia ina o sa fo inga mawae o tangata suru fai mai le taua le nei Ukraine o le pine lea o le whaatino ina e lona malo o ni whainga tāla whea ngai mo le soifua le leo tangata suru fai e awala i le saunia o ni whale no nofuai ai maise o le maua o aonga mo te maiti a toa mga ruenga mo te ngata mātutua ia ua mana nao e no nofo ai i te tonu o Hungary. Whaalia fōi e le li ampasa o te ngata nei o te ngata suru whai mai le taua e ese ma mao ma te ngata ia malanga isia tunu e au noa ma se whaatangana. E taru ona tula i mai ia Pope Francis le tofinga taitai o le Ekalesia Katoliko le Lololangi i le tausanga i lua afe se fultolu o lona fas fultasia i le nei o ana malanga siasi i isi e tunu o i fafo. A o iai o ia i Hungary i le malanga le nei e ono ni sauninga de tele o le a sau noa ai o ia. Mai o le a ia te ia i fo'i ia se sauninga tele o le misa e whai i fafo i le a saa a o le i toe te liwane o ia i Roma. O le a whailo i fwoi o ia ma tangata sulfai o Ukraine, a toa maisi e tunu, a toa ai fwoi matupulanga talavou, ma sui o a onga maulunga, ma whaalapo tonga whaaleanga nuu. O le malanga a Pope Francis, ua toa lua iai i a tupu sā, ua malanga siasi i le atunu le nei o Hungary i le o ngāri tonu o Europa, o le tausanga e tasi iwa tasi, whapea ma le tasi iwa ono, sa malanga ne ai i lea atunu i a Pope Ioane Paulo le lua. Ai ewi i tūlanga le ato toa o le malosi o le tūpsa o loo iei nei, ma le tele o tausanga o lona soifua. Ai ali ni mai o loo whaawo peo na tele ana malanga ma se singa e fe malanga ai ai.
Amatanga fo i le nei tausanga, lea sa malanga ne ai o ia i saute o le tunuu o Sudan, whapea ai ma le tunuu o le Congo i le konitineta o Afrika. Ia ai se i vai hoi foi ona toe whaua atu leo le tātou tala. E lei mamao atu nei, na lipo tia mo iai, le maua lea i le taele o le Sami, i le talawhatai o le tunuu o Filipaina, o le tino se waa, o lewa o na ngoto ai le vasa, i le vai taimi o le tau tele lona lua o le lalolangi. O le vaale nei, e whaingoina po o le ngole waa o le Montevideo Maru sa malanga mai ia o ma se vaenga te le lava o fita sa tau fia whaapango tā a Australia ona o le taua i le tonu o Japani. Ia ai pitai na tupu ai le whaalave lave ma ngoto unga ai le nei waa i le aso mua i ulai le tusanga e tasi iwa whālua a oa ngaiane ia i Australia mapango tā nei po fita o Australia na avea whaapango tā mai i Papua New Guinea e lata i le afe le a whai o ia fita e mai na mali liu umai i lea whaalawe lave matautia. Ai peo na uta ua le ua liputia mai ua maua i le tino le vaale nei e mai ua vea o se me e whaafia i na aile to te leo ainga o la tau na mali liu ai o na le ua mauti no tonu i le o ngā Sami i ma le mea na o iai i o la tau tangata ina ua tupu lea whaalawe lave ua mali liu ai i le vasa. Ai, o se lipoti i le tātou fo i whaasara longa i New Zealand i le so le o mai tau watu i ai pēr a tonu pē sā i ai mani fita mai New Zealand nei i lunga o le waa i le taimina tupu ai le whaalawe lave ma ngoto ai le Sami. O le la ua wha ngā solo i a tau mwhainga fo ina ia o iei nisi i le mea o taati ai, i le tino o le vaale nei, e mo nisi suenga au ili i le anga i luma, e mai masalo o le a tātou whaafonga lau iai i le tulanga iai, e pei o li potina i le maita watu iai, e tusa ma le afe, e lata i le afe la whaai o fita a Australia, na whano ai le soifua i le nei whaalawe lave. E a le la o iai māsa o salonga e lei loa pe sa i fo i mani fita mai i New Zealand nei. O fita nei fa pe na pue i pe na vea fa pangu tā mai i le tu malo o Rabaul i Papua New Guinea. I le temi fo i a o iai le fita Australia i le tonu o le nā atunu o le Pasifika i Papua New Guinea. I le taua lea mai o le tusanga e tasi iwa whaalua lea so mua iulai na tupu ai lea whaalewe lave ma ngota unga ai le waa ai le talawhantai i sa sae o le atu Filipaina. Ia la lela o whaia na iei sa i li linga ia ma o la tātou loa i sa taimi ia po la le tūlanga o la o iai ai pe sa o fiai mani New Zealand i lea ho i whaalewe lave. Ia mai masalo tasi o le
whai ua nā le tātou polokalame o whai o na tu whaatia i nei vai aso o na le tātou teimi hoi ia o manatu ai ia o le awha pau mo ia i nei whaamoponga o le lalolangi ia so nei ia se maua hoi se whaamoponga fau i le vai aso le lofa maranga leo le tapa au le langi ia ai mātou whaatou whawha so i fuatu pa i o lau whaafonga mo le tātou tino. Ia, malo foi whafteira o whionga wano mo le tātou polokalame o neva yaso. Ia, manuia foi a whai unga le yaso, toi whelo i foi te masani i le yaso fau, ia whafteitele mo le nei teimi. Tai. Fa
Ia fia fo nei taimi o tatu polokalame nei o le tulafono o mawala vanoa e fia lo i manu malo sunga su apia tau sangato wal polokalame nei aso. Ia soifo manuia la sunga manu malo sua mas po fia talenga famulalo malo ar soifo le ni fu tai fo. Ia malo fo soifo e la sunga tu fo e fa pe fo le malo le ofisa fa salau le si fonga la mo e Wellington nei. Ia talo fa fo il pa ia la silasi fa fonga nga Samoa i tupu matamali fai launga i fai tua matausi fa talo fa fo i sunga i fa fiangainga maula to fa tua so se fata fai taulanga. Ia me se fo ile le fionga ia li telo ma fionga tamai taisa. Ia me se le tapo inga na yo tato tinam tama matua langolango ina tato polokalame le telo tausanga ia mal pa ia selasi Samoa malo le soifo mau mal langi ma ia malo la vasua taila fo i lo no le tai au te roa pisi te fo i lo nga le vai tau o le isi vaenga pisi ai o le to lava tanga tfainga luenga sa le fa penga na o malava le telo tanga luenga malo le il te milne ia o le foi mai tau ina pe o le toia e wa onga pe o le suile vai na fa popo foi singa luenga o to Yo, o le tulanga le ai leo tai lava le whainga luenga mo au nanga ia wa umao na tu mo lato wa nga yo inga ia whai leo a lava ia la whainga luenga whaatino ina le telo ngā luenga o fo ia ele sori ngā tula fomo ia pea o le ai fo le pea o le alwa luma le telo soli tula fomo ai le o lava ia la whainga luenga la tau te ngalue ai le fa fitauli nei te lo ai o fia leo mo tangata i o whainga le ngā le wala o leo mafua e te le lava ia mafuanga o le swai mafuanga o le vai isi le e tinga ina le ngaluenga ai le tala fianga i mal tong be o isi vaenga na o le fe mai isi ele ai isi dia tu lo file mo lo ngaluenga le ai ta tu sala le to ia wa ngaluenga le lo e mo o le tele lava ia o le fa fitau di le ia mla sol tu la fono le fianga i ma li tama ta le ia o vaenga fo le tele ina o fa matalanga ma upule tala fianga ia la fo mai ia la vole un sa la vole un sa e foi vanga nga luenga e fia ona o le e tu fa madia ina ila to lo mana bia le soane mele ona bo ia ma lo nga lue lo to mtanga lo ta sile mtanga lo ngai e lo su fai tu la o le aso nga lue to se la uno su li maso to sa nga lue le malo ia e sta mai la pela vai pero le tu wayan tanga lo si to sa yo ona o le tulanga la vale o la o se la fia ele mamalo le tu o la to ya tau ma le tulanga tau ona ele o nanga o le fatani mai ya fo la pe la o le tele nisi o fa se ala va pe o fia aso ele o se le o ona la to fa fitau le nai ia e mafu mai fo ona o le fa basenga le ia ngalo nga pisiliato na tau ia ona fa momole ngalo nga ia misi ai la to te lo nisi o fa tani mai le au nanga ele o atsis ia o fo ila ia ona fa se ale ile li porta mai ta le tanga to la fenga ia ele o tanga to la fenga nga le mafu le to la itio la to lo ngalu o a mai nga le vale le lite so solo leia la tele la vale ila to lo malanga ia ai misi la va le wa peila fa ta inga le asul nei ma so nei fa lo wal tau ia lo taimin la ya matai ona tanga i fa le wole o mai po i va le wole fa wa ia le ia whainga malanga o le tau. Ia o le sila vaenga na e tele ina whaasea ai tangata. O ngā pe fia wha misa ai la ile ofiso valele. Ona o le alul valele. Ia sila fia fo. Wala na le alul valele. Ona o le whale tonu le tau o no winga e il whala vela be tupoa.
A le la fina wa tangata le ma molon to tama I pe le me ole alu el vale. Te tel tonu lava a no fol tangata le ma mafau le tulanga le wo ya. Ile tal fe ngai lona to tama. O le si tu wole le meta winda le vale le ata to Wellington ni maukilani. Se le va se le velo mo se fanna. File mu ame o. Sanga na ina I taimile titi fato le olanga I usila. Pe afu I si o fe ita ton fanna ta vili. Le o ko fanna mani a pe no ile. E tu sa o malo ai tu le o strat ele am se velo mo se fanna. E ina ya ele I do atu pe o fanga te tele fe mo si le o le tu. Yeah. Pe fa linga ta o mele no fo le mal file mo tatu. Pa wana me. E tau no mango la ma foi tata ta pe ale o mana vale. Yeah, man, tu le fai le tanga fai ngal venga. Yo le fa se avo la le fai ngal venga te mile te siakiat boila bono. O ma fo anga lava o le fa o le fa tamala lava ta tole la au malanga. O tu a sa uni le lava la malanga lava le taimi te o malava le man tu a fa pe maole ele no fo anga le te malanga tu I mol malava le. Ia mauti no ia lava se taimi o wa le lo pe o tu polokalame pe o tu pe palpa o ta vale po le asfalto ia lava la le taimi fa inga yo inga ele yo malanga wa le sfa se a tele na le e tu ia tu tangata o te puni le malanga ona fa se ala ia le anga ile au fa ngalo ile la au fa ngalo nga se o ele fa malanga le fa anga ale ala tu e panga yo ia paula o valola o fali tonu ia o vala o leo ia na e tele malanga to fal pui atu mo e o tele ia fali tu ona o lo le no sauniun ia pe vaenga na o na fa fitauli na le tu mai ia o le tulanga fo I malanga I lungo le vale ai ni nga yo inga fo ile te fai e fa ari mai ai ona tupu e se fa la o halu fainga malanga ele tele halu fainga malanga a fa pe te fa misa te mila e tele I malanga e me fai la va ona fa pe mai ia le ofisa vale le ma to tele ave o nga wai a fa pe le wa tus fu fe futu le ma wo lungo le vale le ale la fa misa lungo le vale le ele mana mia ia le nga pasina e me fai anto ave se mai o le si vaenga e me fai ona ave se mai o e sala pe fa pe o le e te fa swava e malanga al vale vaenga o mona e fa te ia o la sala fo e pe fa pe te le usita ia fa tununga ale ava ala fa ngalba nungol vale o fa nga ina o telefoni o le fa yo fispa o te mbine fa pe ma o le tu lungo no fo vaenga o mai ma to fa to lunga o mai e fa ele e fa ngalo nga lungo le vale e ala na fa uma nei tu la fo no o sango le mu ele fa pe e no fo ele vaenga le e ngalo lungo le vale le fa ya tu fa to lunga ele si ma fo Wa umana kolengi tangata nei vaenga lava o tula fono ma ngayo inga fai. A wale sa ongo le mo tato umale lungo vale. Alo, taisu wa. Ole, tato ye le nei taimi tula o le famtale ino whainga mala. Me tau ina I polokalame. Te lo pota I polokalame le usi lai, mo meo tangata malanga mai, border security. Ole le telo tangata lai noa o loa le fiave ia ia. Ai o le tala pe pelo ia I numero official tute ma le quarantine. E lo ina le tato tunu o loa ia le whaina au mai e whai tete ia I fio ina lani. Ia, awa o isi o loa a wha pea lava o le e te tau tino ina o le iei o loa ia pea e le mautino a mese la o tau mafa. Ma le si vaenga na le tuwai ai tele o na o mai whafotangata whai malanga mai. Mai atunu I whafo. O tau mafa ia o mai malato. Awa e su e uma e vaenga le su ia. Awa ni sao mai se siama po se manu. Po le i tonu le o ni sila.
e whaina i o lato whatoanga, ia betai 4 miliona, 4 selau miliona, le a whaina pe a sao mai se manu le titi, o le mafuanga fo le na e matua to toa ile le vaaiga le tilo le whaingaluenga le i tau mawhai e mai, maso se mea e mai tono le tunu. Ia o le vaenga lana e lea e alai ona tuai mai si vaenga i whafo. Ona o la eso e mai e tau mawhai ana au mai pe ese mea o whaaletung, pe ese mea e le tauna o mai tono le tunu. Ia me tau a tātou Samoa pe o mea ia o mai o le koko, chips, o ia, o le umtalo, luau. Ia mai. A vela uma o le siru au le whaasai o sila le i o se ano manufasi tono au. Ia, mo so se manufasi ala pe le whaasai ona o mai tono. Wa o le fisili na le fisili e lunga, vaenga le umasani le so e no o tātou o loa ia ma ato ia mai a tātou Samoa. O a mei tono luau, ia na luau amal pepe, le se, o le masa salonga na fa pe o le i ni man, fo ni mea ai vela o tono fo le manufasi. Fasa. Fasa. Me foi lau kula ia whamalo le isa o mai ia mo lei vaenga fo me se ka me no le matutua. Ioe. Wale si la vaenga le tele na fisiringi ai le i o vai il malavale. Ale mauti noa po le te malanga mai ma tau mafa. Ai te le mauti noa pe whaatanga pe le ai. E tusi pe la lo le e tau mafa na ona fofo le la tau po tau mafa e mawhai ona a mai tono le tunu pele ai. Wa a ele tusia o i tau mafa wa le tele o ato ie e watuto e wha alulu masini fo i lele i loa atu ai po a meito. A wha pētele ta ua i lau pepa o le i ta mea ia au mai e maua le masini le. Ia e whase lau tāla lau sala. Whase lau tāla. Ia o le sala po ina e te tau ana te tomu. Ele lola po e sau masa le whase lau tāla ni sila me Samoa. As pe maua te ital mla vale le. O se wha tupeni sila umala o tu Samoa. Wha pēra o tangata le no foi Samoa le mo sau le mo sala. Ia. Ele se sam fase lau ni sila. E Ia, wha mo mai la inga le lo foi. Ia. Wala le lau pepa po le lau sala ia na alu le ma oi. Fai mai se fofuanga pe tongi pe. Ai alu lo Samoa o tongi ai te le tu sau fo. O le tatou leila o le tolu valulima no o fatasi. O fa tolu valulima no o fatasi vena ama ye sau fesili pe ai fia. Amlama fa so atu malo so so. Tai. E wale wa amata on tatou ang ayatu le baitaimi o tau malulu. Le ta ua fo o lungo le wala ma feo inga ma langa inga. O lele ia to ia siaki lele ia sa ta vale a wala feo inga le lungo le o le wala le vaitaimi o timunga ma taimi malulu tau ma se le wala va nga fa pena umala tau no sa un ia ya o mas a mata mai la vale o pa o ta vale avec ta vale siaki ia ma wale pepa o le warrant of fitness ia ona a ma wale warrant of fitness o le nau family falensinia o le nai le a to ta vale a sa un le mu a le ese warrant of fitness po wa o no winga wa tau on to fa fo mo to avel ta vale to siaki pe ini me to fa fo ya wa nga mo ye moli o salutimu wa nga mo fa pena ni ale ngata fo le ole FAAMANATU pe le fa ola ino moli te lo ta vale te mio fa tim ya fa ngo fie ona iloa mai oe e ista vale fa pena fo ista vale mai lo atu la te mio lo walta E ni tu la fono e whanga ia wala i so tau marulu e le whanga tau mawhanwhan. Tu po tu la fono ai e tasi i whanga tau mawhanwhan. La fono ia tasi mantua o le whamtalanga ala ia
for le ve no lo ta vale anga ile tulanga le ele wa pi le tau fa le tonu tau te le tau sisi pe lau ile sawa fa tula fono le lunga lawa fa pese lau kilomita le tula ole fa le tonu tau ye te le tau fa ya te lau kilomita le tula tu mai la no le sawa ile tala fe ngai male tau ma me ye tu pulunga lawa pe ole fo ole tula fono na ta te mul ta ya vengo fiela io na mawale sangole mulunga lawa fa ngai no moli emo me tau sisi le itula fono ai le pe ole le tu le stop sign ole se ngale na le tau fa mala tula va te lo timi pe yese ta vale sau pe le sau pe ava no tau tu lo stop sign tau ona tu le lau ta vale wala o iale tal tonu nisi aba ya tua le sta vale sau na albo tua le ai la sala fua ona lo na isi kone ana tu le lau ta vale to albo le na wa familia ina tu la fon Fia le sala. Se lauli masfutala. A tolu la ia stop sign le tua. Fa se lauli masfutala. Ai le ato se minute pe ana tu ma alu man. Ya fengo fia fo termine wa telo ta vale. Telo ta vale le bo ko mekil pa. Ele suia se kio ta vale o il termine. Ele masalo sa tau whainga tai nisi fo ile o tu ta vale tu ta sui fo ile o kia me tu fa ia termine ele ai o le telo ta vale le o ile o ko mekile. Ia kio ta vale. So as vai for tato polokalame so FAAVAVAU le tas tato pesa. Yeah. After Ile kui kuina o tau wala la whana
O le terminei tu fa vol polokalame le tu la fono ta no mer sunga su pe telo sangato su a me tawina fo ni taimile la wo o inu mo stato palmia le wo ye terminei o le malanga tato palmia o sta mate ile ya SAMOA le pal o ye no me nan ta po la immigration le fo to o langa fale wa ngai ta ta to fa fo pe o to la langa me fo i me na fa il fis fo to sangato wa to rei tu Pio le futo tau fai fo termine mai tau atu. O le taimi wae o le tele o taimi de sa mato ngalu e malvaenga le immigration. A me si mato le o le si vaenga na o mato ngalu nga il malava le Wellington. O mato e feanga i male immigration i le fa fo ina o i la tau ia wa oval taimi ni sila. Peila e tato tal no tato watangata ai e siri atu le to tele o tangata maisi atu o le overstay lo tangata Pasifika. Tangata mai intia, saina o isi atu uma o ya Amerika o ye tangata siamangi tele tangata o le e ovaso ne o le fo e fa fo uma. Ai masalo talwai ona o tato watangata ia tato te fa longo ia tato mawai te famtalang. O le fa pe tato una o tato wale le o le to tele o tangata maisi atu o le tūlanga le whapea o le dawn rates ma vāanga i. I le taimi sa matou iei ma le vāanga le o le immigration. A matou o e so e sa iei sa whaatapula a taimi mwhai e ona o e whai vāanga i ngā yoinga le. E le ma whai ona tau o so e se vāanga o tāl fitul tai au. O le tūlanga nā sa iei, o le te mantu o tūlafono nā sa muli ta iei le tangaluenga lea i te o se atu a leo ta tala no atu le taimi lea sa matu. E tā le fitu tae au fta am whai on tau so e tangata fo le po tangata bo o vaso. Ai tā le iwal po o sa fo on tau e atu tu ngai, whaisi ngai o ingai so e nisi. Tu sa o le tūlafono o lea o te i atu le whapea o lea o le wapea o lea e whai eso e ngai o tangata nei. Ia, ta ilo i o te leo malamalama po le alma fuanga o le afo i tonu le mea tupo wa leo whai ilso e suenga. A le tūla o lo uiloa le nā iai. I tūlafono il su e ina o tangata. E sāne i su e ina se siele i tāle fitu tae. Ai tā fo i leival po wa sāne to e su e se sipea. Banga a whapela o tūlafono la vale nā o le muli ta iei e le tangaluenga le. Olo no winga la po so tūlafono. Banga nā o to e sui tūlafono le. A mane fo i le a whai o tū maupea mane e whaafome le tunu tāo fitaini. A lua tu se os whainga o tō wainga so e se le ono, lima. E taula o na ini pepa. A maule le le taimi, lai o atu wai wa a whai o tū maupea le fitu le taia. A le leiva le po. E la so tū la whono la tātou le o fuis wale wainga. Io, wa te tauna e mantua le tū la whono ai a tang masani e ilo wai a te alboto i e tu il whai to. Me fisiringia. Ia, pea whapeo le whaisuenga. Ai le eise so wai a te whaamalosi atu eise se whaamtalanga pe so e stangata le tu i o le whale vanga na o i o e mali tangata lana. E le eise whiaua o e le tu i o tu le whale te fisiringia e ma whainisi ngā i o inga. Pea le i o e mali tangata le talia mali whaito. Tūlanga nā le ala whatanjali po le a le whai unga e o mai e le suenga le o whai e talwai le o wa tua ia le matanga luenga le whape o toe whai ala tau o sa whai inga e le vaveao. Ai whai ainga Pasifika. Ai whai ainga Pasifika. Ala o whiwhiwhi le tamiti wa tu o la tō ta mātua, la tō ta mā.
O le no foi polokalame tai o le ia tūlanga ia. Mau le teini o atu ai, longo ia tō waipule, ma tō o le na whato ese nature center i whaile i whonga e whato ese. Ia le ato e sauvo i ruma whainga ne. O le tūlanga na, le o vanga na o to e suini ala to tūlafono. A tūlafono ia o te malamalama ia i wha sa o ia iso e ngā o tangata whame. E sāne i aise se o sa whainga po se so e ngā e whaia. So e ino se si. Se i vanga na o tāle fitu tae. Saola. Mafua mai fo ila i tūlanga ia o whapeo o le o sa whainga i vaveau. Nā whai i tūlafono i. A tā fo i wal po santo e so se si. Nā ramani notu. O le nāla e tu. O taimi ngā e tala whiangai malisa. Ma ngā luenga le, ma tala whiangai fo mal tangata, ma a inga ia su e anga i eil tangata le. Wa a whapea la e, ia a whapea o nāna o su whai. A le, ele maua tangata le, a le la whatinga ina umatuna. Umata tau fo ila ana se mafu anga te taua. Si tato whatantari po whei ele whai unga le su enga le. Walau ia la wawe sa o ia tala le mikoisi mas tau tala lano tu te fai ya mai la le fonga le fai e tau na muri ta ia inga le fonga io le tau so dia la tu ala tu fonga fai man tu fo le to te uma tu la fono le vanga le ina ia au ni to tupu mai se fa le tonu le na dia i mai te lo tau sanga o tona bo so e te fa so ile tēnei o le Mount Raid, po se whainga i whaita mai ti whalo roi New Zealand. O le, ia. Se le toi ngā meo mawai tātou. Wa e se le whaamai leo mawai le atu nuu nei i tupulanga la iti e wo. O le tūlanga le, o le tūlafono le iai. O le pui pui o tamaiti. Lea wo o ia ina. O le eilo le ia tamaiti e whaale lava le maro si o tūlafono e. O tūlafono. Whaasala ina i lato. Lea la ele o popole i lato. O ha lato so tūlafono ma mele anga lato te whaia. E mawalo e leo. I alau e leo, ele e mwhaina pa e atu sisi a lato. Ele e mwhaina, ele e msalo ana tato watu nuu. Ia e whewhita matiti wa i leo le whaiunga. O le whita uli fo. E tu watu i ainga ia o maita miti nei. Ia e whaale tunu fo i mafua anga nala ia tuputupo e whanau nei. Ia o aila e te tua ia le tamaititi lea pe te tua ia tangata na whawhau o mai ia le tamaititi nei le tuputupo e leo langa. Wae tanga i whanau iti. Wae le pepe. Wae o tamaiti nei tasi lua tausanga. E te alofa atu tamatiti, wai lese leanga o le tamatiti le ini ma fau le tonunga o le tamatiti. O le vala o le tamatiti nei ma le tuputupu le o teenager le wai loa o whea se o aina wha se ina le tamatiti nei. O le fisili le na e. Wa le stulang. O le ala o whaasala tamatiti o tangata ia na whaia le na wha se ina le tamatiti le ese me o tupu. O le e masalo ia tātou ia il tātou atu nuu, il tātou anga nuu, il tātou tupua e a fo e mita lava ia le whanau. Fo le ia tau le leia mātua, tau le leia le ainga. Wala e malama le tamititi e le na o ia. O ia le avea le ingoa le ainga, le ingoa mātua, ma le e wha e tete fo e o tupu e ala tamititi o i loa wha e tete. E wala ua umana tu i eile ngā luenga mamafa le mātua. FAAMANATU iei. O au mea e whaia e whaina i mātou. Tau wale ai mātou. Tau wale ai lo wainga. Te rero lau la iti le po whela na tupo e aipe na whai eni. Whautuanga wha pēnā. Pele. Wai, o le si tu suai i la tāmai tau ia ie. Pei ta te mawhau i tupu anga o le tamiti nei. O le ia u wha maunga o... ratu pia wha maunga ia. Wha maunga na o maunga mai stasi o ata ti whanga na matamata. Ina sa u mala i lunga wha maunga o Amerika. E lua te si male tolu miliona tangata lai wha awhali pui Amerika.
e valu sifuri ma pasene o ila tau ia. Tupuranga talafo. Sau lo le ma fam talanga lea. O le iwa sifuri pasene o tamaiti e homeless ma sola e se me a maaina. I Amerika. O tamaiti e tupu mai a inga le inta maa. Ea, o le fitu sifuri tasi pasene o tamaiti e ia o maulunga le drop out e le umale a onga wo whaia le olanga. Tamaiti e o mai a inga le inta maa. O le tāua le whaavae le o tono le a inga tapu e mele tamaiti. Lo inga la a whai fwin tātou, so in tātou wha maunga wha apia. O i uma nei tamaiti. I lo pete o maua e. E o mai a inga maa le pele pe wha apia nei tamaiti. Ia. Tali tonu le i lau saunoanga, ona o le tūlanga lea e te paa i tamaiti i lunga le awala. Le e mau, toi wha fo i atu. Pena o tina, pe toi wha fo i atu fo. Mātua. Toi wha fo i atu. E le se ta maa fo i le whai sa whata ta inga le il tuptupua e o alom whanau. E le wae ia la o tato malamalama o maa o le me poe ata. Ia le tamatiti malona tuptupua. O mea umai tupu i ona au tafa malona o langa o mea ia na te toi whata ia umala. Nā tupua e fo i la e whemisa ai le ainga. O le o langa fo i le tamatiti. Tupua e fo i le. Ngā e vaaiga e te manu i si pepe le tamatiti le sa pepe. Le ei nionu na winga le anga po le mea. A le o le taimi ua matua e. O le vāra lea na wha le tonu ai. O le peo lela ua amo o mai tangata le usila le wha le tonu. O le aasa tauna fo fōma pa whai lele le tamatiti le. Na misi a tau le olanga o le tamatiti. Ioe. Ya mai tu foi au ki lani le mamau te le tu sta mai te tai se funu ta iwa ta su ta sta usanga ta tai le ave ta vale. Ya. So se vai ngau ni si le tu po ya le so. O ta mai ti tu linga ta vale ele e mo se ta vale fo le wa man tu fo le wole fa na tu ta vale pe ya o ngau inga ta vale so ta mai ti amata tu se fulu to. Se vai. Valuta so fa pe te ofo i mātua po whawhea. Ai, le taimi la vea alta matiti. Ia nei whalongolo le la inga pa pe talo whae, sa tama talo whae, sa matiti le leima le ia. Au whealana iai, le taimi le ana tupo i whalam lawe. Wai, o le tūlafona ia o le pui inga o ta mati. Fo le le ia tupua e o tangata mātutua, e le anga tupulanga lea. O ila tau le e whaawawina le whainga malo, whaawawina le olanga. Wa le fo te tupo e tatou whanau. Ia o le la whaingai ma whaafitauli le i le la tau tupulanga. O le ala e tau mo whai ia whaasao fo le vaenga lea. Ia, o le ata tau mo whai e tatou whanau ia tupo e se lalolangi fo le file mu, whelangolango mai, whealfani. Ia ale baba ia tu fainga o tamaiti ia isi tangata i le la tupo e matatou whanau. Le aunga tupulanga le. Ia o telefo i whafti auri le la whiangai malato. Mea umalawa e o aiso se me le tūlanga le i le toi a mata mai e tātou ia e alana e whaialanga i o inga fo le pe ole. Bai atu le atota i le ota e tango i lunga ave la pisime teu a ona olo atu nuu. O le olanga lea e te olai, o le olanga lea lea la aso ola e lau whanau. I ola i se atunu e amana ia le tu mama, mamuta te whaia la ona i te mana o ia tuputupu e lau whanau ia la tau maua le se olanga whapea le file mu, filangolango mai. Ia wa ali tō te leo isi e le whaitulanga fo le ele ke alanga ele o o lame ke le ke ye ai to telefo ilato e vai atu o le tauna fai ona lo le fa le la ona le fa le isi tong ye fai a lona ma fa le ye molona nau o le fa ta inga le atu a fai uma tato o le tato se lumana i filemu male mama tau situla fono uma Ma pe e so ta ilum ta pule ta tano a Yosfa inga ta metala vo fa fa lo mo inga ta ba ile se kaleti le vape le ai mai ne le wo folo ta ta national a pale mai
na te whaale o ngai ina to ina te karetile. Ia, pe o le o tamaiti le mea lau ia i te mine pe o le tamaiti ia. Ia, o to tono le aina. Ia, tu i fota polokalame le tai au. Ia. Mātua te ua pisi te fo ia li steimi la. Ia, o wha tonu le tamaiti. Pa tonu matai fau tua ia fa malu si au ia wa lista mediti pe fa le mana ia I tonu le ai tamiti la le te wa ru kal ko ngor kengi ona o le mana ia I tonu le kengi le ala ya lu su le me mana ia ona ele o mana ia tonu le ai le le ba I la to ia fa mana ia uma fa malo si au ia la to ngal wenga fai o le onga me pena o le tala noa la fa wa le tele le o le vanga le kengi le su enga ia o tamati nei ia la to ile se la to wa nga to no la to ai ile mana ia la to ai to no la ai ia mo lo wo ia alu lo tono vaenga le o e matua mana ia lava ia matua tāua lava ia nofo ai lo tono le kengi le ona o le tāua ia tono le pala tonga le wa le ainga le tāua sa ala la hona leo fa tāua ia io a pero le ia le ia tu o lo le tu lo io nai vaenga umana wo ia se enga la to fo e lava le mala ma se enga I tulanga fa I mafuanga wala I ona tutupu mai fa fitau li I o tātou tangata wai o tātou tangata le wo tonu kengi a maoli ma kengi a parangi le wa we fo I mo tātou tangata ona e fisiri le pe ai se o I fa pe ai le man tua o le na tātou o mai uma le nei atunu o mai whafo. So manuia. Ia, saola. Nā so ia whao pepe I se simta po tō ta whasoa. Ia, ole. Ale le mta puia uia. Ole tūlanga le I lātou e ave whafo, le tō whafo. Wai o le tangata le tō whafo. E tele ina loka le ofisa o le Whemalanga inga officer immigration. Whatari el taimi toi fo iai. Ape fo ila le watu whaila e whaia la tau ia matutongi la tau malanga ia e rul tangata le. E tu atu la le matu officer e matu tu whaafsota ia officer whaadele le wha o ngai malanga il tangata. Pe whaatanga o nā loi. Pe la tau te maali lia e avel tangata le. O nisi e whaafo I o ana o la tau. O la tu la ye lensul tu la fono fo le so tu lensul tu la fono ala o mali ala tu fo sa po fate tenga fo SAMOA man tu o le no fo ya tu telisi tu no saina o intia ba ye so ala tala no atuala el tangata le ele ai fi o la tu fo so tu le indian so ringa tu la fono matu ya e ma fai lea ona fai lea o le whaiunga ia o le tangata lea e saunga le mua lea runga ui e tau fo ila le ofisa wa alele o le tangata lea o le tangata toi whaafo a le la mātou mafafo e alunga ui ona e le insol tu la fono ma ave il mafafo ia mafuanga la ele ofisa wa alele atu watu mafuanga e whape mai le ofisa wa alele ai matele avea se ilonga e sausisi la tio se leo la ia e whape na una so e leo se leo e alu e momoli tangata le o tangata ia le o tangata la leo o tangata le so tu la fono vang na ele overstay al vaenga la leo to fa fo I ona wo umana tuli fa salanga I fal pui ona o a sol tu la fono matuia o le vaenga la na e ave ele fa momole o le alu le leo e momoli la to e le mfantu alu na uia talua ia ona o winga ia ma fa vita uile tu la mai il temi utona o le ele polenga te fo to le vale lunga vale le pel na ia le la ala ona alu le ia onga yo inga uma ia te tongi uma e fo le official immigration ngai ma le tu la le SAMOA la tu ma se ai io
Ia wa pe ona pai atu le tele o isi o le lo so tele o atu o le langi o fo mai le o ona molingo pangota ia fa fita out. Lo ina le ia fa mo mo le pangota le le. Io le o le sfo meta o no le pe fa pe o le umi o le malanga. So te malanga i lunga tu le fatu la o alu ia taulona la lua le alu fa taula ia tautu le mo le si ala le si. Mo la pauta. Ia fa vele si me solo ia wa la lu. Ia vale. Ai su ai te va no to. Le to FAAMANATU tu lava ia vai termine o le lo wa tau fo le I nai whanau, I mātua o lo fo piki mai il whanau mai lea onga, peto pe moli fo lea onga ia, fo le ia manatua ia o toa, mua lava saunga le mu, a wha pia le tala whianga, ili me paka ili ta vale, ia sili atu ia ula o alu paka mamalau ta vale, sauri wha malu pia a olae saunga le mu, I lo tau mwhai a sefele taimis, a te o tupu whalawalawe, I ona te lea leo le whale tom, le ngata le tāwale, a to i le tāwale, a o le soifua ma le saunga le mua o alum whana. Ia, mo le atu whaftai mo le polokalame sua. Ia, whaftai fo I la sunga tu fwai. O pero malo se tau tuele tunu, tai fo I le ia so ta tulo inga ia. Ia fo le tu whai mo le ia so fo fwa. Whaftai tu fwai, whaftai fo malawa noa, I whaftai atu le fionga ia msanga mala whainga aluanga tu fo malawa noa I whai ona tātou ka tal noa ai, tal noa tu fo le maro le tunu. Ia ai wha moe tātou toi whailo ai wha istaimi o iluma. Ia ai wha manu ia tele le tua le alo atu le sapati mal wha ingo le nei vai aso. Ia wha to wha soifua Samoa. Ia soifua su a whaftai lava. Tai polokalame na mo le taimi. I
mapoto e fua fua o leana e tawalea ai o matua ai whaano ano ai o lo wanganga a e ita uso tutuila ua e la vita fai mai o Samoa isi sifo e mativa ai lalo ya oe o e lava wai whalu maina Samoa masia na olana na osia ie e lava lava e pala pala foi mea e whai ia na tawafa le ai le mea ai tu apa e susuga si ana tama tolu masina whawhangaloa i le mama ai sea e ala wanai nusu e lo tau e anga mai te tama i moa alele e o i o mai awane e tawa tua i tanata sia taolanga mana tua Samoa ole pena ole masa E toi whatalu whātua le whaupoponga o telefon mo le nei au auli. O le solo te ea whaia onga o lo whaatino i nei lea so, ua wa ai ai le tele o tamaiti a onga i wasenga se furutasi o lo ono nofo i le fale. Na saunoa le sui o le PPTA ana leila, e te lele a fianga i wasenga ma onga tamaiti lea so, ona o le solo te e. Peita ai e whaingata i whaia onga, ono le whina unga mo la tutongi, o lo oi ai le fofuanga a le PPTA mo le lumanai, e ta ilua so i le vai aso e whaatino i nai solo te e a whaia onga, mai ese aso e whaatino i nai solo te e mō pito noo. O lo wha moe moe i a whaia se fuafuanga ale mālo mō tutongi o whaia onga. A le ai, ua wha manino mai o le a wha au au na whaia solo te e, ma te le ai le a whaina i a onga le whanau. Ua langolango ina malosi e lea li i taalo lea sa taalo i le awa le blues, Matt Johnson, se talosanga mo se polokalame fou, e fesosoani ai mo i la tou o lo osoi fua ma afianga o le fiva rheumatica, na mawai se suesu enga na whaalawilo mai i le asonga fua, e to atasi mai le 50 o tangata Pasifika i Aukilani i Saute, o lo osoi fua ma afianga o le fiva rheumatica, i se reporti mai le te whātu ora i le vai aso nei, e ta awale sa ilia o la tou o lo o mawai le whaamai, ai whaia tonga fitinga, e fō i ai whaafita auli e a awhia i le whatu le lumanai. O le fiva rheumatica pe o na Saunoa Johnson, na matua i tinga ai na ai a o se furutolu o na tausanga, a o auma wai i manu rewa. Ma sa tuputupua e ma mawhai lava o na taalo i le awale storm a melepone ma le blues a Aukilani. Pe ta ai o le lua whilua se fulu, na ia whaalongo i na ia awhianga o lona whatu, ma whaamaonia ia awhianga mai le fiva rheumatica a ola i titi. O le mafua angalea na le toi ta alo ai, a e whaia le ta otonga o lona whatu, mo le taimi lona tolu.
Na tapunia faamalosi le kolisi mawalunga a Albany hai I Aukilani le asona nafi. Ona o se tamaititia onga ua faamaonia I le misela. I se ripoti mai le te fatu ora I le pōna pō. Sa I lea onga le ua afia mai le asotofi taluai. Ma ua fautua ina le ainga mai e sa latalata iai ina ia faanofo esea. Na faasilasila ilunga o penga tafailangi. Le tapuni ai o lea onga I le aso ma le aso atae ao, ai se I faau au so e suenga, ma whaia siaki mō tamaitia onga ma whaia onga, na latalata I le na afia. Na faalia le faululunga o le ofiso fe malanga inga I le aso na nafi, o le aia sainia umamata upu mo le lumanai. Faatatau I tangata ia e lokaina ma toi faafo I lato atunuu. Ona o le ova o aso e nonofo ai I New Zealand, o le aso lua I le mai ai o nisi o suenga, na whaailo ai, e to o se fuluiwa tangata na ave sea faamalosi mai o la tau fale I vaveao po o Dawn Raids, mai le masino iulai le tausanga taluai, anga I maia a perila le tausanga nei, e ui I le fato e senga na faatino ina e le whainga māloa New Zealand I le lua whelua tasi, na tā ua I le leto e whaia o nei whainga I tangata Pasifika. Mai le toa se fuluiva na ave se faamalosi mai o la tau fale, e au fia I le toa se fulu o tangata Saina, toa wha initia, toa lua mai Tonga, ma tangata tai toa tasi mai Samoa, Malaysia, ma Indonesia. O lo ofa au au so e suenga le malo, I le mata upuna tula I mai Aukilani le vaiaso taluai, lea na ave e sea faamalosi ai se tama Tonga mai lona ai ngai Aukilani sauti, I le itula e lima I le vaveao. Na faalawi loa mai e le taitai o le National Christopher Luxton, e iai le faamoemoe o le vaenga faupu fai, la tau te tau fi ai le faaonganga o vapes po o sika leti e le tisi, pe a fai ai manu malo I le whainga palo tau lumana I nei, na fai asa na saunoanga I lunga le polokalame o le breakfast. I le mai ai o le folasanga le malo Australia I le asolua o le afa atapula a matau fi ai le faataunga o vapes, I le tele o fale o loa I le atunuu. Na saunoa Luxton, e te tauona muli ta ia I New Zealand, le faataita inga le lei ua whaia e Australia, ma e taua le whaia loa o se whai unga le taimi nei, na I lo le faatali I le isi tolu se furu tausanga o iluma. Ona o se faafita au li tele lea ua afiai leo langa o auina o tamaiti I totonua onga, na talo sanga fo ele asosio pulea onga I New Zealand, ua tatauna whaia se fuafuanga le whainga malo, e peo le fuafuanga Australia, ona ua waaia tamaiti ta iono tausanga, ua o atu ia onga masika leti e le tise. I le mamawhai o timunga I aso o atua nai, I le tele o pitonu ui le motu I mātu, na whailoa mai ai e le pulenga ua Pay of Plenty, ua si itia mawalunga le fua o le suavai I le vai whakatane talo mai le lua fesifuruiva, o le pōna te tele ai timunga I le pitonu, ma le tele o isi nuu I le motu I mātu, ma lo o whailoa I le ofisa tali mai whaalawelave whaale nātura, o lo nga fatia I le ofisa mata upu e whaau o atu whaatatau I nilo longa e a awhiai le a ai, o Wellington I horo whenua, Taranaki, Northland, Marlborough, Manelesone, o lo iai I le lapata inga mūmu, mō timunga mamafa. E o mai le tai au nei ua iai solonga ele I le tele o pitonuu, whapea le tele o ainga ua motusia le ele tise, ma ave e sea faamalosi mai o latou fale I le a ai o whakatane. E lua tausanga talo na maua le tina ia Louise English mai I Canterbury, I le ngase o le mafaufau po o le dementia, o le metotia o lo o ia whaonga ina e whaanga I o iailo na mafaufau, o le lalanga ina lea o pūlau mawhanawhana po o beanies, na ia lalanga ina pūlau mawhanawhana mō tamaitia onga I se tasio a onga I Canterbury. O English ua avea nei ma ame pasa mō younger onset dementia, o se whaala potopotonga e fesosoani I tangata fōu, ua mawele ngase o le mafaufau, ma whaasoa I ailo na tomai, whaapea metotia e mawhaiona whai e whaanga I o iai le mafaufau, o ananga luenga fesosoani ma le maanga whangafa, na ia manumalo ai I le whailonga o le good as gold, mai le whale tupea le ASP I le vaiaso nei. Na whasilasila I le palemia Chris Hipkins, le toi whaupopo lea o le langolango le malo New Zealand mo Ukraine, ina ua ia sia le au nanga mo puipuinga lautelea New Zealand, lea e tape nai fita mo Ukraine,
ma olo o faamautu I lone tona I Peretania. O le fesosoani fō e au fia I le faalauteleina lea o le fesosoania fitafita se ia oi le aso tolu se fulo iuni le tausanga fō. Ato ai ma le toi faaupopo ai o ni tangata whaingaruenga se to alua. E faatautai o ngā mō polokalame mō fitafita po o le autau a Ukraine. Lea olo o faamautu I Polani se ia o oi le aso tolu se fulo iuni I le lua felua fā. Talafouia mai le siufofongo le laumua mo le nei vaenga o le aso. Toi whaatalo whatu I se isi le nei whao poponga tātu tala mai Samoa mō le nei foia so tofi. Ua whautua ina le whaamasino le whaamasinonga o maliu lilo le matanga ruenga o leo leo. E na ia whaatino se suenga e se tasi o pepe o se masanga na maliu e na ua mahe a whai o la tui malo na uso. Whaamauni e mai asu I komisino le matanga ruenga o leo leo e a papali I Mona Lisa tia geti telefou. O le mata upule nei na avatu ai pepe nei to lua e whai o la tui e le I wha I lua maia, po le ali to e ngā tui sa wha o ngā. Ai I le mai ai, na maita wina e le tinai na ua fo I le whale, wa iei swinga e le tasi o le masanga, wa tata le manava mawhiva se I tulou, e le o wha apea le tasi pepe o le masanga, na to e wha avavevave ane le whale mai matao fiai, se io o ina maliwai. O le anga il matanga ruenga o leo leo e whaia se tau tonga whaapitoa I pepe wa maliu, e ilo hai le mafuanga. E le mou se hawa noa le ofisa silo il matanga ruenga o le seifua malo loina, e tali mai e telefou I lana wana watu. E le ngalo I le whaalapo pitonga le fuimu o Samoa, le aso FAAMANATU le nea le laulangi FAAMANATU I nai, le tāua o le ngā ruenga whaafuimu, e le lawe ina leo na soifua tangata lau tele, pe antula I mai se malaia po se awhi whaatama ia e se whale, o ta avale mai whaalawe lawe te tupulunga la tele, e mai se whaalawe lawe swinga o ngonga le tau. Na poto mtanga luenga lua leo leo whantase e maleo fui mo, e whaata aua le ne yaso mo I lantou, e awea I le whaamamafa I le saunga le mo, lawe ina o le soifua o tangata lau tele, e mai se o le tautua o foinatu, e amana tua pea. E le whaamalu si awal te whono, al whaalapo tonga le tine mua Samoa. Whakatau kongu e ni whaamanu moi. Ia o le ngaluenga whaafui mu. O le ngaluenga e le se occupation fou. A kongu a maka mea whenenga kuai o le whenenga fou, mo re kako kaimi o le lawe whai. Ma le kaimi o mu ya so koma makomora ya konga ini whangaka fui mu le ngā kaimi. Ya a konga le kaimi mo susuga e ya sa masongi le whakoanga I ngā e office ia a konga wha ngā ini fui mu ma aku whai se ngā luenga alofa I le whakoanga ngā whakia ngā vai kau. O le ngai occupation whai asinga lewa kere. A ofo ia le kaimi wa le uminga kea le aswha ngāua. Ma kapo whao, o leo fo inga iei leo tai ngā au mai loma. Whai le ngā luenga, whapikoa o le ngā luenga whapui mu. O le ngā luenga, e le mo o mia ni ka ngaka whewe wawale I whaiara ngā luenga ni. E mga o mia ni ka ngaka e kukoa, e ma whai ngā ea olo, o ngā e le whai mo whia ngā luenga. O kele ni soi fua mai mau, mai whai ngā kā kele le ngā luenga, e kā longa ngā kura. Ole a ese ka ua ni ngā luenga. Wa kele e soifua wa whaasauinga. Wa kele mo lea ko kingo wa whaasauinga fo. A leo whale, o ka avale, o whangua, o whakoanga, ia ngā leo ngango isi a seka. E whaasau o ni ngā luenga. O ni Samoa, ia kele ia maawe o le ngā luenga o ngawha marikapa o whangā luenga. E le ngata o le kapeo le mu. Ia a whalawalawe whaposei. Ia e onga e ke le longa la makia o I lātou. O le ngai la asu, e le whapea whamangakua inga o
ali im ka mai kai lo fe ngai ka ko ka nga wenga nge ka ko pale nge ya o ngam a oli ma ka mai kai fo i wa o folau ilangi so fu ile ngaka ile o ma ko ku ya a o le ngal wenga fo mai mau ia so fu o le ngal wenga ya un si fo i wa retire ya mai wa Kapina, yo kanga ka umangay o kamali kamatay yo nga kuwan ka kasi ne yaso ka ko sintia iluma ave ele paskai ave ele ka ko faamalo si au awal ngal wenga fankalo fe ngai malako ele FAAMANATU i nei lai whaalapu tonga le whesai sa mo le whaata ua o le nei aso i le lorangi wa filifili e maniso i lantou e ave i ele whaaloalo e si itia mai i tūlanga tofi o lo iai e whaase atu i tūlanga tofi maua le lunga. O le aswa nafi na amatali el ta amlesanga la ka pia au mai atu nu e wha, wa wha ingoina o le World Rugby Pacific Challenge lua fe lua se fulmal tolu. Tadu mai le tausanga lua fe lua se fulu, ma whato ato e tali maa loa ilo sa moe lea ta amlesanga, i le mawai o le se fulu tolu tausanga watu nai. O ia au e wha e au fiai SAMOA fiti tonga mai a pani. E le ua i ta longa i le asone nafi i le malai ta alo au tu i le APIA Park. Na ta alo ele au le tunu le manuma. Ma le au malo si mai tonga. Ona se fulma le iwa ai na manu malo ele au le manuma. E le fitu ai na maua le au tonga. E tolu aso le ta amil sanga pe o na amate le asone nafi. Fa moe moe o le aso valu ma le aso se fulma le todo le masina nei. Isi ta longa o lo fua. E le ta longa fiti mai Japani. Na manu malo i fiti ai e fitu se fulma le lua, e le se fulma le lima le au i Japani. E le wha iwi na i o le ta'alonga le asone nafi le wha te ia ele au mai mo le whale matamata le o ngā tutonu. E na wato tuli le li SAMOA le au le manuma e le sa peta lo fipo. Ma uina lo na lima le mama matu ina atu le fesili lana wota maa itai, pe fia wha ai puipo i a te ia. Na pati i lato umal whale mai mo ina ua lue le au le ata maa itai, masulu le mama ilo na tamata mai lima, e ta lia i nai le amtanga o le whaamau whaailonga, o le tāpenanga, anga i le whaaipoiponga. E leo malo lontanga luenga o whaatu anga mwhainga whaiva, leo na ia leo tātou tangata e tūlanga o whainga whaiva, whaatu anga malinga o sialo me tu lima, o se tāpenanga lea SAMOA e tale tuailu tau te tele o lua whea ngai ne malelonlangi, e lea whianga e le ngata o le tamau ainga, ai wha pia fwel tau singa wha a wau le soifua o tātou tangata, i aso whaisoo i le lava leo le tau mawha. O le wha i unga le vaiaso, na patipatia i le tu malo palota ngā e maunga numere lua, la lātou fwoi ulua i selenga, e wha ali e fwoi a lātou velvelengo lātou whanua, o le wha sao mai leo le ngā tei whale wha pia ai mameto lima. O le isi tu le leile wai loa i le malo, leo la ati na o tātou tangata ma le fina finau, wa wha i tia le whaalangrang atu i o loa ma me tau mawha a wina mai whafo. O le wha moe moe sa mōli ma wina le whaipule o le tu malo. Le whiunga le minsta lango lango le mtanga luengo tina matama i tai a tina o nu maanga fiso tai se wa muli fasitoma. Le whiunga le minsta o wha atu anga mwhainga whaiva ma le sui minsta o matanga luenga le whiunga maiava fui mo no tito a safo. Wha pēr foi maniso minsta o ka pineta fai pule le palimene, fa pia imalpa ia o a fio anga o le tūmalo. O tala i o le nei aso manuia o le tātou tunuu, tiu te whiau mga luenga o whianga iai, fa soifoia.
E loa sfulu afe TALA le tupi wa tapena e le Digicel mo whailonga o le satina i New Zealand ma Australia mo le nei tausanga. Na o le lafo lava sau tapa lua sfulu TALA pe sile atu i numera Digicel i Samoa. Ma isi atunu o le Pasifika mo sau avanoa i le sei i asforai le taitasi. E te angava afo i le sei pia e whaangaina tautua le ClickX Pacific e lafo ai se leni telefoni Digicel i Samoa. E tolu whailonga ta ilima se lau TALA cash e se ina mo New Zealand. E tolu fo i whailonga ta ilima se lau TALA cash e se ina mo Australia. La fonei loa so tapa luas fu TALA pe sile atu. Mo sau avanoa e te manu malo ai. E seki lava le Digicel. TAMA Banga e ale ne mea We fire ita APIA
tiva we pepelongia vai mai roa lo fatu atu bea ile atua o ia sila fia mea uma tau mai a são fanonga ao falo pela uauna somebody new, but that won't stop my loving you. I just can't let you walk away. Forget the love I had for you. Guess I could find somebody too, but I don't want no one but you. How could you live without regret? Am I that easy to forget? God will always be there. He's been everywhere. So darling, tell me now, I'll be waiting right here. God will always be there. He's been everywhere. So darling, tell me now, I'll be waiting right here. Solo peale malanga a ofai peale tama Waila na fa atonga atam ia fa atalianga Awale fa afao ina ne ile ino mai ona forina
o ilo no fina ngano se whaala vela me o ni se wanga. Tala I mai no le fili na maua o sono le alofa. Solo te ane malanga, o savalia le aena. Me mea lena e imoa o matenga na matea I o le ia. Me malanga ua tuae, isi o ulau ele ele. Wa atanilo le au malanga, ae alu apa e se. Sia le whangarone o ai le tangatana na ia mawalo tu matilo tilo mapakase tu matilo tilo masakari whaavela ina le langei uro le sumarai matoe ko I whaase I le sami Fa'akua se ia na maaya ole ua mutalali. E ai fo I le tasi upu e whai isi o uru. E ai oni mea o tatoe o oni toe o samole. Mawatu ole ia, ua toe aina o huna, a ua maa ano tanu le whaatamana. Si whaalame lame, o tanaka sano le ngole, a ua sui nei o sano ngelo unu whaapele pele. Matilo tilo masaumani Wa'avela ina le langei Ura ura le suawai Matoe mo I whaase I le sami Ai whaakua se io na maaya ole ua mutalari